Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang, selamat bergabung dengan Temenggung di sini. Hari ini kita akan mengulas sejarah tentang yang ada di belakang ini sebagai Panglima Besar TPR yang memimpin gerakan Tentera Pembebasan Rakyat dalam aksinya membasmi sisa-sisa feodal. Selamat bergabung, Lisron dan Cain. Silakan di-tap-tap layar. Nanti kita akan membahas tentang yang ada di belakang ini. Jenderal Mayor Amir Husin Al-Mujahid sebagai Panglima Tentera Perjuangan Rakyat yang dibentuk olehnya sebagai gerakan milisi untuk membasmi sisa-sisa feodal. Ya, ban. Silakan rekan-rekan meutuah bergabung kembali. Di sini kita bersama-sama. Oke. Nya. Kok deh? Tentera Perjuangan Rakyat yang dibentuk oleh Teungku Husin Al-Mujahid sebenarnya tidak tepat dikatakan suatu kesatuan tentara, meskipun tujuan serta sasarannya mirip dengan pasukan tentara, pasukan satuan tugas atau task force. Tetapi TPR bukanlah task force, mereka hanya merupakan gerombolan massa yang berasal dari berbagai golongan masyarakat seperti petani, nelayan, buruh, pelajar, dan lain sebagainya. Gerombolan massa ini tidak terstruktur, dalam artian tidak tersusun dari kelompok yang kecil dengan pimpinannya masing-masing yang menjadi kelompok yang lebih besar dan seterusnya, seperti yang terlihat dalam susunan organisasi pramuka, tentara, atau organisasi nasional lainnya. Padahal struktur itu diperlukan bagi kemudahan pengaturan dan koordinasi. Organisasi ini tidak mempunyai hierarki dan disiplin sebagaimana unsur-unsur pokok yang dimiliki oleh tentara keamanan rakyat pada waktu itu. TPR ini tidak perlu mendaftar anggota, tidak perlu mengadakan penyaringan terhadap dan pemeriksaan terhadap anggotanya. Sistem rekrut umum, pengerahan massa secara sukarela untuk membentuk laskar rakyat. Nah, bagaimana cara TPR ini yang dipimpin oleh Husain Al-Mujahid ini mempersenjatai diri sendiri ketika itu? Kita sudah tahu bahwa untuk mempertahankan kemerdekaan Republik Indonesia yang baru diproklamirkan, maka di samping ada API, TKR, TRI, dibentuk pula barisan rakyat yang semuanya memerlukan alat senjata. Senjata-senjata itu diperoleh dengan cara merampas dari Jepang yang sudah menyerah kalah kepada sekutu, pengambilan alihan senjata Jepang di seluruh daerah Aceh sebagaimana yang diutarakan dalam berbagai hal. Bang Ihsan, Teungku Salman Abu Bakar, selamat bergabung, Teungku Amru. Jadi, pada awal tahun 1946, Barisan Rakyat yang mempunyai persenjataan cukup lumayan adalah pasukan Teungku Ibrahim Cunda di Lhokseumawe, Aceh Utara. Teungku Ibrahim Cunda atau yang digelari dengan Panglima Agung Ibrahim ini dapat merebut senjata Jepang yang didatangkan dari Sumatera Timur untuk membantu dan memperkuat posisi tentara Jepang di Aceh Utara yang kala itu berada dalam keadaan kritis. Barisan Panglima Agung ini sebenarnya sudah akan mau dilebur menjadi pasukan TPR. Tetapi karena ada sesuatu hal yang menghambat Panglima Ibrahim untuk bergabung dengan TPR karena beliau mendapat kabar bahwa pamannya, Teungku Chik Muhammad Said, kala itu Bupati Pidie, pamannya beliau, disiarkan di surat kabar Aceh Simbun bahwa beliau telah dibunuh dalam peristiwa Cumbok. Peristiwa ini menunda rencana peleburan pasukan Teungku Ibrahim Panglima Agung ke dalam TKR. Sementara itu, untuk menjaga kestabilitas pemerintah di wilayah Aceh Timur, Bupati Pidie meminta izin residen dari Komando 4 TKR untuk membentuk polisi istimewa yang telah terbentuk di Kutaraja. Nyan ban ceurita jih. Nah, untuk meresmikan polisi istimewa yang dibentuk oleh Teungku Raja Pidie, meminta agar Teungku Ibrahim Cunda dan pasukannya untuk hadir di Langsa. Teungku Panglima Agung Ibrahim Cunda memenuhi permintaan dari Teungku Raja Pidie. Ketika mengetahui hal itu, timbullah niat Amir Husin Al-Mujahid ini untuk menjebak dengan tipu muslihat agar TPR dapat memiliki senjata pasukan Teungku Ibrahim. Ia mengirim kurir kepada Ayah Daud Tangse, tokoh Pusa di Tangse, agar segera mengirim pasukannya dengan senjata lengkap ke Idi untuk membantu Amir Husin Al-Mujahid dan mengatakan bahwa ia akan ditangkap oleh Raja Pidie dengan bantuan pasukan Teungku Panglima Ibrahim Cunda. Menerima pesan itu, dengan segera Ayah Daud Tangse memimpin pasukan dan berangkat ke Idi. Dini hari ketika Teungku Ibrahim Cunda dan pasukannya akan pergi ke Langsa, dua truk pasukan Ayah Daud Tangse melewati jembatan Geudong. Kepada pasukan yang menjaga jembatan tersebut, Ayah Tangse mengatakan bahwa mereka dalam perjalanan ke Langsa untuk menyerang Jepang yang bertahan di Kuala Simpang. Nyoe keunoe pangulée peunaru. Bang Rahmat, selamat datang, selamat bergabung dengan Temenggung di sini. Kita akan bincang-bincang sejarah tentang terbentuknya TPR dan kiprahnya TPR, Tentera Perjuangan Rakyat, dalam aksi-aksinya membantai dan membasmi apa yang dinamakan sebagai sisa-sisa feodal. Artinya, mereka melakukan pembantaian-pembantaian terhadap keluarga uleebalang yang mereka tuding terlibat di dalam Perang Cumbok atau dianggap sebagai antek-antek Belanda. Nek ju keunoe wan. Mangat tabahas keunoe. Ding. Ledakan pula satu truk pasukan rakyat yang ada di gedung lengkap dengan senjata. Pasukan rakyat yang dipimpin oleh Harun Ali, bekas Tokubetsu Keisatsutai, setibanya Teungku Ibrahim Cunda dengan iringan tiga truk pasukan di Idi Cut, lebih kurang 8 kilometer sebelum Idi, mereka disongsong dan disambut dengan kekerasan oleh utusan Amir Hussein Al-Mujahid, yaitu Abdul Manaf dan kawan-kawannya. Abdul Manaf mengatakan kalau Ambon, Teungku Ibrahim, Panglima Agung Ibrahim Cunda maksudnya, hendak pergi menyerang Kuala Simpang, maka pasukan kami di Idi pun akan bersiap-siap untuk berangkat ke sana. Terlebih lagi, kita gabungkan, mereka mau ingin menggabungkan dua pasukan itu dengan pasukan Teungku Ibrahim Cunda dan Idi di bawah pimpinan Panglima Agung Ibrahim Cunda. Panglima Agung Ibrahim Cunda ini terkenal sebagai seorang patriot dan seorang yang memiliki ilmu kebal. Ketika itu beliau adalah keluarga daripada Rih Mahmud, yang sebagaimana kita tahu bahwa yang ada lakab Rih di Aceh kebanyakan itu dari keturunan dari Rih Badai dari Pangwa, dan mereka memiliki ilmu kebal terhadap senjata. Nah, gitu ceritanya. Kemudian dipersilakan Teungku Ibrahim Cunda untuk menaikkan mobil sedan Chevrolet Cabriolet dengan alasan tidak layak bagi seorang Panglima Agung naik truk. Teungku Ibrahim Cunda yang tidak merasa curiga dan syak wasangka sedikit pun, apalagi mengingat bertemu dengan pasukan yang mempunyai tujuan itu dan memberitahukan wakilnya Mat Syah bahwa ia akan pindah kendaraan. Teungku Mat Syah diperintahkan untuk tidak berbuat apapun tanpa ada komando dari Teungku Panglima Ibrahim Cunda. Maka berangkatlah tiga truk itu dari Idi Cut ke Idi dengan didahului oleh sedan yang ditumpangi oleh Teungku Ibrahim, Panglima Agung Cunda, dan Abdul Manaf. Oh, Pang Beunaru ni, Pang Beunaru. Kiban hal Teungku Mul? Alhamdulillah, Bang, lôn simak ilèe, Bang, lôn. Hah? Lôn simak ilèe. Gèt, gèt. Nah, di Idi, mereka langsung menuju markas Tentara Perjuangan Rakyat. Di sana sudah menunggu gerombolan TPR dan beberapa pimpinan pasukan berani mati dari Tangse. Tiga truk yang berisi pasukan Teungku Ibrahim dibawa ke sebuah masjid di dekat Pasar Idi dan diistirahatkan. Mereka ke masjid itu untuk beristirahat. Teungku Mat Syah dan pasukannya menunggu beberapa jam, kemudian datang surat dari Teungku Ibrahim Panglima Agung Cunda yang memerintahkan untuk menyerah semua senjata kepada yang membawa surat ini. Mengingat perintah terakhir Teungku Ibrahim Cunda, maka Teungku Mat Syah dan Teungku Harun Ali tidak dapat berbuat apa-apa selain membiarkan pasukan mereka dilucuti dengan mudah oleh TPR. Demikianlah Teungku Ibrahim yang berasal dari Cunda itu dan anak buahnya, kecuali yang berasal dari Gedung, tidak pernah kembali ke kampungnya lagi. Melalui pengadilan rakyat, ia dan anak buahnya dikirim ke Blang Seukuti untuk dihukum mati. Artinya, Panglima Agung Ibrahim Cunda setelah dikhianati dengan liciknya oleh pasukan TPR pimpinan ini dengan tipuan tipu muslihat, mereka akhirnya melalui pengadilan rakyat yang mereka bentuk sendiri membunuh dan menghukum mati Panglima Agung Ibrahim Cunda di Blang Seukuti dengan modal senjata tipuan dari pasukan Teungku Ibrahim Cunda dan dibantu oleh pasukan berani mati dari Tangse tadi, ditambah dengan detasemen TKR Idi, Amir Hussein Mujahid mengadakan pembersihan di Langsa. Mereka merampas senjata polisi yang ada di Langsa, menangkap orang-orang yang dianggap feodal, termasuk Bupati Aceh Timur, Teungku Raja Pidie, dan beberapa pegawai pemerintah dan hampir seluruh anggota kepolisian. Nyan ban cerita awal gerakan TPR dalam aksinya membasmi sisa-sisa uleebalang. Itulah antara lain, apa, gerakan awal daripada TPR itu. Jadi pakon buku, Zoro, buku di likot tetap konsisten terhadap pesan khusus Sultan Iskandar Muda. Apa maksudnya? Hah? Itu Sultan buku yang, itu buku yang mereka tulis. Di situ alasan dia menulis itu bahwa Husein Al-Mujahid itu selalu menerima perintah daripada Sultan. Ada perintah terakhir Sultan kepada dia, ya, untuk membasmi uleebalang tentunya. Tapi wallahu alam. Beutôi lah bunoe, nyan rumoh Panglima Agung Ibrahim Cunda, seorang patriot, seorang pejuang yang berasal dari Cunda, keponakan daripada Teungku Muhammad Said Cunda yang pernah menjabat sebagai Bupati Pidie dan dibunuh ketika terjadi peristiwa Cumbok. Padahal beliau itu adalah bupati dan tidak terlibat dalam aksi apapun, namun oleh pihak Usa dan teman-temannya dan konco-konconya menuduh bahwa Teungku Muhammad Said itu memihak kepada uleebalang, sehingga beliau dibunuh dengan sadisnya karena tuduhan memihak kepada uleebalang. Padahal beliau ketika itu adalah Bupati Pidie. Nyan ban Abu Nek cerita jih. Pada saat pemerintah Republik Indonesia di Aceh bersama rakyat sedang menghadapi serangan balik Jepang ke Aceh Timur, menghadapi desakan sekutu yang meminta pengembalian senjata yang berasal dari pasukan Jepang, justru pada saat itu TPR mengadakan pembersihan drastis di seluruh Aceh. Tindakan TPR ini bisa kita identik dengan tindakan PKI. Sumber-sumber yang didapat di, yang saya jelaskan tadi, ini didapat di dalam buku biografi Kolonel Syah Maun Gaharu, mantan Pangdam kalau sekarang ya, Pangdam Iskandar Muda. Sebagai bukti, peringatan Pangap Ini dikata Syah Maun Garu sebagai bukti, saya kutip peringatan Pangab Jenderal TNI LB Murdani pada waktu membuka penataran kewaspadaan nasional di Lemhanas, Jakarta, 25 Februari 1984. Justru kegiatan PKI setelah proklamasi kemerdekaan yang ternyata selalu bersifat khianat dan masuk dan menusuk bangsa Indonesia sendiri dari belakang. Dalam sejarah nasional dapat dicatat bahwa pada awal-awal kemerdekaan, pada saat-saat bangsa Indonesia sedang menyusun kekuasaan untuk mempertahankan kemerdekaan, justru PKI melakukan apa yang mereka sebut revolusi sosial. Jadi ada kaitankah TPR dengan PKI? Mari kita simak lanjutannya. Mudah-mudahan ada, dan sepertinya ada. Tengku Amir Hussein Al-Mujahid selaku Ketua Pengurus Besar Pemuda Pusat datang ke Kutaraja dari Idi, Aceh Timur, tidak lama sesudah proklamasi kemerdekaan. Kedatangannya bertujuan untuk memimpin rapat pemuda Pusat seluruh Aceh dalam rangka menyambut kemerdekaan Indonesia. Rapat tersebut tidak dapat berjalan seperti yang telah direncanakan. Ternyata sejumlah undangan yang hadir sangat jauh dari diharapkan. Tengku Amir Hussein Al-Mujahid dikenal sebagai seorang militan dan ambisius, tetapi kontroversial. Ia lahir di Idi. Pendidikannya pada suatu maktab di Tanjung Pura, sebuah perguruan yang banyak menghasilkan ahli agama yang kemudian menjadi ulama dan mubalig terkenal, tetapi juga menghasilkan ahli agama yang kemudian menjadi tokoh komunis seperti Ali Hanafiah, tokoh PKI Kalimantan Selatan, dan Samadikin, tokoh PKI Kutaraja, Banda Aceh. Bang Adario geuh. Amir Hussein Al-Mujahid mempunyai pergaulan yang luas, selain dengan ulama, terutama ulama Pusat, ia juga bergaul dengan tokoh komunis seperti Natar Zainuddin, Sarim MS, dan Sarwono. Nama terakhir ini adalah tokoh PKI di Langsa dan juga mantan ketua buruh kereta api yang ada di Langsa. Tengku Amir Mujahid membantu kepala jawatan rahasia Jepang di Langsa. Dia sebelumnya ini bekerja pada agen rahasia Jepang yang bertugas di Langsa. Dalam revolusi sosial, ia mengambil alih pangkat dan kedudukan Tengkunya Arif sebagai anggota staf umum Komandemen Sumatera. Tetapi kemudian, setelah ia memangku jabatan, ia tidak tahu apa yang harus dia buat selain menyandang gelar pangkat seperti ini. Yang di atas sini ya, ya, pangkatnya yang seperti di atas itu, yang ada di buku itu, yang direbutnya itu. Ia mengaku bahwa gerakan untuk menghapus feodal, tetapi di Kuala Simpang, ia memperebut seorang putri kaum feodal dengan Nurdin Sufi. Tahu siapa Nurdin Sufi? Nanti saya kasih tahu siapa beliau. Jadi, seorang kepercayaannya yang dekat. Tentu saja dalam perebutan cewek ini, Nurdin Sufi tersikut dan harus mengalah kepada komandannya, yaitu Jenderal Mayor Tituler Hussein Al-Mujahid. Al-Mujahid merasa telah mencapai kejayaannya dengan pangkat dan kedudukan yang tinggi di zaman revolusi fisik itu, namun ia tidak punya peran apa-apa sesudah itu, kecuali ikut memperjuangkan status tambang minyak Pangkalan Berandan serta ikut-ikutan pula berbicara dalam mempertahankan Provinsi Aceh yang dihapus oleh pemerintah pusat pada waktu itu. Ketika Teungku Daud Beureueh memberontak dan mendirikan Darul Islam di Aceh, Teungku ini ditunjuk sebagai Ketua Majelis Syura Negara bagian dari Negara Islam Indonesia atau NII. Tetapi ketika terjadi perebutan kekuasaan yang dilancarkan oleh Gani Usman dan Hasan Saleh terhadap Teungku Muhammad Daud Beureueh selaku Wali Negara Darul Islam, maka Teungku Amir Husein Al-Mujahid pun segera saja meninggalkan Teungku Muhammad Daud Beureueh bersama Gani Usman serta Hasan Saleh serta membentuk Dewan Revolusi. Ini revolusi-revolusi saja dia bentuk ini. Tokoh-tokoh Dewan Revolusi termasuk rombongan pertama yang kembali ke pangkuan Republik Indonesia setelah terjadi pembicaraan pada Ikrar Lamteh. Jadi, dia bersama Hasan Saleh, bersama Gani Usman mengkhianati Teungku Muhammad Daud Beureueh yang ketika itu selaku Wali Negara Darul Islam. Mereka mendiri Dewan Revolusi, kemudian mereka pun cepat-cepat bergabung dan kembali ke pangkuan Ibu Pertiwi setelah terjadinya pembicaraan di Lamteh. Yes, sir. Nyamban. Semangat yang ada di dalam diri pemuda Pusai yang meluap-meluap dimanfaatkan oleh Amir Husein Mujahid. Mereka membentuk Tentara Perjuangan Rakyat di bawah pimpinannya. TPR ini lahir di Idi dan bertujuan untuk memperbaiki pemerintah daerah Aceh yang masih labil. Tidak dapat dipercaya meneruskan revolusi seperti yang dikehendaki. Mereka menganggap dalam aparat pemerintah Aceh masih terdapat anasir-anasir feodal dan yang pro-feodal yang dikhawatirkan merupakan hambatan bagi jalannya revolusi. Di samping itu, TPR juga bermaksud menghapus sistem pemerintahan feodal yang berjalan berabad-abad di tanah Aceh dengan cara menurunkan uleebalang yang masih ada, walaupun mereka tidak segolongan dengan uleebalang cumbok. Oh, pangulée kan lagi. Pangulée? Menghadapi rukok-rukok ni. Nyan, seru, eh. Jadi, sejarah dan cerita yang saya sampaikan itu tadi, itu ada referensinya yang jelas yang kita kutip dari buku pelaku sejarah sendiri, yaitu Kolonel Syahmaun Gaharu. Nah, kita lanjut lom. Kiban kiprah. Di sekitar Idi menjelang bulan Maret 1946, telah terjadi penculikan-penculikan yang dilakukan oleh golongan tertentu. Informasi selanjutnya mengabarkan bahwa gerombolan massa yang menamakan diri Tentara Perjuangan Rakyat telah bergerak dari Idi menuju Kutaraja. Informasi terakhir ini hanyalah muslihat, apa, mereka menuju Idi ke Kutaraja dengan maksud, jadi propaganda yang disebarkan bahwa mereka akan menyerang Belanda di Jepak, di Sabang. Ternyata ini adalah muslihat dari Husin Al-Mujahid. Sebenarnya mereka bukan ingin menyerang Belanda yang ada di Sabang. Mereka memang bergerak di sepanjang jalan, mereka menggerakkan rakyat masuk ke dalam barisan TPR. Anggota TPR yang mereka temui di beberapa tempat dipaksa bergabung dengan TPR. Bila mereka menolak, senjatanya dilucuti dan dihukum mati di lapangan. Sadis. Nah, cerita sadis ni. Jika ada anggota TRI yang tidak mau bergabung dengan mereka, itu senjatanya dilucuti, kemudian ditembak atau dihukum mati di lapangan. Sepertinya Belanda juga nggak pernah seperti itu. Kemudian diterima pula kabar bahwa telah terjadi insiden yang hampir menjadi terjadi pertempuran fisik antara saingannya di, apa, dengan pasukan rakyat Pidie yang dipimpin oleh Sabcut. Bentrokan sesama laskar-laskar itu bisa dicegah dengan turun tangannya beberapa tokoh masyarakat dan orang-orang tua di Pidie. Tetapi Sabcut akhirnya menjadi korban dan dalam perjalanan dari Langsa, ia dilucuti di Lhokseumawe bersama dengan temannya, ia ditembak mati. Jadi ditembak mati di kantor Bupati Lhokseumawe kala itu. Amir Husin Mujahid sebenarnya sudah mempunyai tujuan tertentu dengan menggerakkan TPR. Dia ingin merebut pucuk pimpinan di Aceh dan merampas pangkat Teungku Nyak Arif dan Syamaun Gahru dan pangkat Teungku Hamid Azwar. Kemudian, ia akan menangkap semua ulèe balang dan bangsawan-bangsawan Aceh serta orang-orang yang bersimpati kepadanya. Meunan Bang Mul cerita ilèe nyan. Jadi keterlibatan mereka juga dengan PKI. Makanya revolusi di Aceh ini tidak, apa, tidak terlepas dari campur tangan PKI, TPR. Kalau dicerita memang ngeri, ngeri-ngeri sedap. Cerita apa, awal-awal revolusi yang di Aceh sehingga merembet nanti sampai ke Sumatera Timur, di mana di Sumatera Timur dibunuh beberapa raja, sultan-sultan di sana seperti Amir Hamzah, seorang apa, sastrawan Indonesia yang terkenal. Kemudian ada Tengku Pangeran Kamil dari Kesultanan Langkat, Pangeran Stabat dan istrinya. Bahkan ada keluarga kerajaan yang diperkosa di depan, anaknya diperkosa di depan ayahnya. Ngeri apa tidak? Itu jika politik sudah menunggangi agama, seperti itu dilakukan. Dan orang berani melakukan kekejaman seperti itu karena mereka menggunakan jargon-jargon agama. Maka dalam politik itu menunggangi agama itu sangat berbahaya dan sangat-sangat tidak dibenarkan. Bahaya, bahaya sekali apabila politik menunggangi agama. Ukuran ureuëng jeuet diperkosa, jeuet dipoh dengan dalih nanti apa, melanggar agama dan lain sebagainya. Ya, sampai mayat tidak dimandikan, mayat tidak mau disolatkan karena tidak sama pilihannya, dianggap sebagai munafik, dianggap sebagai orang di luar dari golongan dia. Begitulah kira-kira. Ni Bang Mul, berapa Bang Mul? Ilôn luar tarik. Gèt. Siap, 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 siap. Pertanyaan. Pertanyaan, cukup le pertanyaan nyoe. So penulis buku nyan di likot bang, di nyan tu ka tuwoe lôn. Nah, inan, inan, rhem ju lé. Awak droe jih, awak droe. Lôn cok gamba sagai. Kiban Bang Mul? Ada pertanyaan-pertanyaan atau tanggapan-tanggapan? Nyoe, sabab lôn hana habéh lôn simak bunoe kan. Jadi, peue hubungan antara Amir nyoe deungon Amphon Cunda? Apakah hubungan perselisihan atau hubungan kiban? Perselisihan, mereka lah yang membunuh Amphon Cunda. Amphon Cunda timbak dia, beliau dihukum oleh Laskar Rakyat, oleh Mahkamah Rakyat yang dibentuk oleh ini, TPR. Di Blang Sikuci itu ditembak, hana lut, kebal dia. Nyo, nyo, nyo. Kebal karena nggak kuat lagi ditanya, "Benarkah Tengku ingin membunuh saya?" "Benar, karena kamu adalah uleebalang, karena kamu adalah feodal, antek-antek Belanda." Padahal Tengku Panglima Agung Ibrahim Cunda itu baru saja merebut senjata dari Jepang, baru bertempur dengan Jepang di Sumatera Timur, yang dikirim dari Sumatera Timur untuk ke Aceh untuk menjaga keamanan yang diperintahkan oleh sekutu, yang baru gerebut senjata, baru bertempur kan. Tapi Muhsin Mujahid diakalin, dipeungeut, kemudian dihukum mati, ditembak sampai sini. Kata Tengku Panglima Agung Ibrahim Cunda, "Jika benar tuan-tuan ingin saya mati, tembaklah saya di sini." Aneuk chip. Langsung ditembak dengan aneuk chip dan digranat. Kemudian Tengku Ibrahim Cunda itu dimakamkan di daerah sana dan tidak diketahui di mana kuburnya. Dan itu bukan yang itu, beberapa pasukannya juga ngeri-ngeri sedap kalau bicara itu. Memang seperti kita katakan selalu bahwa sejarah itu bukan untuk kita ungkit cerita lama, tapi begitulah sejarah itu terjadi, kita harus tahu. Bukannya benar, tahu. Betul, betul, betul. Jadi, berarti sesudah perperangan di Lamloh, berarti berlanjut membersihkan yang hana terlibat dengan Lamloh, meunan? Ya, itulah yang paling kita sesalkan. Itulah yang saya selalu seolah-olah saya membela uleebalang. Saya sendiri bukan uleebalang. Kita selalu kita tekankan bahwa perang cumbok itu hal yang biasa. Karena perang. Tetapi pembantaian terhadap uleebalang-uleebalang yang dilakukan pasca itu yang mengakibatkan matinya ribuan, hampir 4.000 sampai 6.000 uleebalang bersama keluarganya mati, termasuk pengikut-pengikutnya. Itu dibantai secara biadab. Karena itu memang bukan perang, bukan perlawanan, tidak ada perlawanan di situ. Mereka dibunuh, diculik. Ya. Bagaimana, pernah cit lôn deungoe bahwa di dalam pusat nyan ataupun di dalam pasukan, kan na lhèe boh divisi nyan. Divisi Amir nyoe kan, TPR. Nyan divisi, peue nan jih, Abu Daud Beureueh. Nyan na divisi saboh teuk, Enggak, kalau untuk menyerang Cumbok kan TPR, TKR sebagai pemerintah, tentera pemerintah, tentu di situ ada juga yang ulèe-uleebalang, termasuk Panglima Polem kan. Panglima Polem juga termasuk orang yang mengeluarkan, apa, ikut menandatangani komunike yang dibuat oleh MBRU, Markas Besar Umum Rakyat. Kemudian, berarti jeuet tapeugah, lagèe Panglima Polem nyan berpihak kepada Indonesia jih meunan? Ya, dia sebagai pemerintah kan, karena itu waktu itu kan residen Aceh. Itu juga TNI Arif kan. Berarti salah satu pihak yang residen itu kan baru tahun 45, baru tahun 45 kan, ketika langsung merdeka diangkat. Langsung diangkat ke residen. Teuk Nyak Arif kan residen pertama. Berarti inti jih, Teungku Nyak Arif, Panglima Polem, berarti salah satu dari penentang dari politik Daud Cumbok. Ya, dikatakan begitu juga enggak juga, penentang Daud Cumbok. Tapi kan karena semua partai-partai yang ada ketika itu sudah membuat komunike bersama, bergabung dalam MBRU itu. Dia harus geupeugah. Harus, berarti harus, dalam, berarti meunoe dalam artian mengeluarkan maklumat itu yang sudah ditandatangani bersama. Ya, berarti kan politik, berarti politik Daud Cumbok nyan pakon jadi pengkhianat karena tidak setuju Aceh bergabung dengan Indonesia, kan, meunan? Ya, pasti. Ha, ya kan? Tetapi ditentang atau dengan, begini, atau dengan bahasa kasar seperti yang mereka tuduh, ya, ingin membawa Belanda kembali. Kan nyan ni, lagèe awaknyan tuduh. Walaupun itu tidak terbukti, tapi orang meyakini bahwa itu mereka ingin kembali. Karena di sejarah begitu ditulis, ya. Tapi tim pencari fakta kan tidak menemukan. Kemudian gerakan-gerakan yang dilakukan oleh ini, Husein Mujahid ini kan 3 bulan setelah itu, Bang. 3 bulan setelah peristiwa Cumbok. Karena kalau yang mati di Cumbok itu nggak banyak. Cuma beberapa uleebalang. Memang mereka pemimpin-pemimpin perang. Daud Cumbok juga pemimpin perang. Artinya mereka bertempur. Ya, walaupun ada yang dibunuh termasuk anak-anaknya kan. Ada juga yang dibunuh. Tapi setelah itu timbullah gerakan ini yang membasmi dari Kuala Simpang sampai ke Kutaraja nantinya. Nah, jadi korban-korbannya juga nanti ada. Berarti begini, Bang, berarti di dalam barisan Abu Daud Beureueh ada juga pihak uleebalang. Berarti contohnya Teungku Nyak Arif, dan di Pusat juga ada uleebalang yang contohnya seperti TM Amin, Johansyah. Jadi mereka kan tidak di Ampun, Jo. Kecuali TM Amin. TM Amin kan pedagang obat. Nah, ya ada juga Teungku Daud Syah kan, presidennya. Jadi ngeri-ngeri. Jadi dalam artian pihak uleebalang pun banyak yang berseberangan di saat itu. Ada, tapi akhirnya kan mereka juga digulung sendiri kan. Digulung Ya, juga. Ya, Arif kan juga mungkin, digulung. Ya, mungkin itu salah satu daripada karma. Pertama digulung pihak uleebalang, yang kedua baru digulung yang lain-lain oleh Indonesia. Kemudian kayak Karma. Panglima Polem kan meletakkan senjata, meletakkan jabatan keuleebalangannya. Jadi membubarkan semua keuleebalangan yang di bawah kekuasaan dia di Sagi 20 berapa, 22 ya. Mungkin itu. Ya, mungkin karena merasa ketakutan yang dilakukan oleh Amir. Ya. Jadi saya heran, kenapa dampak dari pemberantasan feodal ini dampaknya sangat sedikit di pantai barat selatan. Di barat selatan ada ulama yang tidak, ada ulama yang, beberapa ulama yang tidak setuju, kemudian gerakan mereka itu kan terhambat. Terhambat ya di itu kan. Makanya ada juga di sana. Cuma uleebalang di sana pun kan juga nggak banyak. Nggak sebanyak di pesisir utara. Kalau di sana kan dikirim pasukan lain, pasukan yang aneh. Itu yang jelas yang tercatat datanya itu Tengku Raja Itam Patik, Uleebalang Patik dan Uleebalang Manggeng, Tengku Manggeng. Iskandar. Yang lain ditangkap, nggak sempat dibunuh. Ada juga yang ditangkap, dikumpulkan nanti di Banda Aceh. Kemudian mereka dibawa ke Sodong, ke Takengon. Di situ ada Nyak Arif. Kemudian ada ulama-ulama yang tidak sepaham juga ditangkap, seperti Profesor Hasbi Assidiki. Tidak sepaham dengan mereka. Itu ditangkap juga. Cuma lolos. Kemudian termasuk Syamaun Gaharu. Cuma Syamaun Gaharu bisa meloloskan diri, bisa lari. Syamaun Gaharu, Azwar. Ada beberapa petinggi-petinggi militer Indonesia ketika itu kan, udah jadi TKR, yang mantan Haihu, tentara Haihu itu. Ada yang bisa lari, melarikan diri, ada yang diselamatkan oleh ada temannya yang di itu, di TPR. Kemudian kan sampai merembah ke Sumatera Timur juga begitu. Yang Markas Agung, dia ada namanya Markas Agung, punya PKI di tingkat Sumatera menjalankan rencana-rencana program kerjanya, rencana rahasianya. Nah, itu dibantu oleh wakil gubernur juga, M. Amir, pada tanggal 1 Maret 1946, Markas Agung Sumatera itu bermusyawarah dengan TRI yang diwakili oleh Ahmad Tahir, TRI, apa, Markas Agung oleh M. Yunus Nasution, Marzuki Lubis, di tempat kediaman Luat Siregar. Luat Siregar itu kan tokoh PKI. Nah, dalam pertemuan Markas Agung membentang rencana untuk menghapuskan pemerintah Sultan di Sumatera Timur. Alasan adalah karena pihak raja-raja telah mengadakan rapat rahasia di Villa Sultan Deli di Berastagi. TRI mengizinkan Markas Agung itu menjalankan rencana dengan syarat para sultan, raja, dan pembesar serta keluarganya tidak dibunuh. Pihak Markas Agung menyanggupi rencana itu. Tapi apa yang terjadi kemudian, apa yang kita kenal dengan revolusi sosial di Sumatera Timur yang meletus pada pagi hari tanggal 3 Maret 1946. Kan tidak jauh dengan Aceh. Aceh, Januari 45 sampai, Desember 45 sampai Januari 46. Pangeran Kamil dari Luhak Langkat ditangkap, kemudian istrinya dipenjara, Tengku Amir Hamzah ditangkap dan akhirnya dibunuh. Pangeran Stabat, istrinya ditangkap, keluarga-keluarganya, mahkotanya aja yang terbuat dari mutiara itu, dari intan berlian itu disita. Yang bertanggung jawab untuk Langkat adalah PKI memang. Di samping ada juga yang apa, nanti pasukan-pasukan lain ya. Untuk di itu. Nanti kita kembali lagi ke Aceh. Kesultanan Serdang, yang bertanggung jawab di situ ya PNI. Sultan Asahan itu ada melakukan perlawanan, sedikit perlawanan. Beliau sampai, apa, menyeberangi sungai dan menyerah kepada pos Jepang. Sultan akhirnya dipenjara, itu Sultan Asahan ya, dipenjara, dan istananya dibakar habis. Itu terjadi pada tanggal 5 sampai 7 Maret 1946. Akhirnya raja-raja, sultan dan permaisuri dan keluarganya dibunuh dan hartanya dirampas. Telah dibakar semua. Jadi, dari setiap peristiwa revolusi sosial selalu berambisi terhadap meruntuhkan sistem feodalisme, baik seperti tempat lahirnya komunis itu di Rusia ataupun di Soviet, seperti kejadian Romanov. Mereka juga membumihanguskan Romanov, anak-anaknya sampai yang kecil-kecil dibantai. Jadi kejadian di Rusia ini tidak jauh beda dengan di Indonesia, baik Aceh maupun Sumatera Timur. Berarti tidak terlepas dari komunis. Tapi kan yang lucunya, revolusi yang dilakukan oleh mereka itu berbeda dengan yang, ya, revolusi komunis-komunis yang dilakukan di negara-negara Rusia, kan. Mereka tetap memiliki negara. Cuma sistemnya aja yang berbeda, rajanya aja yang berubah, kan. Tapi kalau di kita kan enggak, dari kesultanan yang dipimpin oleh seorang sultan, kemudian kita jadi, apa, presiden yang dipimpin oleh residen, jadi gubernur yang dipimpin oleh gubernur militer ketika itu, sampai sekarang jadi provinsi yang termiskin pula di seluruh Nusantara. Dan di saat itu pun Indonesia mengalami desakan-desakan. Contohnya desakannya pihak-pihak kesultanan-kesultanan di Sumatera menginginkan negara-negara bagian ataupun federasi, ya. Sementara Soekarno dan jajarannya ingin merubah negara kesatuan. Jadi, supaya tidak ada hambatan ataupun rintangan, bisa jadi hal ini terjadilah. Karena di saat itu Partai Komunis masih leluasa di Indonesia. Ya. Ayah Sigam, selamat bergabung. Kita kembali ke Aceh, ya. Di Aceh, revolusi sosial itu terjadi lebih awal lagi dibanding Sumatera Timur. Yang 3 Maret 1946 di Aceh, Teungku Amir Hussein Al-Mujahid itu bergerak pada tanggal 13 Februari 1946. Pada hari itu, ya, pada hari itu, pada hari ketika dilakukan gerakan itu, TPR itu memasuki kota Langsa dengan pasukannya, kota Kuala Simpang. Mereka menangkap seluruh uleebalang dan polisi. Jadi polisi-polisi juga ditangkap. Di antara mereka yang ditangkap adalah Teungku Ali Basyah, mantan uleebalang Langsa dan mantan Sunco zaman Jepang. Waktu itu TPR, waktu ditangkap oleh TPR, Ali Basyah itu menjabat sebagai Wedana Langsa. Semua yang mereka tangkap dipenjara di Idi dan penjara maut di Blang Sikuci. Jadi Blang Sikuci itu tempat pembantaian itu. Jadi ada yang dipenjara, kemudian dari penjara itu dibawa ke Blang Sikuci. Bang Lukman Jaya, selamat bergabung, Bang. Tap-tap layarnya, tap-tap layarnya, jangan lupa. Jadi pada tanggal 22 Februari 1946, pasukan TPR mulai berangkat dengan kekuatan 50, cuma 50 truk, dipimpin langsung oleh Mujahid sendiri dan ikut beberapa pengurus TPR, sejak melewati kota Idi, seluruh kaum uleebalang ditangkap. Di Lhokseumawe hampir seluruh teungku ditangkap. Dan keluarga Teungku Ibrahim Panglima Agung mereka bunuh. Mereka juga mendapat senjata dengan jalan menipu Panglima Agung seperti sudah saya jelaskan tadi, ya. Kemudian setelah mengambil senjata dari Teungku Panglima Agung, mereka sudah memiliki perlengkapan senjata yang banyak lah. Di Sigli, mereka tidak lagi membunuh. Ketika sampai di Sigli, mereka itu tidak lagi membunuh karena seluruh uleebalang sudah terbunuh pada peristiwa Perang Cumbok, kecuali ayah daripada Gubernur Teungku Muhammad Hasan, yaitu Teungku Ibrahim Geulumpang Payung, nah, dan Teungku Bintara Pineung, Teungku Ibrahim Bintara Pineung, ayah Gubernur Sumatera, dan Teungku Ali Basyah dari Trienggadeng. Jadi di Sigli itu yang selamat hanya dua keluarga, dua uleebalang. Jadi Pineung sama Trienggadeng. Itu pun karena mereka tidak ini, tidak apa, hadir di sana. Nah, dan tidak terlibat, tidak ikut Cumbok. Tidak ikut dalam pasukan yang didirikan oleh Cumbok untuk itu, untuk mempertahankan kedaulatannya masing-masing itu. Nah, pendeknya, di sepanjang jalan yang mereka lalui, bila mereka menemui orang-orang yang bertitel T, yang seperti droeneuh Teungku Mul, pasti mereka culik dan mereka kirim ke Balikpapan. Tanggal 1 Maret 1946, pasukan dengan kekuatan 50 truk memasuki Kutaraja. Seorang tokoh PKI, Taib Adami, turut dalam rombongan ini. Sedangkan Natar Zainuddin, tokoh PKI kaliber internasional, memasuki Kutaraja pada tanggal 2 Maret 1946 dengan memakai mobil khusus. Barisan-barisan pendukung mereka ada di sekitar Kutaraja dan menggabungkan diri di dalam pasukan TPR ini. Jadi tokoh-tokoh PKI memang bergabung. Ada Taib Adami, ada Natar Zainuddin, bergabung akhirnya di Kutaraja, bergabung dengan pasukan itu. Itu menurut laporan-laporan mengenai aktivitas kekacauan yang ditimbulkan oleh tentara TPR, kabar terakhir, ya, kabar terakhir yang diterima oleh pemerintah, oleh TKR, oleh Tentara Keamanan Rakyat, bahwa mereka telah siap memasuki Kutaraja. Komandan TRI, ini udah TRI ya, ketika itu udah TRI, bukan lagi nama TKR. Tengku Manyak diinstruksikan untuk menahan laju masuk mereka di Seulimum. Tetapi tidak bisa, apa, dihadapi karena kekuatan TPR itu, kekuatan pasukan Syekh Mujahid itu sudah banyak, sudah jadi 50 truk gitu. Dengan pasukan-pasukan yang tidak, apa, dari orang-orang biasa, tidak terlatih, brutal. Jadi apa yang mereka dapat, apa yang mereka ini, mereka bunuh. Bahkan menurut beberapa info itu malah terjadi ini, apa, pemerkosaan-pemerkosaan karena yang ikut di situ kan bukan orang-orang yang memang berpendidikan, bukan orang-orang yang dipilih. Karena sistem rekrutmennya tidak ada itu, tidak ada batas siapa aja yang mau ikut. Nah, gamban, Bang, cerita jih. Kan seru tadi. Jadi nanti beberapa Jadi di video rapat di DPR RI, Rafli Kande, ya. Jadi pernah geusebut menuntut hak kembali Pertamina, awal mula Pertamina itu lahir oleh Amir ini, Amir Mujahid, ya. Jadi selagi hak waris, nah, hak waris dari aset yang minyak di Idi yang direbut. Hak waris apa? Itu salah alamat juga itu. Itu kan dia, itu sumur Belanda. Ya. Sumur-sumur dari punya raja-raja itu. Jadi dikelola oleh Belanda. Makanya uleebalang-uleebalang seperti uleebalang Peureulak kan mendapat konsesi daripada minyak itu. Nah, kemudian ketika Belanda sudah lari, kemudian itu sumur-sumur minyak itu, terutama di Pangkalan Berandan, itu diambil alih oleh TPR karena dia punya kekuasaan kan. Nah, itu mereka yang lakukan pengelola sampai kemudian menjadi hak Pertamina. Waktu itu kan namanya masih Pertamini ya, kalau nggak salah. Pertamini, ya. Nah, Permina, Permina. Dan baru terjadi Pertamina. Itu dari Husain Mujahid kan diambil pemerintah, setelah diambil pemerintah, kalau nggak salah itu kan langsung didapat oleh Pak Ahmad Tahir atau siapa itu. Berarti dia membunuh sistem feodalisme, tapi dia beristrikan salah satu feodalisme. Dan cucu sekarang bernama Cut. Kiban ya? Ya, itulah Cut Nyak. Jelas. Dia pun, Cut-cut nyan pi yang menuntut hak warisnya. Itu pun kan dari ini, dari Aceh Timur. Aceh Timur kan nggak ada Cut, tapi kan Cut kan. Jadi ayah Amir, ayah Amir, ibu Cut, anak biasa, cucu dah Cut. Iban eh? Bak koran itu biet loh. Apa? Sebenarnya itulah, kalau kita tilik itu mereka cuma ingin itu kan, itu aja, satu aja, kekuasaan yang mereka inginkan. Jadi, Yo. Poh ureueng cok harta, cok nan-nan, cok nasab-nasab. Cok inong. Nah, inong cok goh. Inong. Cok inong ya udah hal yang biasa bagi mereka kan, ganimah perang kan. Ya, bukan ya. Kan masuk ganimah. Nah. Halo Bang Adari. Halo, assalamualaikum. Salam. Oh, tengah tabahas keu tokoh besar. Mudah-mudahan tercerahkan dan hana nyang uring-uring. Jadi akhir daripada riwayat beliau kiban. Nah, dan panjang that itu dah jelaskan riwayat beliau. Tidak ada apa-apanya. Kalau menurut Syah Maun Gaharu ya, dia tidak bisa melakukan apa-apa, dia tidak berbuat apa-apa. Akhirnya kan ketika meletusnya pemberontakan Daud Beureueh, kemudian dia pun mengkhianati Daud Beureueh dengan membuat Dewan Revolusi ya. Kemudian dia bersama dengan Agani Usman seperti saya sebutkan tadi, bersama dengan apa, anggota lainnya, Gani Usman sama siapa tadi, menyerah kepada Indonesia kan, sebelum Daud Beureueh menyerah. Itu masalahnya. Berarti nyoe tentang Amir Hussein lah. Ya. Bak Facebook kena anu kan, saboh nyang sering meudawa ngon droeneuh. Hai, bak Facebook. Nah, Amir Hussein di ibu nan roi Amir Hussein. Sering meudawa ngon Bang Adifa, kok palak keu Bang Adifa. Bak geubuka trup ayah geuh nyan. Ka nyan je, kan, meunyoe geupeugah lôn buka kan, enggak juga, kan? Mana kita buka? Memang udah tertulis dalam sejarah. Kalau di, ya bantah, ya bantah dengan buku atau apa, kan? Kalau nggak boleh dibicarakan, ya bakar aja semua buku-buku yang udah ditulis. Atau tangkap aja mereka yang nulis buku. Betul, yang tentang itu. Betul. Atau seperti ini, seperti narasi yang saya sampaikan itu tadi, itu bersumber dari Syah Maun Gaharu yang ditulis oleh Ramadan Kaha dan Ham Jabar. Biografi Syah Maun Gaharu. Di situ jelas disinggung seperti itu. Walaupun ada pihak dari pihak Husein Mujahid itu menganggap Syah Maun Gaharu itu boh ciding, nggak ada apa-apanya. Tapi kan menurut orang lain kan nggak seperti itu. Ya, menurut kita Algojo, Algojo Pusa. Pembunuh berdarah dingin. Hai dah pikir keu Aceh. Keu Aceh hai dah pikir. Dia mu balut-balut. Memang ngeri that watèe masa nyan. Tabaca sejarah jih mantong ngeri that-that. Belum taalami. Ya. Mubalot-balot. Lheueh gabong ngon Abu Daud, dia memberontak ngon Abu Daud, peugot revolusi, berarti jeulaih, jeulaih komunis. Hai lôn kon lôn peugah, kan? Abu Syik rot mak lôn, berarti hai ayah mak lôn. Pajan lôn teupeue nyan di saat lôn peugah haba lam rumoh, kan. Jadi hai mak lôn ka almarhum cit, kan. Geudeungoe lé mak lôn nyan peue ka peugah nyan. Ka geuhnyan meunoe, meunoe, meunoe. Hana, berarti mak teuh sendiri payah tabantah watèe geupeugah haba meunan. Ya, karena meunyoe sejarah apa yang ditulis kan lé pelaku sejarah juga. Kan, silakan tuléh keudroe. Waalaikumsalam, Simpur Aceh. Selamat bergabung. Neubi tanggapan ju ataupun na pertanyaan-pertanyaan. Jadi saling terkait. Yang inti jih, yang gerakan-gerakan yang dilakukan nyan memang merugikan Aceh. Kan meunan? Dan mengakibatkan konflik Aceh nyan berkepanjangan. Jadi dosa-dosa yang telah dilakukan lé nenek-nenek moyang nyang teuh, nyang keu nyan nyang harus taselesaikan, mungkin harus na peue, harus na sayam lah, meunyoe dengan bahasa Aceh kah? Nyan taga nyang jih. Maka untuk Aceh lebih baik ke depan. Kemudian sejarah nyoe untuk akan menjadi iktibar untuk geutanyoe agar tidak, apa, terjadi seperti yang telah terjadi di Aceh untuk ke depannya. Jadi bèk buet-buet sa. Jadi bèk meunan teurimong info dari gob, kapoh ju saudara. Kapoh ju ngon ureueng laén. Nyan nyang sagai nyang penting. Atau takdir Allah enteuk tanyoe bibeuh enteuk. Ka tapoh ju nyang awak-awak duek jinoe nyang na rumoh rayeuk dengan tuduhan bermacam-macam. Nyan nyang sagai untuk guna untuk tabelajar sejarah. Kon untuk tapupuk dendam lama. Ya, hana dendam dia, hana urusan itu dendam lama. Nyang ni, ketika itu dia, Bang Lak Bling kan? Ya, hai lôn meuteue kan? Lagèe lôn meuteue. Lôn bèk tapeugah keu gob lé, lagèe lôn. Abu Syik lôn, ureueng peureté Abu Beureueh jih takalon. Hai takalon dadi jih. Karena na geuteurimong Petran kan. Jadi, meunyoe na ureueng chik geutanyoe atau Abu Syik geutanyoe baroe jih na geupeugah lagèe nyan, bèk lé roh bak geutanyoe nah tapeulaku lagèe nyan, nyan maksud jih. Ya. Ya. Jadi, beu ék tamuphom. Jadi, keusalahan Abu Syik geutanyoe tateuboh lé geutanyoe. Ya, sabab nyang mungkin salah nyang geupeugah lé gobnyan, maka geutanyoe uroe nyoe ka tateupeue, tapeubeutôi balek, hai, tapeubeutôi cara geutanyoe, bèk tapeubeutôi cara gobnyan. Ya, kan? Bangai, bèk bangai teuh sabe, kan? Talakukan. Mungkin Abu Syik geutanyoe nyan awai jameun watèe geupeulaku akibat peungaroh. Kon karena keinginan droe geuh, peungaroh gob. Ha, peugah meunoe, peugah meudeh. Jadi terikutlah. Ya, hana geuteupeue geutanyoe nyang seubeutôi jih kiban kan. Betul, betul. Jadi bèk salah-salah pike, ya. Memang ka dibuka sejarah, ya memang lagèe nyan. Tapi ya wajar. Wong aneuk sejarah aneuk Nabi, sejarah cuco Nabi pih harus tabuka. Ipoh lé Yazid meunan ka hanjeuet tacerita beungèh keluarga Yazid, sabab keluarga Yazid le kan. Kan? Beungèh bèk buka-buka nyan tu, bukét luka lama keluarga khalifah. Yazid kan khalifah. Kan enggak seperti itu. Supaya apa? Belajar tanyoe, tateupeue terhadap, apalagi tanyoe daerah yang berkonflik. Daerah yang berkonflik, karena daerah ureueng, daerah berkonflik lagèe geutanyoe kan mudah dihasut. Nah, meunyoe hana tateupeue pelajaran, hana tapernah belajar pada sejarah droe teuh nyan, untuk dihasut Maka jih, maka jih bèk lakèe lé konflik, bangai di tanyoe. Lam konflik kan bangai tanyoe. Hai, di manapun daerah konflik itu menciptakan manusia-manusia bodoh. Manusia-manusia yang, apa, hana berpikir, lebih mengutamakan kekuatan otot. Dan tangieng dak jinoe pih. Ketika berlobi, ketika melakukan negosiasi, bah hana lheueh keu jih. Kai, koi gunong ke, eh? Jadi, selalu mengeluarkan ancaman-ancaman. Dan nyan nyang paling tasayangkan meunyoe dulu uroe jih awaknyan sebagai kelompok tertindas, ditindas lé ureueng laén, kelompok yang, apa, yang dicari-cari lah, yang dizalimi. Tapi ketika mereka Oh, hana su lé, hana su lé ko. Ka gadôh su. Nyang ka meukeumap, ka meukeumap. Ka meusu paket habéh sang Bang Pampleng. Ka beutôi. Lanjut. Beukon, ka meusu habéh paket pu. Hana, na habéh paket. Oh. Nya habéh paket ka malèe di kamoe. Paket wifi, beuna na habéh paket. Beutôi, beutôi, beutôi. Lepak u likot tu. Oh, hana deuh, ha. Hana deuh. Beutôi, ya. Nyang deuh mayor likot. Waalaikumsalam. Usma, selamat bergabung. Nah, lanjut. Jadi, Bang, jeuet neusebutkan tokoh-tokoh nyang republikan sejati pada masa nyan awai. Sidroe-droe. Hai jeuet, tapi kan harus tanyan ilèe kah? Harus tarangkum. Na tarangkum lom. Mantong jih kah? Mantong meuawa-awa, arti jih mantong. Nyan, nyoe tanyong payah geulok kitab kan. Kitab geuthat jai kitab kan. Mangat valid kan harus tanyan. Hai meunyoe tapeugah secara sekilas. Dawa Beureueh, Ali Hasyimi, Samaun Gaharu. Malah na nyang PKI tu. Mungkin tanyong nyang PKI dalam nyan. Nyan tanyong. Meunyoe PKI, Thaib Adami, Natar Zainuddin, kan, Sarim MS, Sarwono. Nyan nyang taseubut-seubut, kan? Nyan meunyoe lagèe mudah. Up, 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 Teungku Sri Muda, Teungku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Berarti pada masa nyan Aceh lhèe sagoe. Berarti sagoe Pusa, sagoe Mujahid, nyan sagoe TKR. Ha, meunyoe Mujahid 12 Pusa. Hai, dudoe kon geuplueng, dudoe kon geuplueng. Jadi na ketimpangan, masa nyan kan na kekuatan. Karena memang meunyoe ketika udah ka diproklamirkan kemerdekaan, tokoh-tokoh nyoe, termasuk Nyak Arif, ada Abu Daud Beureueh, Teungku Johan, Teungku peue, Ulèe Blang Jeunieb nyan bergabung, geupeuduek rapat bahwa untuk menerima kemerdekaan Indonesia ketika ka geuteurimong berita tentang Indonesia merdeka, kan? Waalaikumsalam. Berarti bacut, Bang. Berarti hana mandum pihak Ulèe Balang yang tidak ingin Aceh bergabung dengan Indonesia. Berarti sebagian tim, sebagian han. Hana. Hana, nyoe khusus Cumbok. Ada nyang Ulèe Balang juga nyang hana pike lé, nyang udah apatis. Memang karena nyang ka keureuja di Indonesia kan, memang gobnyan ka geujak sikula di Jakarta, ka ikut gerakan-gerakannya, memang berjuang untuk Indonesia. Hai lagèe miseue Teungku Muhammad Hasan. Teungku Muhammad Hasan kan hanjeuet tapeugah gobnyan mewakili Aceh untuk jak peuduek gubernur. Hana urusan, gobnyan orang Aceh yang bekerja di Indonesia, lagèe Ahmad Soebardjo. Ahmad Soebardjo nyan kan ureueng Aceh cit, Teungku cit, Ulèe Balang. Tapi kan ureueng nyang ka berkiprah ideh ka awal-awal abad 20. Hai ka lheueh peue thon-thon damé nyan lah, thon-thon 1920-an, ka geujak sikula. Na nyang sikula kan, tapi ketika jak sikula, na nyang jak sikula Belanda, hana geuwoe lé tu. Memang ka bekerja ju ideh lagèe T. Iskandar kan. Bagaimana dengan pihak pewaris kesultanan? Apakah dia memihak ke Indonesia ataupun ingin berdiri sendiri? Ada juga yang memang ka ikut. Ka ikut karena memang peue, ka kondisi jih lagèe nyan, ka mandum deungon. Tapi soe pihak kesultanan kan yang paling-paling aktif kan Tuanku Mahmud kan. Ya. Kiban Tuanku Mahmud, ho pihak Tuanku Mahmud bergabung dengan Indonesia? Karena, nyan karena awai boh keudéh. Pemerintah, bah pemerintah Indonesia yang na di Aceh, karena memang ikutnya kan juga mantan, saban-saban posisi lagèe até nyari. Koskra, anggota Kopkra awai. Terima kasih, Zain Collection, Pajan Wo. Nyan pusuh nyang mangat su lé. Terima kasih, terima kasih mawarnya. Kasih pause sekali-sekali. Jadi begitu juga dengan ulama, ulama Aceh sebagian memihak, sebagian tidak. Ya. Ulama ganti. Nyang hana memihak ilét Ipoh. Hai lagèe ayah Abon Teulimum, Abu Waila kan. Ipoh. Tapi hana iteumeung, teumeung peuplueng nyan. Abu nyoe, profesor nyoe mantong idrop cit kan? Idrop inyan. Iba, diba u nyan, u Takengon lagèe prof Berarti jeuet tapeugah kan, jeuet tapeugah 3T daripada masa Boh Cidieng itu abu-abu. 3T. Bang, lôn akui droeneuh bang beureh neukheun. Nyoe meunan. Keu Malik Mahmud. Hana kheun lôn keu Malik Mahmud nyan, nyan droeneuh. Apa macam? Ya lôn kheun keu Malik Mahmud. Ya, ya, ya. Mahmud saudara lôn nyan. Nyan lôn kheun keu saudara. Saudara, saudara agama. Berarti 3T pada masa nyan, 3T pada masa nyan berarti abu-abu cit, bang? 3T masa nyan, nyan T nyan, man tiga nyan ka hana, ka pingpong. Abu-abu. Mirah, itam tan, putéh tan. Ya, ya. Jadi soe nyang tapeusalah meunyoe ka lagèe nyan? Mandum salah. Hai, memang tetap salah bak Republikan sejati lagèe-lagèe Pusa. Pusa, Pesindo, memang meunan tercatat. Mau gimana lagi? Ya? Karena memang, apa, ureueng nyan nyang berkuasa dan hak-hak memang untuk geutanyoe lepas ka na. Meunyoe ureueng jai ka hana, cuma saran-saran tu lagèe geutarangkan lé Abu, geutarangkan lé Abu Dong keudroe. Ka sép geutanyoe lheueh tabantu thon 45, ka lheueh tapoh-poh ureueng, sudah ka lheueh tabunoh ulèe-ulèe balang. Kan 45 teujadi jih meuteue. Ka sép geutanyoe tadukung 17 Agustus 1945, negara baru nyan. Ka sép, ketika ka hana lé, bèk lé. Ka hana lé, ka keuh peulheueh su keudroe jih meunan. Ha, thon 46 tu meusti jih tengok, ka keuh hana lé bantu dong su keudroe jih tengok. Ketika Indonesia ka hana lé, dinyatakan oleh dunia Indonesia hana lé. Nyan, ya. Dan le nyang beungah dong keudroe. Cit bak pilong surat kaleng kan. Kan lagèe nyan cit nyan. Ha, menurut lôn lagèe nyan. Nyo, berarti jeuet, meunyoe bak thon 45, memang hampir seluruh ureueng Aceh, karena ureueng Aceh nyan Islam dan nyang geubantu nyoe pih ureueng Islam, sabab jra that memang ketika diserang lé Belanda lom awai. Lé merdeka teuka diserang. Hai, adak meusti jinoe pih. Lé diserang, diserang tanyoe lé nyan. Tanyoe ureueng Aceh kan tabantu cit. Kayak serang Islam. Nyang keu nyan berarti, lagèe Amerika serang Irak kan? Meunyoe jeuet tajak, tu kan tajak tu dia dak bantu. Berarti meunoe bang, jeuet tacok kesimpulan, masa 45, Daud Cumbok geupakat peudong keudroe. Tapi han geutem. Kan? Lheueh nyan masa 1949, watée ka Belanda, agresi Belanda kedua 100% Indonesia ka hana lé, Abu Hasan Krueng Kalé malahan geunaseuhat cit, peudong keudroe, han geutem. Berarti dua goe. Nyan pengorbanan geutanyoe tabantu ureuëng nyan. Tabantu muprang di Medan. Lheueh nyan takorbankan emas-emas, dumpu-dumpu keu awaknyan. Lheueh nyan tapoh bansa droe, tapoh syedara droe teuh. Ha, tapoh syedara, tapoh saudara bukan dengan cara yang gét, tetapi dengan cara lagée haba nyan kan. Jadi, pengadilan Allah. Ya. Berarti pengadilan Allah nyan leubeh adé kan? Kan gadoh. Dan ilôn lôn patéh memang ureuëng nyan memang na apa yang harus apa sebagai terdakwa nyan lôn patéh. Karena mana na peunegah meuteue lagée hai langsung lôn deungoe kan ketika geujak bunda bak nyan bak Abu Daud Beureueh kan. Abu Daud Beureueh geupeugah geulakée meuáh geuh nyoe jih. Geuklik. Berarti kan memang pihak kiban meunan kah? Na kesalahan cit memang. Hai, manusia salah mandum. Tapi dalam hal nyoe, cerita dalam hal nyan, sampai gadoh tanyoe memang geuakui. Geuakui keudroe, Daud Beureueh. Hal-hal meunyoe, ya. Berarti na unsur lakée meuáh watée nyan? Ya, nah. Tena bunda na jaja, tena jaja ketika Abu Daud Beureueh na jak, na geujak. Jadi geumo Daud Beureueh lakée meuáh dan lain sebagainya meunan lah. Na pernah na cit tuléh-tuléh. Dan meunyoe lôn, lôn deungoe keudroe lôn. Hai meunyoe na, alhamdulillah kan. Hai akui kesalahan nah. Berarti kan jeuet tacok kesimpulan kan? Berarti kesimpulan jih kiban, ya. Betul ya. Nah, kesimpulan jih bahwa nyan berarti ya hai teuh kon tapeusalah meudeh, tapi kon na kesalahan. Na alasan tertentu. Baik lé. Alasan tertentu. Teungku Sri Muda peue kiban? Peue na nyang peureulée neutanyong ataupun Teungku Anwar kiban? Tapi kita petang gurung nyoe lé tiga. Nah. Nyan. Ego dah Daud Beureueh, tak bangkang dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ke syedara waréh kaum tanyoe mandum ateueh kesempatan dan watée. Jadi, lôn kira aneuk bangsa geutanyoe nyoe kan peureulée sabe tasyiarkan, karena geutanyoe kadang-kadang, ya, bahasa Melayu peugah, peue istilah, tuwoe teuh keu sejarah, maka jih geutanyoe payah tabuka mata atau beumeulek sejarah, kan. Cuman, ya, menurut pemahaman lôn, secara garis besar geutanyoe, nyoe kan geutanyoe barô jeuet talawan saboh, meunyoe bosoh ngon bosoh, meunyoe sistem kan ngon sistem. Jadi garéh panyang jih sistem awai keujayaan nanggroe geutanyoe nyoe adalah sistem, peue kheun, sistem kerajaan. Peue keuh nan jih sultan, peue keuh nan jih raja dan seterusnya. Karena na, geutanyoe luwah daerah jih kan. Jadi masing-masing nunduk daerah menurut nyan mufakat ureuëng chik geutanyoe jameun kan. Atau indatu lah meunyoe bahasa ureuëng nyoe kheun jinoe. Tapi secara umum, nek-nek geutanyoe nyan mandum kan geupeugét secara sistem. Ya kan? Jadi adapun oknum-oknum baik uroe nyoe gét, semi gét, ataupun yang membangkang, itu adalah aktor-aktor muda yang ingin menunjukkan diri, yang keluar dari sistem lôn kalon kan. Jadi oleh karena jih, meunyoe takalon sunatullah, geutanyoe menang karena sistem, dan sistem nyan sampai 'oh noe hat gohlom gadôh. Ha, jadi lheueh uroe malam, lheueh keujayaan geutanyoe seupôt, keujayaan geutanyoe seupôt peue taböh sistem. Ha, jadi sementara sistem kerajaan kesultanan, struktur jih diakui oleh dunia, sesuai dengan tuntunan dan nyan mantong udeb, baik bak geutanyoe nyang jinoe silent, geudong, ya kan? Karena poh 2, meunyoe uroe poh 12 jeuem, ka lheueh teujadi. Nyoe malam geunonton mantong. Jadi, ureuëng dalam sistem kebaikan hana arogan. Ha, jadi, uroe nyoe geutanyoe memang ka itamong bak fase uroe lom. Ha, maka jih ka mulai tabincang-bincang, ka hana lé tapeuduek lam ulée, hana lé tatuléh dalam catatan, ka tabincangkan supaya diteupeu oleh khalayak ramai bahwa sistem pemerintahan Aceh nyoe adalah sistem total, maka jih maju. Tetapi nyang nan jih masa, teuntée na masa maju, na masa mundur. Lheueh mundur, maju lom jih kan. Jadi lôn kareun pada masa jinoe, itu peureulée tabi thée struktural atau sistem nyang beutôi, sehingga rakan-rakan dan syedara geutanyoe bék lalée dengan piasan, tetapi itu harus fokus pada inti, sehingga meutakalon dalam forum maupun di dalam media-media yang lain, nyoe sering ditanyong, soe nyang tanggung jaweueb, teupeu segala macam. Meunyoe geutanyoe kembali kepada sistem, pada sistem yang tertulis keuh inan tapeutanggungjawabkan. Secara umum lah, pada tingkatan level struktural, ureuëng tuha geutanyoe sabe geupeugah, hai aneuk-aneuk kan, dak nek-nek geutanyoe, itu kebetulan lôn ka tuha bacut, karena umu lah 56 kan. Teuingat teuh nek-nek peugah haba jameun, peugah. Jadi, sistem geutanyoe nyoe adalah sistem yang memang diakui, maka jih watée awai geutanyoe sukses. Jadi, meunyoe memang uroe nyoe takalon pada rujukan teungku-teungku ataupun pihak-pihak malem geupeugah dengan bahasa sandi geupeugah, hendaklah gata takeureuja sesuatu dengan bangunan lagée sistem yang tersusun kokoh. Arti jih na pemimpin, na penasehat, na tenaga skill yang selevel menteri, na rujukan-rujukan yang berdasarkan sanad ataupun hukum yang bersumber kepada Al-Quran dan hadis yang menguasai. Kemudian menteri-menteri nyoe teuntée di bawah sumpah billah dan profesional geukeureuja. Kemudian kepada jenjang struktural ateueh, ya, struktural yub geutanyoe na setingkat ulée balang, peue jinoe takheun gubernur, kemudian selanjut jih na setingkat peue kheun mukim, di yub nyan na gampông dan na lom uyub-uyub nyan. Jadi nyan nyang harôh tapahami. Arti jih peue, geutanyoe bertanggung jawab pada struktur nyan, karena nyan hana maté, cuman silent kan meunan. Dan geutanyoe ka lheueh pernah takalon, setelah nyan padam lah ataupun hana diterimong oleh kalangan muda, ya dukunglah untuk peugét nanggroe baru. Ka geutanyoe berpolitik, padahai politik geutanyoe ka komplit. Kiban politik ruang sidang DPR geutanyoe kon di DPRK, kon di DPRA, DPR geutanyoe di tingkat gampông na DPR, di tingkat kemukiman nyan 40 droe, cuman bahasa sandi geupeugah 40 droe nyan bak Jumat. Jumat ureuëng jameun hana geuartikan lagée tanyoe seumayang Jumat mantong, nyan ritual. Secara aktual na 40 droe intelektual nyang muphom iéleumé menurut disiplin masing-masing. Ha, jadi nyan menjadi ruh bagi ureuëng geutanyoe sehingga tidak ada korupsi, tidak ada manipulasi, hana kuéh, dan geumeujeuet-jeuet sehingga pihak musoh nyoe dengan cara apapun ineuk cungki han jeuet. Nah, kenapa geutanyoe gagal? Karena meunyoe nyoe rumoh Teungku A, meunyoe ijak musoh ipeureuloh, paléng jicungki pintoe atau jeundela. Jadi kerusakan geutanyoe dari ureuëng dalam. Ya, ureuëng dalam pane na sineuk aneuk kèh atau sineuk kabel geupeukontak, tutong mandum kan. Ha, inan reuloh geutanyoe. Dan nyang ka lheueh dicoba. Ka lheueh dicoba, geutanyoe kan terprovokasi dengan sistem yang ditawarkan oleh Daus Daker pada 1912 atau 15, karena kebetulan geuhnyan ilmuwan ureuëng nyang teubiet dari sistem Belanda, gabung dengan peue kheun, Ki Hajar Dewantara dan kawan-kawan, geupeugahlah Indische Party. Jadi dengan partainya yang digemborkan sehingga na kumpulan-kumpulan di berbagai belahan Nusantara. Jadi ureuëng geutanyoe ingin menunjukkan diri, lôn lah, kan biasa jinoe. Si A peugah Teungku Pulan lôn meunoe, Teungku Pulen lôn meunoe, sehingga meunan ditawarkan untuk saboh kemerdekaan nanggroe baru, geutanyoe berlomba-lomba, ya maklumlah geutanyoe ureuëng Keuturonan ureuëng meuteuntée kan peureulée beurayeuk bahu, beucok dada, beuhebat kan. Padahai sistem droe nyang geukeubah bak indatu nyoe leubeh gét tadukung. Maka jih keutika na tawaran-tawaran dari, ataupun haba peuingat dari ureuëng-ureuëng intelektual Aceh atau ureuëng sufi atau ureuëng ulama bahwa tapeudong nanggroe droe teuh deungon sistem awai nyang ka lumpuh dikarenakan menghindar dari sistem penjajahan. Jadi geutulak bah tagabong ngon nanggroe barô. Jadi oleh karena jih lôn pike inoe geutanyoe nyan ka teujadi. Nyang ka teujadi nyan teuntée na uroe malam, na salah beuna. Tapi uroe nyoe geutanyoe keutika meumulai, geutanyoe hana peureulée tayo, karena nyang tacontoh nyoe adalah kan demokrasi lahé di Indonesia tapeugah 1912 watée lah. Sementara sistem kerajaan itu cukup demokrasi, ka dari abad 18 u yup sampai abad 15, dan itu teruji ratusan tahun. Raja-raja di Aceh, baik nyang na di Peureulak, di Teumieng, nyang rayeuk-rayeuk tapeugah di Trumon, di Meulaboh, di Banda Aceh, Peudir, Cempa, Samudra Pasai, itu teruji. Walaupun nada berbeda, tapi struktur dan sistem jih sama. Ha, jadi oleh karena jih lôn pike, meumandum rakan geutanyoe dalam forum nyoe, baik nyang na di ateueh maupun di miyueb, geutanyoe harôh tapeugah haba peuingat. Ka lheueh geubi dua boh contoh Bu Indatu geutanyoe. Contoh nyang beutôi, sukses. Meunan thon 45 watée tacok contoh nyang hana beutôi, gagal. Ya kan? Ha, nyang maka bahkan mi jameun cit geupeuingat, geutanyoe han geubi, geutanyoe cit ka jeulaih bersuku bangsa. Han geubi geutanyoe uroe nyoe berparti-parti. Karena pakon? Na tuntunan dari ulama, dari pihak-pihak intelektual. Meunyoe geutanyoe berkelompok-kelompok, pasti meuseu lôn kelompok A, Teungku Aidil kelompok B. Pasti kelompok lôn nyang beutôi, kelompok ureuëng laén salah, dan geutanyoe pujoe droe gob salah, droe beutôi. Arti jih tidak akan ada perkembangan. Sedangkan geutanyoe diyueb kepemimpinan nan jih judul, diyueb kekhalifahan, diyueb raja, diyueb kesultanan. Inoe hana berbicara salah beutôi, tapi berbicara uroe nyoe adalah berbicara perjalanan nyang beutôi geutanyoe tatingkatkan, nyang salah geuteugah, na bagian kementerian masing-masing nyang cukup komplit. Dan hana nyan bak raja-raja laén di Nusantara, walaupun bak kerajaan punan nyang terakhir jih u Jogja, itu hana lagée seperfect nyang na bak geutanyoe di nanggroe mulia, meunyoe ureuëng nyoe kheun nanggroe Aceh. Pakon mulia nanggroe geutanyoe? Karena memang sesama ureuëng geutanyoe nyoe adalah ureuëng nyoe saling lagée nyoe, saling bertukar-tukar pikiran, saling mencari solusi, saling berbicara kemajuan, tidak saling poh-meupoh, ya kan? Walaupun ada kudeta yang sifat jih mendidik. Istilah jih bukan ingin menggulingkan, tapi mendidik, sehingga leubeh kong internal geutanyoe terjadi kudeta untuk peukong, sehingga hana dikudeta oleh pihak musoh. Kiban cara ureuëng awai geulawan Inggris, geulawan Portugis, geulawan Amerika mungkin bagian selatan, geulawan peue kheun Belanda. Hai, geutanyoe hantom pernah lalu. Jadi oleh karena jih, lôn pike ka seb lah geutanyoe uroe nyoe keu pedoman. Geutanyoe kembali kepada sistem nek teuh nyang geuwariskan. Toh bukti jinoe takalon. Walaupun ipeugah dalam bentuk demokrasi macam-macam, meunasah mantong na. Itu situs yang update. Sagoe mantong na. Ulée balang mantong na. Tuanku intelektual ramé. Kemudian selanjut jih ulée balang mantong na. Sistem kementerian dum nyan ureuëng-ureuëng bergabung ketika Daud Beureueh geuh mendukung nanggroe baru nyang geupeugét ria Republik Islam Aceh, nyan intelektual meusapat keunan mandum. Nyang bergabung dengan NBA, Nanggroe Islam Bagian Aceh, nyan para-para, peue kheun, peugah jinoe ASN ataupun menteri, mentroe, nyan bergabung keunan mandum. Tetapi ureuëng nyoe faktor usia, silent dan geukalon lé kiban meuneuen nyang ipeugét u nanggroe baru, ureuëng nyoe diam seribu bahasa. Dan cukup le sejarah-sejarah uroe nyoe yang tidak ditulis, dipesan. Maka timohlah dengan bahasa-bahasa peuingat, bahasa pesan yang sering. Nah, adapun ureuëng yang hana jeuet tapeugah ubit, meuseu na pergolakan tahun 53 sampai 60-an, ya kan? Itu adalah bentuk teguran kepada nanggroe baru. Kemudian selanjutnya dilanjutkan kepada tahun 76, bentuk teguran. Lôn pike, hanjeuet cit nyan tapeuubeuet, karena meunyoe menurut raja nyan ubeuet. Tetapi bagi ureuëng nyoe, karena raja teungoh geupiôh nyan rayeuk. Tapi nyoe hana berbicara ureuëng raja rayeuk. Meutakalon jinoe bak panduan, ureuëng geutanyoe awai hana geukheun masyarakat. Masyarakat nyan na rujukan jih. Meutatanyong bak ulama, peue arti masyarakat? Dari kata syaraka billah, ureuëng nyang mempersekutukan hukum Allah. Ya kan? Sementara raja-raja hantom pernah geupersekutu hukum-hukum Allah, maka jih meunang karena geulurong dan geujamin buet Rasulullah, geujamin buet Allah, geupeulahé indatu geutanyoe ureuëng-ureuëng carông, cendekiawan, alim ulama, serta teungku-teungku. Baik teungku, meutapeugah teungku mungkin meunyoe jinoe ASN, maupun teungku intelektual nyan adalah geuberlindung kepada Allah. Karena pakon? Di ureuëng nyoe dengan pedoman yang jelas, nyoe nyang harus sabe-sabe geutanyoe secara sistematis nyang harus tabi thée kepada rakan-rakan. Ureuëng nyoe geumumat kon bak kayée meusadeue. Hana geumumat uroe nyoe kerajaan-kerajaan Aceh nyoe bak hana jelas, tapi langsung geumumat keudeh bak ulama, soe nyang dibi kepercayaan, pu kadi, pu mufti, keudeh bak Rasulullah, bak Allah, wajar. Jadi oleh karena jih lôn pike, rakan-rakan dan syedara lôn nyang meutuwah, geutanyoe memang harus tapeugét uroe nyoe secara sistematis, tabi thée, tasiarkan kepada adoe, abang dan ureuëng-ureuëng tuha geutanyoe, supaya ureuëng-ureuëng tanyoe nyoe memang berjiwa besar. Tateurimong peue nyang ka teujadi, tamulai dengan alinea nyang baru, uroe nyoe dalam contoh nyang gét. Na pun nyang hana gét, tanyoe hana peureulée tajak pungkiri, memang na wie na uneun bak badan droe teuh. Tapi hemat lôn, Teungku meutuwah banmandum, geutanyoe ka lheueh takalon, bahkan meunyoe takalon uroe nyoe dalam kondisi jinoe, geutanyoe nyoe kon lé kayée nyang meusadeue, kayée hanyot dak mat, ya kan? Ha, jadi meunyoe geupeugah ureuëng tuha, han geubi berfirkah-firkah, hadapkan wajah gata kepada saboh. Han geubi geutanyoe berbeda-beda, tetapi geuyue hadap saboh ho masing-masing. Oh, jurusan ulée balang keu ulée balang, jurusan menurut tingkatan, oh, menteri menurut skill dan masing-masing, oh, mufti menurut perkara masing-masing, oh, raja. Jadi, uroe nyoe geutanyoe ikheun masyarakat, jameun han taikheun masyarakat, umat. Umat nyan geukheun keu bansa Aceh. Secara umum geukheun bansa, hana geujak peugah droe keu gobnyan rakyat. Rakyat nyoe kan ureuëng jak cok lotre, ureuëng ditiek-tiek hadiah oleh penjajah, nyan rakyat. Meunyoe masyarakat nyoe adalah ureuëng nyang multi hukum. Ha, di Aceh maju tidak pernah multi hukum, tetap geupeugah walaupun adat bersendi syarak, pemerintahan bersendi syarak. Arti jih syarak dalam kurung nyoe adalah Al-Quran dan hadis. Cuman menurut skill droe masing-masing. Meunan si ulama uroe nyoe, seunoh keudroe nyoe Abdul Ghaffar, Teungku Putéh atau misionaris daripada Belanda, memang dipecah-pecah seakan-akan ulama tunggal, dari poh sidroe ka selesai. Padahai man 24 droe menteri nyan adalah ureuëng nyang berilmu nyang geuangkat buet raja, buet sultan, ataupun keurajeuen. Ha, jadi cukup hina geutanyoe ureuëng Aceh nyoe bansa jeuet keu masyarakat ataupun rakyat. Ureuëng Aceh nyoe adalah umat, iboh nan jinoe dengan masyarakat. Hantong geudeungoe buet ureuëng Aceh nan masyarakat. Bahkan masyarakat nyan kata-kata nyang paling kuto. Karena asal kata jadi, ya, ureuëng masyarakat, ureuëng bersekutu. Ha, tetapi geutanyoe tetap, mitakalon lambang uroe nyoe, peukheun syuro, masjid, nyan adalah tempat rapat, tempat musyawarah. Makanya nanggroe geutanyoe, nanggroe demokrasi dari yup. Musyawarah, tetapi bukan jak meupake jinoe beu Teungku Aidil beujeuet keu peumimpin, Teungku Mul beujeuet keu peumimpin, Pang Plieng lôn leubeh tuha lôn jeuet keu peumimpin, meuseu mah, ataupun Teungku Bin jeuet keu peumimpin. Tidak. Siapa saja mimpin, rida meridai. Nyang kureueng bak peumimpin nyan jok tamah. Nyang leubeh geukeubah ilée gohlom trok untuk tapraktek. Inan keuh nan nilai geutanyoe umat. Jadi peumimpin nyoe geuboh nan deungon syekh, khalifah, raja, nyan adalah sinonim jih. Ha, siapa pun nama menurut daerah masing-masing. Tapi struktur sama. Jadi oleh karena jih, lôn lakée meu'ah sigoe teuk, Meunyoe na jinoe pertanyaan dari rakan-rakan ataupun geutanyoe meumandum geutanyoe nyang sepaham tatamong bak room atau diundang atau segala jih, geutanyoe harôh tabi. Karena pakon? Meunyoe geutanyoe hana sistem, tapeugah nyoe sikrek-krek sapu, ha kan kokoh, bahkan Allah beungéh geuh. Nah, jadi meunyoe dalam surah As-Saff nyan, lôn kalon-kalon peue nyang geupeugah Wé Indatu, ternyata dalam surah As-Saff nyan, arti jih leubeh kureueng, lôn lakée meu'ah, jeuet tabuka ayat 4 mungkin. Gata meunyoe taneuk berjuang, hendaklah lagée struktur atau bangunan yang tersusun kokoh. Ka'annahum bunyanun marsus. Maka jih dipeukeun bocoran dari kerajaan-kerajaan Aceh kepada Jepang, watée tamong Jepang 2-3 thon nyan, nyan ipeugét pasukan marsus nyan, marsose ipeugah. Jadi dipakai ureuëng Aceh nyoe, ipeugét teuntra peue nan jih Haiho, dipeugét macam-macam. Jadi ureuëng tanyoe jeuet keu lamiet, peugadôh bansa geutanyoe, peugadôh marwah geutanyoe sebagai umat jeuet keu marsose. Marsose nyan ka include icok saboh sagoe dari sistem pemerintahan Aceh, geutanyoe jeuet keu budak dipimpin geutanyoe. Jadi jeuet diuncok by sistem geutanyoe. Jadi lagée nyan, menurut saran lôn tuan, lôn kira, lakée meu'ah cit, kadang-kadang lôn sering lôn deungoe hana lôn tamong karena lôn memang hana aktif di bidang organisasi karena memang na saboh peukheun larangan dari keluarga dan ureuëng tuha. Gata mita ikot hana pilihan laén cuma saboh, sistem kekhalifahan ataupun sistem kerajaan yang pernah berlaku di Aceh. Di luwa nibak nyan kan geupeuhareuem, nak meujeuet gét neuk, bék maté keu maté lagée maté binatang, hana dalam syahadat, hana di dalam tuntunan syariat. Walaupun ipeugah eunteuk lagée jinoe lambang, watée yue piléh droe jih, ipeugah Iskandar Muda, ipeugah Teungku Pulan, Teungku Pulen. Dan yang sangat lucu uroe nyoe, Kerajaan Aceh tidak pernah meminta kedaulatan dari rakyat. Rakyat berdaulat keudroe jih. Hak azazi terjamin karena rakyat berdaulat. Jinoe teuh bak partai-partai geutanyoe ka tajak daulat geutanyoe jih 5, cok lôn jeuet 5 thon. Ha kan? Peue jeuet geutanyoe laén bak bangke meunyoe geukheun ureuëng tuha. Ketika kedaulatan geutanyoe taserahkan keu gob, contoh jinoe. Geutanyoe jinoe peuet. Tacok kedaulatan tajok keu Teungku Adila. Ya subhanallah, geutanyoe ka jeuet keu barang maté ka meunan. Indatu geutanyoe hantom pernah geujok kedaulatan geuh nyan, tetapi geuh keubajikan, arti jih geuh udeb. Tapi ketika tajok 5 thon kepada kedaulatan ke partai A, B, C, D, sama dengan geutanyoe adalah mati. Tidak tuntut neubi nyoe, neupeugah jalan, bla, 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 segala macam. Tidak akan mungkin nyan terjadi. Kenapa kon? Geutanyoe ka taseurah keu geuh 5 thon. Ho ngon imé-imé keudeh. Ha, dan pujoe po, ha, kan? Alhamdulillah, pujoe po Allah. Ilôn mulai phon pemilu nyoe ka 56 umu, hantom pernah memilih sigoe. Bahkan lôn pernah lôn ék dengan jalur independen karena lakée tulông dari rakan-rakan geuchik di Sabang. Lôn keudroe hana lôn piléh lôn ikot, apalagi ketika gob ék. Karena pakon? Secara logika geutanyoe sebagai jamaah meukeun, sebagai umat, sebagai geutanyoe nyang ikot kepada sunnatullah dan sunnatur rasul ataupun taikot ulama, hana mungkin kedaulatan geutanyoe taikot. Kiban cara taseumayang geutanyoe dalam keadaan budak? Kiban cara geutanyoe tameuibadat dalam posisi uroe nyoe, nyawöng geutanyoe ka tajok keu gob? Ya kan? Ka tajok kedaulatan 5 thon keu gob, ka tacop nyang bak keureutah nyan. Jadi lôn kira nyoe memang kon salah, memang Allah geupeugét syeuruga, geupeugét neuraka, geupeugét Adam, geupeugét Iblis, geupeugét nyang beutôi lagée nyang ka pernah na bak keurajeuen, nyoe thon 45 tarasa lagée nyoe. Jadi ka saat jih geutanyoe berhenti kepada sistem yang salah, tamong kepada sistem yang muda. Dan lôn kalon, meunyoe sistem kerajaan Aceh nyan bermacam bagoe. Pernah geutanyoe ureuëng dari luwa nanggroe, pernah nyang dari dalam nanggroe, pernah nyang aneuëk angkat, pernah na ureuëng inong. Yang penting memenuhi syarat. Memenuhi syarat arti jih, gobnyan Islam, gobnyan piawai, gobnyan sidik, gobnyan tablig dan susun, mandum ka lheueh geususun buet-buet indatu geutanyoe. Tinggai pakai mantong. Pakon geutanyoe uroe nyoe tajak pakai resep baru, resep awai terjamin meurasa bak lidah mangat taudeb, maté teuh hana geulisah, udeb teuh bahagia. Jadi lagée nyan meunurot lôn tuan, Jadi kesimpulan jih mungkin dari sekian lôn kira, yang penting geutanyoe peumikir jinoe back to, kembali kepada dasar lah, kembali kepada sistem droe teuh, bangsa Aceh, bèk ikheun geutanyoe ureueng masyarakat, apalagi ikheun rakyat. Rakyat nyang paling hina. Oh, rakyat lôn keunoe nijak paling hina. Nyan rakyat nyan ureueng nyang meugadée bak raja, arti jih kon di bawah kerajaan nyan. Nah, dari wilayah laén nyang meugadée, ataupun nyang meugadée kepada penjajah nyan rakyat. Meunyoe masyarakat multi hukum. Jadi raja tidak multi hukum, raja satu hukum. Nah, jadi meunyoe geutarék meunyoe bahasa ulama sanad, peue nyang geupeubuet beuraja nyan menjurus, hana meulanggeh dari Al-Quran dan hadis. Nah, jadi demikian dari lôn, sigoe teuk lôn lakée meu'ah kadang na nyang keliru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Uraian Teungku Anwar. Akan mengenai yang tayang-tayang atau yang ditanggapi, silakan Teungku Plak Pleng. Gét. Keu teuma kadang Teungku Sri Muda na peue keuneuk peugah deungon teuhah mieng. Neusambong Teungku Sri Muda. Jroh that pencerahan daripada Hana, lanjut aju, lôn deungoe mantong, cuma lôn paham kadang. Kiban kheun na peureulée bantu keu meunan. Cuma meunoe sagai nyang bunoe nyang kheun riwang bak sot nyan kheun riwang bak agama. Woe bak agama, istilah jih ureueng nyang ka sesat, istilah nyang meunan nah. Meunyoe bak lagu Rafli nyan lagu Meukuta Alam, meunan cit, kiban kheun? Cit jeuet keu kiban kheun? Lam kata-kata lagu jih nak buwoe bak agama, walaupun istilah jih, istilah jih nanggroe ka teupeugah, kiban kheun lagu nyan. Pokok jih na bak lagu nyan, Pak, lagu Meukuta Alam jih. Iwoe bak agama, pokok jih lagée nyan. Gisa, gisa bak punca. Nah. Gét. Jadi, meunyoe paham lôn kan, nyang geupeugah lé Teungku Anwar, hai memang beutôi lagée droen peugah Teungku Sri Muda. Memang gisa bak agama, meunyoe bak huköm nanggroe berarti gisa bak awai, sistem awai berarti. Berarti sistem awai nyoe harus geupejuangkan sampai troh uroe nyoe harus geupejuangkan sistem nyan. Karena sistem nyan ka vakum nyoe. Kon maté, vakum. Jadi hana soe nyang peubeudôh. Aléh pih karena na timbul ideologi-ideologi baru dalam perjuangan, jadi tanyoe umat pih nyoe takheun, karena hana takheun lé masyarakat kan. Umat pih nyoe tanyoe pih ka teupeungaruh deungon ideologi-ideologi baru. Ya, jadi kiban cara pemikiran ureueng tanyoe, ureueng tanyoe Aceh nyoe atau bangsa tanyoe Aceh nyoe beutatueng ideologi nèk tu tanyoe awai. Jadi beutateurimong lom balek ataupun tapeubangkét lom balek. Bèk lé vakum. Nyan nyang lôn paham meunoe. Lôn rasa jroh that nyan, karena memang nyan misi geutanyoe kan. Adak lôn pih, lôn keudroe pih seubeutôi jih lagèe Teungku Anwar meunoe peugah. Lôn hana pernah memilih lom leumo udép, selama rayeuk meurumpok KTP dan nyoe umu ka 40 leubeh, hana pernah jak piléh presiden, peue lom gubernur, malah geuchik hana pernah lôn piléh. Hai nyan lôn sependapat lagèe nyan. Karena peue? Tanyoe memang dasar jih memang lagèe nyan. Dan lôn insya Allah sampai uroe nyoe walaupun awai na terlibat dalam gerakan 1976, namun lôn mundur sigohlom damé watèe nyan. Lôn mundur sigohlom damé karena lôn muphom seubeutôi jih arus perjuangan ho rot peureulèe taneuk jak. Ya, karena lôn pike 1976 nyan pih ideologi baru mi bagi lôn nyan. Karena meutuka lakab, meutuka bendera, meutuka lambang kan. Alèh nyan ideologi jih pih dalam hai perjuangan hana sependapat lôn kalon, hana sinkron ngon peue nyang ka lheueh geupeuwaréh lé indatu tanyoe. Peue nyang ka lheueh geuwasiet lé indatu geutanyoe hana sinkron lôn kalon nyan. Hai nyan kon tapeusalah, tapi bukti takalon nyata jih lagèe nyan. Cuma meu'ah kan, kadang tersinggung ureueng laén deungon pernyataan lôn nyoe, memang meunyoe bagi lôn lagèe nyan. Ya, nyan kepribadian lôn kan. Nyan bak ureueng laén pulang kan. Ya, meunan bagi lôn. Ya. Jroh, lôn tanggapi bacut jroh kan. Jadi hana salah ureueng nyoe, karena pakon dalam keadaan uroe nyoe geukeubah identitas. Identitas Aceh nyoe adalah sultan atau meunyoe ikheun bahasa umum kesultanan, raja ataupun kerajaan. Tapi geutanyoe sebagai rakyat, nyang geutanyoe geupeulahé buet nèk teuh geutanyoe sebagai rakyat, geutanyoe adalah umat atau jamaah. Jadi ketika dalam kekosongan, raja-raja, sultan-sultan nyoe adalah ureuëng nyang paleng mulia, arti jih peue? Teungoh ibeudôh gob geupiôh gobnyan. Tetapi dalam etikeuet gobnyan, hana gobnyan geujak meunyeurah. Maka jih kerajaan-kerajaan Aceh hana meusikhan pih nyang meunyeurah. Ya kan? Walaupun gobnyan harôh geuhijrah. Jadi oleh karena jih, geutanyoe uroe nyoe nyan identitas geutanyoe. Sebagai jamaah, sebagai umat, sebagai bangsa, menurut level masing-masing, nyan adalah identitas bangsa Aceh. Tapi meunyo ka ipeugah masyarakat, meunyo ka ipeugah rakyat, sehingga kan sering takalon komunikasi geutanyoe, nyan kajak peulamiet, kajak peubudak, itu bahasa terkini lah tapeugah. Jadi hana mungkin uroe nyoe geutanyoe udeb nyang ka pasti takalon ureuëng udeb pasti maté. Tajak korbankan identitas geutanyoe, tajak cok identitas laén nyang uwi ya iwoe jih. Walaupun geutanyoe tajak lam uneuen kadang hana teuntée sibeutôi, tetapi salah ureuëng geujak bak jalan gét, jiôh leubeh gét, nyan peusan indatu tanyoe, daripada geutanyoe beutôi ataupun rayeuk bahu, rayeuk pangkat tajak bak jalan nyang salah. Jadi, lakée nyan lôn kira Teungku cukup jroh. Oh, masalah ureuëng na memilih menurut keadaan Teungku segala macam, nyan itu lain kisah jih. Tapi identitas, uroe nyoe kan geutanyoe bangsa Aceh, baik sebagai jamaah ataupun secara keturunan mungkin pemimpin ataupun secara sistem nyang mantong na teungoh geuduek jinoe adalah gobnyan sebagai penanggung jawab, geutanyoe posisi geutanyoe adalah identitas geutanyoe nyan harus jelas. Jadi, hanjeuet jak boh identitas geutanyoe dengan identitas geutanyoe nyang masyarakat. Tapi meunyo ka tatamong keudeh, otomatis ka ikheun masyarakat lôn, rakyat lôn, ya otomatis. Tapi geutanyoe nyang berdaulat, secara logika, maaf ya, mungkin peureulée tagaris bawahi. Hana mungkin 5 thon jinoe, geutanyoe tajak peumaté droe, maté kontrak geutanyoe, udeb kosong, hana ruh geutanyoe, tajak jok keu gob. Ha, kan? Hana mungkin nyan. Karena pakon? Dari gohlom na nanggroe barô, nèk geutanyoe hantom pernah geujak jok kedaulatan gobnyan sebagai manusia atau sebagai ureuëng atau sebagai nyang na jabatan, geujak jok keu gob hana, bahkan keu raja hana geujok. Hana geujok keu raja kedaulatan, ya kan? Sehingga apabila na kesalahan, jeuet geutagih sesuai jalur. Oh, lôn di sagoe ataupun lôn di gampông, peugah bak geuchik. Oh, lôn posisi di mukim, peugah bak mukim. Oh, lôn posisi di ulée balang, peugah bak ulée balang. Ataupun menurut jenjang. Jadi, paling aneh uroe nyoe geutanyoe nyang dum mulia geuwariskan, nyang harta tak ternilai, nyan kan SDA. Sistem nyan SDA. Geutanyoe bangga dengan SDM geutanyoe uroe nyoe, peue taneuk cok, icok bak gob. Dan nyoe tidak kriminal. Tacok warisan uroe nyoe. Teungku Adila geucok warisan dari nèk geukeubah. Ilôn kucok wasiet dari nèk. Itu tidak kriminal, karena geutanyoe hana tareubot kedaulatan gob. Itu tapeumeurdeka droe teuh, tacok sistem droe teuh, udeb geutanyoe sejahtera. Dan na contoh, bahkan meunyo takalon di Jogja, walaupun soe mantong ipiléh teupeu segala macam, raja tetap jih. Teruji, ya kan? Nyan saboh perbandingan teruji. Nyang na di wilayah Nusantara lah tapeugah. Jadi hemat lôn, tapike sama-sama jinoe nyang jroh-jroh dan meunyo lôn na nyang silap, teuntée na rujukan. Ureuëng tuha tanyoe ka geupeugah meukuta alam, lagée Cut Bang peugah meunoe, ka na lam lagu, ka na lam hikayat, ka na dalam syair, ka na dalam seudati, walaupun geupeugah dalam bahasa-bahasa sandi, tapi alhamdulillah, ureuëng-ureuëng Aceh nyoe kan ureuëng-ureuëng cerdas. Jadi, bék, arti jih meunoe, meuah lôn tegaskan mungkin inoe. Geutanyoe memang mandum meuutak. Teutaplah ulée geutanyoe mandum meuutak. Tetapi nyang geuandalkan ureuëng Aceh geuwariskan nèk-nèk geutanyoe keu geutanyoe, beutapakée pikeran. Arti jih hana geularang, silakan kajak rot wie, ka lheueh kajak peue karasa. Jinoe ka balek uneuen kon meunan, walaupun nyan hana geukheun, jinoe hai gobnyan hana lé. Peue tapeulajari sejarah tanyoe uroe nyoe? Nak jeuet keu peubandeng sejarah beutôi lagée nyoe. Nah, nyang ka geulakukan uroe nyoe, peue kheun lagée Daud Beureueh CS dan laén-laén, masuk lagée Profesor Doktor Muhammad Hasan. Lôn pike jroh cit gobnyan, pakon geupeugét peubandeng, sehingga itu jeuet tacok. Mister Muhammad Hasan dalam istana geuduek gobnyan, tetapi hana hase. Hana hase geupeugét, karena pakon? Allah hana geuizinkan, tapi tetap berjalan. Iblis bahkan hana maté-maté dari awai geupeugét. Tapi hana geuyue piléh Iblis, geuyue piléh Adam. Ha, jadi lagée nyan meunurot hemat lôn, terima kasih ateueh tanggapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe kon bacut. Berarti seubeutôi jih, meunyoe lôn peurati daripada sejarah Aceh kan, nyang ka taudeb inoe di nanggroe. Tanyoe seubeutôi jih cobaan rayeuk that bagi ureuëng nyang meuiman. Cobaan nyoe lam arti jih tanyoe dipeugah jeuet takheun digantoe iktikeuet teuh. Seubeutôi jih lam nanggroe tanyoe na meuiktikeuet cit. Hai cit buka bak kuta lam, istilah jih tanyoe wajéb meuiman keu Allah Taala dan peucaya keu Rasul. Seudangkan jinoe ka igantoe, watée masa takheun yue 1946, ata nyan hana lé meupeurati. Malah meunyoe jinoe cit, kiban takheun lagée hana meupeureumeun lam peumeurintah, hana meupeureumeun. Malah konser adak di kota-kota besar, di Lhokseumawe, na, hana lé meupeureumeun ata nyan. Jadi, tanyoe jipeutamong ideologi istilah jih kiban takheun liberal atau kapitalis. Jeuet takheun komunis istilah jih, hana lé peucaya keu kiban takheun, karena ka kureueng iéleumé agama. Nyang meunan. Jadi, ka tatinggalkan istilah jih kiban takheun, ideologi indatu teuh. Nyang meunan. Jadi, seubeutôi cobaan geutanyoe leubeh brat seubeutôi jih. Hai keu ureuëng meuiman cit cukôp brat cobaan. Nyan meuteupeu hakikat. Cuma lawan tanyoe pih cukôp hai, gob cit hana seunang ngon geutanyoe. Memang lagée nyan jih. Cuma watée tapeugét lagée nyoe istilah jih. Tatheun singoh lawan cukôp hai, gob ka iseumike mungken 10 kali ka nyang ka u likot untuk dijih geutanyoe. Nyang meunan. Dan di Abu Tumin na sigohlom abéh umu na geupeugah, Aceh nyoe ditarget bék takheun 50 thon geupeugah. 30 thon Aceh nyoe beu ék dipeukristen, nyang meunan. Cuma di peumeurintah nyoe hana ijaga atra nyan, hai istilah jih hana, kiban kan? Hana dipeubrat untuk atra-atra masalah agama digalakkan. Meunyoe takheun watée barakon na 2 thon ka u likot, na beuet bak peumeurintah uroe Jumat lagée nyan. Jinoe ka hana lé. Pokok jih meunyoe gampông-gampông mantong na istilah jih. Beuet istilah jih kiban kan, lam sigoe minggu na beuet meulhèe goe. Ureuëng agam simalam lagée nyan. Ureuëng inong na malam sigoe atau uroe sigoe. Ha, seubeutôi jih rot na nilai phon. Ideh peumeurintah. Bak kiban takheun, bék that dipeujahé watée ibi ideologi keu rakyat. Nyang meunan. Cit tulak gantoe ku. Lôn pike meunoe, Cut Bang. Awaknyan keureuja droe sesuai dengan tupoksi droe. Nyang keu. Jadi, nanggroe barô nyan terhadap Islam ataupun agama-agama laén, nyan hak. Hak jih, jeuet ipakèk, jeuet hana ipakèk. Bahkan kedaulatan pribadi peubloe jih 5 thon. Ka meunan? Ya. Nyan hak jih. Tetapi di dalam tapiléh jinoe. Peue tapiléh hak geutanyoe, nyang geutanyoe lalée, peue tapiléh ureuëng nyang keuwajiban. Di dalam sistem pemerintahan khalifah ataupun dalam sistem pemerintahan bangsa Aceh, geutanyoe terhadap agama keuwajiban. Ya. Ya kan? Ha, jadi ka wajar, hana salah awak nyoe karena nyan misi nyan ka wajar lagée nyan. Tapi tanyoe jinoe pilihan, peue tabalek geutanyoe nyang geukeubah buet indatu, nyang geukeubah buet Rasulullah, nyang geulurong buet Allah, peue tapiléh uroe nyoe ciptaan Allah cit kan, dak Iblih kan ciptaan Allah cit. Ya. Peue tapiléh uroe nyoe nyang kepada nyang hak atau tapiléh kepada kewajiban? Tapiléh geutanyoe berdaulat secara personal dan secara bangsa, secara jamaah ataupun secara pemimpin, atau tapiléh uroe nyoe tapeugadée geutanyoe? Geutanyoe nyoe ureuëng Aceh jinoe, meu'ah bang. Masyarakat Aceh, dipeugah rakyat Aceh, ketika nan jih geular masyarakat atau rakyat, atau pemimpin dipeugah buet Aceh, nyan kosong watée ijak. Kosong watée ijak, karena pakon? Galom 5 thon jinoe ka sibuk neuk peugadée lom. Kontrak kalau habéh 5 thon ka neuk peugadée lom keu gob. Beutôi kan? Ya, betul. Ha, jadi oleh karena jih geutanyoe, ata udeb teuka wajéb maté, ya kan? Ya. Jinoe ci kalon sejarah, toh Raja Aceh uroe nyoe nyang hana geupeuwajéb geutanyoe untuk meusyariat. Jadi jinoe watée kampanye ipeugah teuk geutanyoe daerah syariat, bla bla bla. Itu lambang lagée logo, lagée logo bak kanto keamanan na ituléh nyan gamba si unyil. Oh watée penertiban Honda ipeugah operasi zebra. Oh watée Natal ipeugah operasi lilin. Oh watée uroe raya ipeugah operasi keutupat. Nyan logo, oh watée kampanye itipék teuk peujuang-peujuang, peugah Iskandar Muda, itu logo, arti jih imeukat. Ata nyang geukeubah Bu Indatu imeukat untuk kepentingan awaknyoe, kepentingan jeuet jicok hak kedaulatan rakyat, jeuet jicok bak awaknyan. Itu terserah bak awaknyan. Jadi sangat keliru uroe nyoe na rakyat ataupun sidroe rakyat ataupun saboh kumpulan masyarakat geujak tuntut awaknyan, kali geujok keu awaknyan, peue ngon ipeugah-peugah keudeh. Ha, kan? Ha, dan cukup uroe nyoe hana ganjé ketika na ureuëng geutanyoe rakyat atau masyarakat jak meugadée bak awaknyan, "Pak neubantu proposal lôn, Pak neubantu jalan, Pak neubantu." Tidak ada bantu. Maah, tacok jinoe acara yang simple. Di rumoh geutanyoe, geutanyoe na aneuëk teuh. Na awak inong teuh. Hana ipajoh bu, tayue pajoh bu. Hana ijak sikula, tayue jak sikula. Hana ijak beuet, tajak jok bak beuet. Sakét, tapeuubat. Jadi, sidroe ayah atau sidroe peumimpin nyang i rumoh mantong, tayue jih tapeuingat. Hantom peureunah uroe nyoe aneuëk jak peugah proposal, "Yah, lôn neubloe bajée barô. Yah, lôn neubi bu. Yah, lôn neupeujép ubat." Hantom peureunah. Ha, tapi karena uroe nyoe di aneuëk ka ipeugadée keu geutanyoe, jih ka jeuet keu budak, maka watée neuk lakée pih ipeugah permohonan ilée. Ha, jadi oleh karena jih, lôn pike, nyoe nyang harus tabi syiar, tapeugét pariwara, tapeugah, ataupun tasampaikan kepada rakan-rakan geutanyoe, kon hana geuteupeue ureuëng nyan. Iya, pike nyoe meunyo kerajaan nyoe ipoh. Ha, ipoh. Karena itu kon tapeugét ata barô. Seulambong nyang kana taikuti. Oh, meuseu gobnyan salah, tapeurbaiki. Karena itu na kedaulatan, jeuet tategur. Tapi meunyo awak nyoe salah jinoe, jeuet keu bupati, jeuet keu gubernur, jeuet keu wali kota, jeuet keu DPR, jeuet keu, peue kheun, DPR desa, han jeuet tateugah awaknyan. Karena pakon? Geutanyoe ka tajok kedaulatan keu awaknyan. Tapi meunyo deungon sistem kerajaan, cukup berharga sebagai jamaah, cukup berharga sebagai bangsa. Karena nyan adalah kewajiban, geupeuwajéb geutanyoe untuk taat kepada Allah dan Rasul. Sementara bak awak nyoe hak jeuet ka pakai, jeuet han. Nah, cara bék ka pakai, ipeugah hiburan, ipeulalé, ya kan? Bah hana juga secara langsung. Tapi meunyo lagée nyoe han jeuet, karena diraja hak geuawasi geutanyoe, karena nyan amanah atau program. Di geutanyoe hak tapeubuet, karena nyan kon saboh paksaan. Kewajiban tapeubuet kon saboh paksaan. Tapi meunyo hak jeuet tapeubuet, jeuet hana, bahkan meunyo hak jeuet dipaksa. Takeuneuk pemilu nyoe ka ipaksa, taijok péng 500, ijok 1 juta, ijok 100, nyang tak puluh saboh sak nyan ipaksa geutanyoe ibloe. Ha, jadi lagée nyan lôn kira cukup jroh tanggapan Teungku. Mudah-mudahan tameudoa sabe-sabe teuh beuseuhat, beujeuet tasyiar nyoe sabe-sabe bék henti-henti. Dan lôn golom pernah nyang lôn sampaikan nyoe, dan peureulée cit tauji. Geutanyoe na nyang diyueb nyoe, na nyang di ateueh. Soe nyang beungéh tanyoe sampaikan nyoe? Hana. Karena kon barang baru, kon barang salah, kon barang tapaksakan, tetapi nyoe adalah kewajiban. Meunyoe nèk geutanyoe cit geupeugah, lheueh kusampaikan nyoe ka muphom, ka muphom. Nah, hana muphom ka tanyong, ka tanyong. Nyoe adalah bihil insan wa'taqadu. Peue arti nyan, nèk? Nyoe adalah kewajiban nyang meulekat lam ulée keu lam até nyang harôh kapeubuet. Karena udeb geutanyoe ka pasti, maté ka pasti. Kon cukôp krak geutuléh sertifikat keu geutanyoe. Cuma hana geustempel sagai bak droe. Dong geupeuduek stempel nyan nyang hana. Jadi demikian dari lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pakon kedaulatan ureuëng Aceh ka gadôh? Ka jeuet ibloe lé ureuëng-ureuëng laén, lagée jinoe ka tagadée dalam 5 thon sigoe, gohlom béh kontrak ka takontrak lom. Nyan mandum memang karena rakyat jih hana lé daulat bak droe keudroe. Di nenek, di moyang geutanyoe, indatu geutanyoe ka geupeurunoe geutanyoe bahwa geutanyoe nyan tuan kepada diri sendiri. Geutanyoe merdeka droe teuh, berdaulat pada diri sendiri. Maka jih dalam ureuëng Aceh nyan geuseubut droe geuh ulôn tuan. Ulôn tuan nyan tuan kepada droe. Soe nyang hôi nyan geujaweueb teutap ulôn tuan. Jadi hana, apa, hana meureundah pada ureuëng laén, hana jak meulakée meudahoh bak ureuëng laén lagée-lagée lé hana jeuet ibloe, karena gobnyan raja, tuan. Tapi jinoe karena memang nyan ureuëng tanyoe hana lé geuthée droe geuh, hana lé geuteupeue nilai-nilai droe geuh nyan, sehingga bak masa jinoe, tanyoe ka harga jih ka saboh umpang breueh. Tagadée untuk 5 thon keu depan, tanyoe ka ipeugah tanyoe rakyat, ka ipeugah geutanyoe masyarakat, padahai tanyoe adalah pemilik hak daripada nanggroe droe teuh. Pemilik hak kekuasaan terhadap diri droe teuh keudroe. Hai droe teuh tuan, hana ureuëng laén. Tuan, tanyoe tuan bak droe, hana keureuja bak gob, hana jak pajoh bak gob, hana jeuet jak peulamiet tanyoe. Karena tanyoe tuan. Karena nyan ka gadah, ka geuh lagée jinoe kondisi jih. Nyan menurut lôn. Hana geuteupeue droe geuh lé tuan jinoe. Ka tuwoe, ka dok geuh. Nyan Teungku kan, tuan. Teungku. Nyan lôn jih bacut hai, lôn peuteupat bacut teuk. Seubeutôi jih nyan tanyoe wab ka tapeuduek donya dikeue Teungku. Ka tapeuduek donya istilah dikeue. Ban tabeudôh keu donya istilah keu péng taingat. Pat keu péng uroe nyoe. Nyang meunan ilée. Meusangkira kon nyan tapike lé. Tanyoe han lagée nyoe teutap droe teuh meurasa droe teuh raja mulia. Bék, meunyoe hana tapike péng istilah jih, ban beungoh, istilah jih tameuratéb ilée meupadum krek kan. Nyan tanyoe han lagée nyan. Ya. Ilôn lôn duek di gampông, cuma lôn peulara iték sagai. Iték peulati lôn peulara iték, iya. Lhok na kan lôn bi. Nyan keu lhok iték. Jadi ureuëng gak intat bak lôn, gak peutaba lhok, gak yue bloe lhok gobnyan nyan ban. Jadi, kiban takheun, padahai lôn nyang peureulée lhok, tapi ureuëng geumé bak lôn. Ka bloe lhok nyan takheun. Ha, meunan istilah jih. Jadi, karena kiban takheun, brat that taseumike keu péng meunan tanyoe, tapike keu donya. Nyang keu lagée nyan, itu kan meunyoe tanyoe seumike keu donya, tanyoe budak, jeuet keu budak meunan. Sedangkan raseuki ka lheueh geuatur, ka lheueh geuatur lé Tuhan. Singoh peue teuma geubi lé Tuhan keu geutanyoe. Itu hana tateupeue, tapi Tuhan ka geuteupeue peue teuma geubi singoh tanyoe. Tapi tanyoe mantong taseumike cit, pat keu péng singoh, nyang meunan. Peue singoh tanyoe na geubi raseuki udeb lom? Hana. Hana tateupeue. Istilah nyang geutakdir singoh uroe hana tateupeue. Tapi tanyoe taseumike, pat taeu raseuki singoh, nyang meunan. Nyang keuh lagée nyan tanyoe rhot keu budak, meunan jih. Meusifeuet droe teuh jeuet keu budak. Jadi tanyoe istilah jih, kiban takheun mudah that untuk terpengaruh. Mudah terpengaruh istilah jih. Kiban takheun ban taeu ideh na raseuki, roh tajak meunan. Ideh na konser, roh tajak cit, galak takheun hiburan. Padahai nyan cuma kiban takheun, kiban keu tipuan hawa nafsu meunan istilah jih. Cuma meunyoe brat tasyukur, tanyoe hana jih, hai istilah jih brat tasyukur. Adak hana inan taduek di gampông. Meunyoe keuneuk seunang, seunang cit siat lagée nyan, takhém-khém ngon-ngon teuh, hana saboh tajak eu konser tadi nyang meunan. Meunyoe keuneuk na raseuki, u rumoh tajak intat atawa pih cit geunaréng rumoh kadang roh na peumasukan meunan lah. Ya, ya. Sabab jih donya nyoe tiep han sép-sép, jeuet keu budak, meunan jih. Malah di pejabat kan, neu istilah jih, lheueh na moto, peureulée moto, beulagak lom, lheueh na moto, peureulée kapai, meunan. Jadi, ka jeuet droe keudroe seubeutôi tapeugah keu budak, meunan. Cuma, angkeuh nyan woe bak agama, meunan jih, masing-masing. Ya. Jroh, jroh Teungku. Tapi nyang lôn simak maksud Teungku Adila geubit thée, geutanyoe memang taudeb di donya, tapi sistem kesultanan, sistem kerajaan, dan sistem kerajaan yang pernah di Aceh, Di ureuëng nyoe cerdik pandai, ulama, ahli pikir, peumimpin, geupeugét jeumbatan, geupeugét taloe keudeh bak Rasulullah ngon bak Allah. Dan nyan adalah sistem geutanyoe meunanggroe, sehingga geuboh nan geutanyoe jamaah. Ha, di awak laén iboh nan jamaah cit, tetapi ipeubuet dengan sistem di luwa jamaah. Watée dikheun iboh geular ka rakyat lôn, ka masyarakat lôn, kan meunan? Ya. Ha, jadi meunyoe raja geutanyoe geupeugét nyan di donya jeumbatan keudeh u akhirat, keu masyarakat nyan, nyan meunyoe geuboh klarifikasi adalah keu ureuëng nyang ingkar, nyang hana taat ataupun di luwa keuyakinan geutanyoe bansa Aceh, teutapi iji ureuëng leumoh sehingga ijak jak lakée bantu, nyan nyang geukheun rakyat lôn, masyarakat lôn atau ureuëng teutangga geubantu sidak di luwa nyan. Luar biasa kan? Jadi hablum minannas jalan. Tapi nyang hablum minallah, meunyoe geuhnyan peumimpin, geuhnyan ulée, geutanyoe nyoe adalah rakyat dan mandum-mandum na kedaulatan, nyan keulebihan jih. Jadi di donya geutanyoe hana beusalahan, ngon nanggroe barô hana beusalahan meunyoe tajak bak jalan nyan. Tameudoa bak Po trok bak abéh nyawöng geutanyoe hana salah. Tapi meunyoe taikot jinoe deungon peukateun piasan, adu domba ataupun wayang, awaknyoe nyang lagée Teungku peugah meunoe adalah uroe nyoe diprang geutanyoe deungon prang narasi jinoe. Watée ipeuduek jeuet keu tokoh, arti tokoh nyang peungeuet. Ha, kan? Hana kharisma. Meunyoe peumimpin hana jeuet teumeungeuet, karena na amanah kan. Sidik kan, tablig. Ha, kan? Jadi awaknyan tokoh. Tokoh nyan adalah wayang atau patong. Maté cit awaknyan. Karena di ateueh nyan na nyang udeb lom, maté lom. Hanjeuet jak sahoe meukurong dengan AD/ART. Ha, maka jih mita-mita ceulah. Tapi meunyoe geutanyoe dalam sistem nyang geulurong bak Allah, tanyoe udeb mandum. Ha, jadi geutanyoe di donya nyoe cit udeb. Jadi udeb geutanyoe menuju kepada akhirat. Maka nyang na geupraktek jinoe bak-bak pesantren, bak-bak dayah, bak teungku-teungku, ka beutôi lagée Teungku peugah. Na keubahgiaan geuhnyan, walaupun geuhnyan geuudeb uroe nyoe dalam leuhop ataupun dalam nyang meucawo-cawo, teutapi geuhnyan hana teuseuntuh deungon nyan. Namun demikian, karena uroe nyoe nyang talawan geutanyoe uroe nyoe awaknyan ka ipeugét sistem nyang zalim, maka geutanyoe harôh keumbali keupada sistem nyang jroh. Ya kan? Hana peureulée itu teuhuköm awaknyan, karena itu hana lembaga. Di antara sekian 24 menteri, hana lembaga menghukum gob. Nyang na geuhuköm droe keudroe geuhnyan bila droe geusalah. Bila jamaah droe geusalah, umat droe geusalah, hana nyang huköm gob. Jadi, di luwa, bah meunan keudeh. Treb-treb karena ureuëng udeb maté, maté keudroe nyan. Sistem pih maté keudroe. Kenapa kon? Ketika sistem nyang jroh nyoe tapeuudeb, maka sistem nyan akan saboh-saboh igeusé di bak tanyoe. Nah, na pertanyaan. Jadi, meunyoe tapeugah lagée nyan soe peumimpin? Indatu geutanyoe geupeugah, meunyoe na dua teuh, nyan sidroe jeuet keu peumimpin. Meunyoe na lhée teuh, sidroe jeuet keu peumimpin. Geutanyoe pat na nam teuh, sidroe jeuet keu peumimpin. Nah, maka jih watée Teungku peugah haba meunoe, kamoe meudeungoe. Droen peumimpin. Watée peugah buet Teungku Adila, tanyoe deungoe. Watée lôn peugah mungkin meu'ah awak droen neudeungoe, nyang gét-gét teuntée jih. Ha, jadi, saboh teuk perbedaan ureuëng nyang jak dalam sistem kesultanan nyoe adalah tidak egois. Tidak egois, geuhnyan salah geupeugah, lôn salah. Ha, bahkan nyoe ngon beutôi, wallahu alam, hana takalon, aneuëk droe geusalah, aneuëk geuhuköm. Ha, jadi demikian dari lôn. Lôn kira geutanyoe uroe nyoe di dalam sistem kesultanan hana jak tanyong soe peumimpin. Mandum geutanyoe peumimpin tameusaboh. Anteuk ketika ka tameusaboh, lhée mantong sidroe umum, pulom geutanyoe ka saboh nanggroe, teuntée na imum. Hana peureulée ragu dan ya. Tinggai deungon cok dari intelektual jeuet, dari cendekiawan jeuet, na syarat jih, dari garéh keuturonan nyang peukheun teupeulihara. Ha, kan? Dan meunyoe tacok garéh keuturonan geutanyoe nyang paleng panyang keudeh, keuturonan Nabi Adam masa hijrah, jeuet cit hana masalah. Sementara daerah gob han jeuet. Daerah gob jeuet ilarang, "Oh, lôn nyoe raja, walaupun ka ijajah gob, lôn teutap raja." Daerah tanyoe hana. Karena le geutanyoe, na meusikureueng boh nyan nyang terdata, le hana terdata lom. Ha, kan? Jadi, lagée nyan hana peureulée yo soe. Dan watée peugah-peugah haba ngon rakan-rakan inoe, na tanyong, "Man droen ék tanggong jaweueb?" Meunyoe nyoe neupeubuet, donya lôn tanggong jaweueb, akhirat lôn tanggong jaweueb. Meunyoe lagée nyoe tapeubuet, nyang geukeubah wéh indatu. Ha, jadi, tanyoe pih harôh sepakat lagée nyan. Bék yo teuh karena nyoe acuan beutôi meusambong kepada Rasulullah dan Allah. Ada tanyong soe peumimpin droen, droen jeuet. Hai apoh geutanyoe. Hana jak poh. Tapi meunyoe tacok dalam prang narasi awaknyan jinoe, dalam prang patong awaknyoe, nan jih patong, tapi seumupoh tiga. Nan jih narasi, narasi meugidong mandum. Mulai dari bulée mata teuh meugidong sampai bulée-bulée nyang laén meugidong. Jadi, demikian dari lôn, sigoe teuk lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyan nan deungoe Amphon Mul. Lôn pukeu bak Amphon Mul. Na, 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 bang, na, lanjut. Bang Ulée, nan deungoe. Jroh ju, bang, jroh. Hana nampak bantah ya, ayahanda Anwar. Keunyan, jadi, inti jih geutanyoe kan, lagée Amphon Mul nyan garéh daripada keuturonan pewaris kan. Jitakheun pewaris Kesultanan Wilayah ataupun Raja Ubit. Walaupun uroe nyoe hana lom, tapi tacuba untuk tapeuna-peuna ilée. Meunan cit lagée Pang Ulée, Pang Ulée, teruskan bergerilya kan. Karena tanyoe memang lagée nyan seharus jih. Bèk miseuk daripada garéh. Adak lôn pih dari Abang Adi geuturi kan. Lôn ka lét trép that ka lôn kowar-kowar teuntang nyan. Cuman agak gasa bacut cara lôn peugah haba, teupèh-teupèh aju. Hai talakée meu'ah jih kadang kan. Hana masalah nyang lôn pike. Jadi nyang keu lagée nyan, kadang na ureuëng nyang yub, kadang geuneuk ék nyan. Waalaikumsalam nyan Teungku Delfa, Delpan. Na geuneuk ék nyan Teungku Muhammad Abbas. Gét. Neupeuék Teungku Muhammad Abbas kadang na neupeugah ya. Sehat sabe, Cik Kirun. Jadi, na, ai, na tanggapi bacut dah. Kaji, wo, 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 bak sistem Aceh, ya. Di lôn tanggapi bacut. Berarti meunyoe rakyat nyan hana daulat lah. Langkah, langkah. Ya. Jadi, setiap 5 thon sigoe, berarti geutanyoe, halo? Halo? Halo, halo, lanjut. Ya. Lanjut, lanjut. Lanjut, lanjut, Bang, lanjut. Berarti setiap 5 thon sigoe, tanyoe payah ta, peue nan jih? Tajok surat kuasa keu nyan, keu peumimpin. Lagée kheun lé nyan, lé Bang Anwar. Berarti watée tajak soh deh, hana nyan lé, hana teupeu lé deh. Jadi, meunyoe masa keurajeuen jameun, nyang dikheun keuwajéban rakyat keupada sultan nyan kiban, ya, ataupun umat keupada sultan nyan kiban, peue keuwajéban? Tanyoe ngon peumimpin adalah keuwajéban. Kiban keuwajéban jih? Gét, Teungku Mul, ya kan? Jadi, hemat lôn, menurut kebetulan pernah lôn tanyong bak nèk jameun. Jadi, meunyoe lagée nyan rupa neubi ileumèe keu kamoe, peue keuwajéban sebagai umat ataupun sebagai jamaah kepada sistem pemerintahan? Peuet boh geupeugah. Nyang peurtama, meurunoe. Nyang keudua, ikhtiar mita raseuki nyang haleue. Nyang keulhèe, geutanyoe harôh toleransi, bèk bagaih that tahuköm gob, geutanyoe na huköm droe teuh, huköm Allah. Karena meunyoe tameuhuköm kon ngon huköm Allah, geutanyoe salah. Meunyoe tameuhuköm ngon huköm Allah, insya Allah nyan ka pasti beutôi. Keumudian nyang keupeuet, geutanyoe harôh na kasih sayang, harôh na toleransi. Nah, jadi hanya peuet boh keuwajéban geutanyoe untuk meurdeka geutanyoe sebagai jamaah ataupun sebagai umat. Maka jih, karena geuhnyan na iktisadiah, iktisadiah nyoe arti jih dagang, meunyoe ureuëng dagang, geujak u blang meunyoe peutani, dan seterus jih. Jadi meunyoe meurunoe ileumèe nyoe, geuhnyan meurunoe ileumèe agama, ileumèe teknik, meunurot skill jih. Meunyoe geuhnyan geujak, watèe ka geubi tanggong jaweueb nyang beda. Watèe ka geubi tanggong jaweueb, harôh geupeurtanggongjawabkan. Karena toh dasar jih. Ubé seuma bahasa jih, lôn pih hana muphom peue kiban makna seuma. Ubé seuma pih tanyoe tapeugöt, peureulèe tapeugöt peurtanggongjawaban. Nah, karena Allah Maha Melihat. Allah Maha Mengetahui. Jadi, pertanggungjawaban geutanyoe kepada struktur masing-masing nyan lillahi ta'ala. Luar biasa jroh. Ha, cuma mantong aneuk miet nyang hana tapahami jinoe, lôn tuan ka lôn cuba keureuja. Lagée nyan, alhamdulillah, meulimpah-limpah, meulipat-lipat raseuki geubri bak Allah Taala, meunurot kondisi droe teuh lah. Apalagi uroe nyoe na meunam teuh takeureuja, mungkin leubeh le lom, geulipat-lipat ganda lom bak Allah Taala. Ha, jadi meunan cit lagée kata-kata meunoe kan. Meunyoe, peue kheun, tuan, lôn tuan, tuanku, cut kak, cut po, po teuh Allah. Itu adalah bahasa-bahasa yang memang jroh-jroh. Ureuëng jameun hantom geudeungoe pih meuteunak. Kon hana geuteupeue, maah, kon hana geuteupeue ureuëng jameun aneuk dét ma, kon hana geuteupeue, geuteupeue. Hai na bak droe geuh bak ureuëng inong. Ha kan? Boh kréh, aneuk kréh, itanyoe ureuëng jameun nyan geuteupeue na, tapi hantom geuseubut nyan, karena pakon? Ya geuh. Ha kan? Jadi hana uswah. Ha, sehingga meunyoe ureuëng-ureuëng jameun, tingkat hana jameun that lah, tingkat umu lôn, watée tadeungoe haba-haba punyueng-punyueng rak-rak sang hai teurimong. Tapi karena kondisi uroe nyoe geutanyoe ka tacok bak sistem narasi boneka, bak narasi uroe nyoe adu domba, ya mau tidak mau mungkin ka sering tadeungoe, ka biasa mantong. Ha, tapi namun demikian, geutanyoe harus tabiasakan uroe nyoe kan. Sidroe umat yang tunduk kepada raja yang taat, yang tunduk kepada ulama dan tunduk kepada Rasulullah dan taat kepada Allah, lôn pike sungguh leubeh mulia meunyoe uroe nyoe geutanyoe tabi narasi, talawan kejahilan nyan dengan kebaikan. Dan yang luar biasa, meunyoe ureuëng ka meuteuntée ka dewasa, ha, nyan kewajiban geutanyoe. Lawanlah kejahatan dengan kebaikan. Arti jih peue? Pengikut awai dalam kesultanan atau kerajaan na cit penjahat, tapi geulawan dengan kebaikan. Ha. Jadi, nanlah senior yang luar biasa, hai takoh sandi dan sistem manajemen kedaulatan yang geujok keu rakyat oleh sultan, raja ataupun puonan ni, teuh masa kejayaan bangsa geutanyoe. Dan untuk tamulai nyoe, bismillah, pajan, segera. Ha, jadi na pertanyaan lôn tanyong, "Nek, nyoe pajan tamulai mé lagée nyoe, nyoe paih that keu meunan padum uroe kemudian teuh meurumpok lom?" Geukheun, "Wallahu yad'u ila darissalam." Bersegeralah gata tajak bak buet nyang seulamat, bék preh singoh. Sidroe peubuet. Apalagi geutanyoe ka ramé-ramé jinoe. Idrop, hai idrop. Ilôn ka keuneuk maté ku nyoe. Hana idrop lôn peubuet lagée nyan. Ha, jadi demikian rupa, lôn kira saling-saling tapeuingat geutanyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na bacut teuk, Bang Anwar kan. Jadi nyan bunoe kon kewajiban terhadap kerajaan lah, sultan lah. Meunyoe hak tanyoe umat daripada sultan peue? Nyan ban. Nyang saboh teuk nak tiga ju kan, nak tiga ju. Jadi dengan sistem nyang kana jinoe kiban cara taterapkan hal-hal nyang meunan dengan sistem nyang lagée nyoe. Nyan ban. Gét. Terima kasih. Gét. Hemat lôn meunoe. Itu takalon fakta ilée nyang deuh takalon. Kiban, peue kheun umat atau rakyat dalam kerajaan geujak u blang sithon sigoe. Rumoh geuh na ukuran 8 atau 6 kali 10, kupok na meutujoh boh, paleng ubit lhée boh. Nyan beutanda hana keunong pajak. Nyan beurlaku adalah seudeukah. Meunyoe jinoe itu ka keunong pajak kan? Pajak traktor, pajak distribusi, pajak transportasi, pajak produksi, pajak pupuk. Ya kan? Ha, laén bak tatimang keunong pajak timang lom pajak kilo. Pajak reman lom teupeugét uroe nyoe sistem ijon. Ha, jadi, peue geubi keubebasan geutanyoe, hak geutanyoe dari kerajaan, hana ijon, hana riba, hana bloe meulikot-meulikot, ha, hana peutang. Ya kan? Ha, maka jih hana ureuëng jameun takalon dawa gara-gara utang piutang, karena saling bantu-membantu, saling bahu-membahu. Bahkan meunyoe takalon budaya ureuëng jameun jinoe ka hana lé kan? Oh watée ceumeuleuhe nyan, saboh-saboh leumpok nyan ceumeuleuhe malam nyoe, malam nyoe, segala macam, sehat badan, hana payah geujak fitness, hasil meulimpah ruah. Ha, nyan hak. Kemudian jinoe lôn kira, meunyo taneuk keureuja cukup mudah geutanyoe, karena pakon, bèk tapike nyang susah. Geutanyoe hana saingan meunyo takeureuja jinoe. Meunyo takeureuja geutanyoe jinoe hana saingan, karena pakon, mandum-mandum ureueng teungoh ramé jak rot musém, rot teungoh tren jinoe. Keutika geutanyoe tajak tupat laju hana soe halang, teuh item peukhém tanyoe. Tajak aju buet droe, teutapi peurjalanan keutika ka tajak bacut-bacut ka meususon, ka meurumpok mandum, ya kan? Meunyo takalon seujarah ureueng-ureueng dari Persi, dari Arab, dari luwa nanggroe, watèe geujak keunoe u Pasai, watèe geujak keunoe u Ceumpa, u Peudir, geujak geuh hana ramé, tapi karena didukung oleh rakyat, ya kan? Sigohlom trok ureueng nyan kan tanyoe mantong jak lagèe jinoe, ya. Meunan trok lagèe posisi nyang lagèe nyan didukung luar biasa. Karena pakon? Na pakon, na teknologi, na ahli pikir, hana teurjajah geutanyoe, hana teukungkung. Kemudian saboh teuk, insya Allah ka pasti geuridha buet po. Ha, dia hana peureulèe ragu. Tajak aju meunurot droe. Hana larang. Tidak ada larangan internasional, tidak ada nanggroe barô nyan nyang larang geutanyoe taduek bak kedaulatan geutanyoe. Nyang geutanyoe barô dilarang, nyang peurtama tapeugöt kriminal. Nyang keudua, tarampas Medan, maksud. Nyang keulhèe mungkin tajak caci maki. Nah, sebagai referensi, meunyoe Fir'aun, nyan ka lheueh meuisa jih diakui lé dunia walaupun hana ikalon. Jahiliyah. Teutapi Nabi Musa hantom pernah geuteunak Fir'aun, bahkan udeb sajan Musa. Rasulullah terakhir Muhammad sallallahu alaihi wasallam geuudeb sajan Abu Jahal. Gobnyan hantom pernah geuteunak Abu Jahal. Maka jih secara hablum minan nas dak teungku-teungku geutanyoe sering geupeugah. Ya kan? Bèk ka kheun-kheun keu gob, meunyo hana ipeumeu'ah, hana meu'ah, tapi meunyo ngon Allah, hablum minallah. Tapi meunyo sistem yang luar biasa dari sistem kesultanan atau kerajaan Aceh, ureueng-ureueng di ateueh cendekiawan nyang berilmè, salah geutanyoe geupeurunoe, hana geupeudesya, sehingga rakyat makmu. Di jinoe, geutanyoe nyang beutôi pih peudesya, hak geutanyoe hai jok. Padahai hak ipeugöt, kon keuwajiban. Maka jih jeuet hana ijok tu bak hak, jih pih na hak hana ijok, na hak ijok keu gob. Tapi meunyo raja jameun geubantu geutanyoe pertanian atau menurut perdagangan peue segala macam, nyan keuwajiban. Geutanyoe jak sikula, jak beuet, meurunoe keuwajiban. Walaupun dengan homeschooling jameun kan, ataupun teuga that meunyo jameun kan baru tingkat SR. Nah, nyang tateupeue-teupeue nyang na geucerita-cerita. Kemudian dari segi dagang, hana koh sukat hana. Timang padé soh hana. Ha, kemudian dari segi beureukat, rumoh ngon kupok blang padé ataupun ngon boh limeng ataupun ngon u, leubeh rayeuk lumpok nyan ngon bak geuduek. Ha, jadi lagèe nyan mungkin menurut nyang takalon berdasarkan pengalaman nyang deuh takalon bak mata tu kan. Ya. Ha, jadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berarti, Teungku, dengan penerapan lagèe nyan, maka jih ureueng jameun meuarè-arè di rumoh, dua boh arè teupeu, hana keunoe bajak. Jadi pertanyaan jih, kiban cara dari pihak sultan nyan untuk mendapatkan lagi harta, lagi untuk bangunan megah dan lain sebagainya, kekayaan lah dari segi keuangan. Kiban cara dari pihak sultan, kesultanan jameun untuk memperkaya ataupun bendahara jih beuleu péng, peue dari pajak-pajak pat dan kiban dah. Ha. Tacok mantong uroe nyoe, maah lôn cuba jaweueb. Tacok mantong uroe nyoe contoh bak sistem nyang geupeubuet bak gurèe beuet. Hantom geucok péng bulanan. Tatanyong teuk, bie raya dayah teungku nyang peubuet geutanyoe kan. Na foron ya jok seudeukah, ya jok minyeuk lampu, ya jok pliek, ya kan? Ha, jadi ipeubrok geutanyoe dalam sejarah, raja geujak cok belasténg, nyan kon raja. Nyan raja bayangan nyang ipeugöt buet peunjajah, kana peunjajah. Meunyoe nyang raja beurdaulat, igeuhnyan ijok fauron, ijok seudeukah. Fauron nyan mungkin bahasa jih meunyoe jinoe, contoh lagèe geutanyoe jinoe na tapeugöt perkumpulan. Bibi na keumudahan cok culok ju lam breueh lagèe ureueng meulinggai. Hana geuteuntukan. Ha, Karena di ureuëng, di jamaah, di peukheun ureuëng Aceh atau bangsa Aceh yang berdaulat, nyoe gemar memberi sedekah untuk program yang geupeugét oleh pemimpin. Nah, dan pernah geubahas mungkin bak ceuramah jameun-jameun thon-thon 83 nyoe bak Meuseujid Raya lôn deungoe. Seujarah 'oh watée geupeugét saboh krueng dari peukheun, dari punan ideh, bak pos teuntra jinoe ideh. Krueng Darui. Terjun ideh. Krueng Darui. Nyan lheueh geumupakat, geumeujemba-jemba ju jeuet keu krueng. Meunan cit uroe nyoe teumpat peristirahatan segala macam. Nyan contoh yang real, arti jih na barang jeuet takalon kon geupeuhaba-haba. Tetapi meunyoe takalon bak contoh uroe nyoe Teungku Beuet. Tingkat mungkin takalon jameun teuh ubit-ubit lom meuseu Abu Panton. Karena lôn lahé Panton. Abu Daud Luangen. Ngon ya intat minyeuk lampu, ya jok breueh, ya jok sira, ya jok asam, nyan seudeukah foron. Oh, na geupeugét pengajian, teupeu segala macam, ya intat. Na boh pisang, na aneuk manok dan barang gapeue, ya intat. Nyan nilai, karena awai kan jameun barter. Tapi meunyoe cerita masalah meuh, ya kan? Cerita masalah meuh, ureuëng nyoe geubayeue jakeuet, jakeuet karena le-le meuh kan geubayeue jakeuet meuh. Na seunéh jih pembagian, teuhak pemimpin, teuhak amil, teuhak fakir, teuhak miskin, teuhak fisabilillah yang di jalan ilmu. Jadi rakyat, raja, ulée balang yang di dalam sistem kesultanan bukan perampok. Karena rakyat geuhnyan ka geubi pendidikan, geubi cara berdagang, geubi cara barter, geubuka pelabuhan, ka kaya, iboh jakeuet. Masing-masing seunéh nyang geucok, cuman geuhnyan sidroe geuh, ya kan? Jamaah cukup ramé, wajar kaya geuh. Ha, lôn rasa lagée nyan, meunyoe tacok, ta-analisa ka hana takalon bak Teungku Beuet mantong. Jadi demikian dari lôn tuan, terima kasih. Sultan sendiri juga berdagang. Ya, jadi kan, sambung bacut nyan, teuingat lôn berarti. Berarti meunyoe nyan lagée, beutôi nyang Teungku Mul, karena teuingat lôn lagée Teungku Markam, kan, watée phon Indonesia Merdeka. Kiban geusumbang meuh keu Monas watée ilakée untuk peugét peudong Jakarta. Nyan geujok tanoh-tanoh. Meunan cit watée Indonesia ibloe kapai kan. Kiban rakyat Aceh geusumbang harta geuh untuk bloe kapai, untuk peubeudôh nanggroe barô nyan. Lôn rasa meunan cit, lôn rasa sigohlom-sigohlom nyang keujadian jih watée masa keurajeuen. Ya, jadi na lah peulom nyang ka geupeuwajéb, rot geukheun rot zakeuet, nyan memang ka tawajéb. Ya, nyan ka itamong. Peulom na lahan nyang geubuka kan, geubuka lahan, keunan bak Teuku Rafli nyan, geubuka blang, geubuka nyoe, geubuka jih dum kan. Ya, inan keunan hasé cit. Nyan memang hana tateupeue meupeugah piléh. Ka keuh. Uroe nyoe nanggroe ka bak jaroe gob, wah. Tacok pulang peue sengke. Jadi, jeuet tapeugah deungon sistem nyan, seubeuna jih nyang kaya umat. Umat berbagilah kepada pemimpin. Ya kan? Maka jih sejahtera, peugah sejahtera nyan, nyang sejahtera nyan umat. Untuk bèk anda peugah nyan untuk membantu perang mantong dari umat. Makanya tadeungoe dalam sejarah, tabaca dalam sejarah, ulèe balang-ulèe balang nyang kaya nyan geusumbang kapai lagèe Teungku Paya, Teungku Muda Malem Simpang Ulim, nyan geusumbang kapal geuh untuk menghadapi perang. Karena nyan kewajiban dari seluruh rakyat. Dan ulèe balang pih na kewajiban jih untuk mengumpulkan rakyat untuk ikut perang. Lagèe nyan jih, jan tanyoe jameun untuk memperkuat nyan ekonomi. Ekonomi rakyat nyoe kaya. Makanya kerajaan pih ikut kaya. Jadi kon kerajaan mantong dan rakyat jih, apa, kerajaan mantong nyang kaya, rakyat jih miskin. Karena memang gata peugah bunoe, hana geucok, hana geutarék pajak secara semena-mena, hana pajak, hana mengenal pajak. Beda dengan jinoe, tu gata peugah kata-kata perampok, ulèe balang perampok pada masa Belanda, ada juga yang ulèe balang memang yang disuruh untuk menarik pajak akan mencapai target-target pajak yang ka dijok, yang ka ditetapkan oleh Belanda, sehingga terkesan ureueng nyan perampok. Karena memang geutarek pajak nyan untuk memenuhi target. Meunyoe hana, ya disetrap gobnyan dan lain sebagainya. Ya, ketika pada zaman Belanda. Tapi ketika pada zaman Sultan hana. Ureueng nyan geuberdagang, maka jih ulèe-ulèe balang na berdagang, na nyang bertani, na berkebun, rakyat pih gobnyan cit. Nyang pajak jih, jakeuet jih, kirém keu Baitul Mal. Nyang kaya jadi Baitul Mal, dari Baitul Mal baru keu jih. Sementara Sultan sendiri menjadi pusat deh, nyan nak geuberdagang, termasuk juga na hak-hak cit keu gobnyan ni. Memang na diatur dalam kanun. Begitupun ulèe-ulèe balang Po teu, arti jih ulèe balang-ulèe balang sultan yang langsung di bawah pemerintah sultan. Nyan teuk na hak perdagangan opium padub, hak perdagangan apa, hasil dari laut. Na jakeuet jih. Dan jakeuet nyan geuserahkan pada ulèe-ulèe balang nyan. Na pajak. Berarti pajak jih dalam bentuk jakeuet, ah? Ai, pajak tu, pajak upeti. Hana mengenal pajak kan dalam Islam kan? Dalam yang mengenal jih jakeuet. 2% Jadi, setengah. Dua macam jih. Meunyoe jakeuet, jakeuet nyan hablum minallah nyan kewajiban droe. Raja atau pemimpin menurut tingkatan hanya geupeuingat. Tapi meunyoe fauron nyoe, seudeukah keu geumilangan, miseu contoh, lé geuceumeulhö padé trok jakeuet, leubeh daripada geutarget, geujok seudeukah geuh keu geuchik, ataupun keu meunyoe jinoe peue kheun, gampông. Ha, ban. Jadi, watèe ka meusapat ngon seudeukah saboh-saboh umpang, miseu contoh rakyat na 20 droe, gobnyan sidroe ka 20 umpang. Tetapi operasional nyang geucok gobnyan na keuteuntuan. Fauron nyan 20% untuk operasional, 80% keumbalikan lom keu keujruen. Ha, kan na biaya operasional, keu tuha peuet, keu alim ulama, tapi meunyoe memang masalah jakeuet, nyan hana geujampu nyan buet sultan. Nyan meunurot seunéh. Na seunéh droe jih, peue keuneuk bagi seukian na seunéh droe, nyan hana meulanggeh jih. Dan raja-raja ulèe balang, mandum-mandum gobnyan, hana geujak meuharab, hana geujak meugadée gobnyan bak peue kheun, bak umat geuh ataupun bak jamaah geuh nyang meudaulat, gobnyan geumeudagang cit. Ha, hana geujak péh ulèe, hana geujak péh ulèe umat. Ha, imum, contoh takalon mantong jinoe, imum di masjid, imum di meulasah. Na tom takalon droen imum jinoe geujak péh ulèe makmum? Hana jih. Ha, nyan acuan geucok panduan jih. Tetapi ketika geutanyoe sebagai makmum, watèe lheueh seumayang, jak salam. Makmum jameun karena makmum hana geusalam kosong, geujok fauron bibit na keumudahan. Peue geumé asam bacut, nyang i laôt geumé sira bacut, nyang na neuheun geumé eungkôt bacut. Ha, sehingga gobnyan jeuet konsisten sebagai imum. Inan geupeutimang meunasah, geupeutimang balée, geupeutimang neubeuet dan seterusnya. Jadi sistem nyan ka tersistem, hana nyang keliru dan hana nyang meulanggeh. Inan keuh nyang beungéh gob uroe nyoe kiban ineuk fitnah, ipeugét lah tutorial-tutorial atau tata-tata cara penyusupan. Ha, jadi lôn kira nyan kon oknum, beda meunyoe oknum ureuëng dalam, seujinoe geuchik geupeugét. Dan bahkan jameun ék tingkat nèk lôn, ka keuneuk meuninggai ka tuha, peumilihan geuchik yue ék geuhnyan. Idukong bak ureuëng laén kareuna ka meujampu ngon nanggroe barô, tapi teutap yue ék geuhnyan. Mé ka maté droen, hai neupeubuet kubantu, ka maté droen barô nyang geuchik. Kareuna pakon? Nyang geupeulumah geuhnyan, geuhnyan kon sibagai geuchik, jabatan geuhnyan geuchik, teutapi geuhnyan peutua. Ijak u blang, geuhnyan iboh keutua. Ijak u meulapoh, boh keutua. Ijak meuneuheun, iboh keutua. Arti jih geuhnyan geukeureuja. Jak meulaôt, kon geupreh geueungkôt, geujak geukalon rakyat geuh kiban deungon meulaôt, peue na hasé, peue hana. Ha, ban. Jadi peutua, jabatan jih rangkap. Sebagai struktural geuhnyan sebagai ureuëng geuchik, secara di lapangan geuhnyan adalah sebagai peutua. Jadi demikian dari lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Nyoe bacut, Teungku Anwar. Karena ka le neupeugah haba kan. Ka le neubi pencerahan kan. Jadi kan, ron posisi pat jinoe lé. Nyan peureulée teupeu lôn. Gét, terima kasih. Nyoe keubeutulan lôn tuan na di Kota Kembang, Kota Madya, Lhokseumawe. Ha, kan? Tapi meunyoe domisili lôn di Banda Aceh. Ha, ban. Tapi karena lôn posisi uroe nyoe ka jeuet keu ureuëng tuha, ka bebas aneuk-aneuk miet, alhamdulillah, dengan tulông Allah dan doa-doa ureuëng tuha serta rakan-rakan mandum ka selesai. Ilôn jinoe ka meujak-meujak. Hai, jak silaturahmi, jak kalon pak cik, jak kalon nek, jak saweue-saweue syedara lah. Ha, jadi nyoe ka peuet uroe lôn nyoe di na i Lhokseumawe, mungkin singoh lôn woe Pantai Labu, lusa lôn jak keudeh u puna keu Lhok Nibong, alai lôn balek lom u Bireuen kan. Jadi le kaum-kaum saudara dari bapak dan mak lôn jak saweue karena ka bebas tugas pengawasan terhadap aneuk muda lôn, aneuk dara i rumoh kan. Ban. Lôn na di Lhokseumawe jinoe siat. Insya Allah pajan-pajan tajép kupi. Ku. Mai lôn jeuet dah, mantong-mantong di Sulu. Tu Pak Plieng di Melaka. Payah tajép Lôn, kupi dah, ya. Jadi uroe nyoe kan lagée ba dipeugah. Lôn beutôi lôn di Melaka inoe siat. Meunyoe asal lôn, kelahiran Lhokseumawe, Panggôi. Nyan, teuma meunyoe ureuëng chik agam Peureulak, meunyoe ureuëng chik inong Meureudu. Kelahiran lôn Lhokseumawe, rayeuk Lhokseumawe kan. Berarti droen asal dari Banda Aceh, Kutaraja. Gét teuk meunyoe na hai-hai peue kheun na le nanggroe, sabab lôn ngon Tuanku Emir, aneuk daripada, cicit daripada Tuanku Hasyim Batam Muda nyan krab that ngon dua meukamoe. Nyan, kiban kita sharing-sharing Emir Banda Aceh. Kontak-kontak ngon lôn. Sehat kau ya? Sehat, alhamdulillah sehat. Gobnyan kan pengurus lam gampông nyan. Mantong nyan, hai gobnyan meunyoe lôn kalon pih cara berpikiran nyan jernih that, hana problem ah. Malah watée na lôn di Banda, watée nyan lôn sering ngon gobnyan untuk bincang-bincang perkara, hai perkara droe teuh kan. Lagée nyan. Kak Teungku Nurul. Kak gobnyan Teungku Nurul lah. Lôn ngon gobnyan hana that habéh geupeuturi, ya. Ya, karena memang hana kon peulaén, memang kon hai mungkin hana penting that lé kan. Nyang penting that lôn ngon gobnyan sagai, ngon nyoe, ngon cicit, peue kheun nyang timbak, peue timbak Belanda yue bak Keutapang nyan. Ngon cicit nyan, Teungku Popon, nyan sering lôn ngon nyan, watée lé Banda Aceh nyan. Oh. Cucoe Teungku Lueng Bata. Nyoe, ya, cicit daripada Teungku Lueng Bata. Ya. Keu nyan, jadi, di Banda meunyoe lôn tuan keubeutulan, Cubang, meunyoe nek rot bapak nyan di Awe Geutah. Geujak meuneuheun keunan u Panton Lambu Jambu Aé, meurumpok dara barô nek inong ilôn nyan di Panton Lambu. Ha, nyan rot bapak, kan. Tapi meunyoe rot mak, bapak geuh nyan Cot Plieng. Geujak meuranto u Panton Labu, meurumpok awai inong di nek-nek inong di Panton Labu. Man, jadi ilôn keubeutulan thon 69 sampai thon 76 nyan di Panton. Lheueh nyan di Lhoksukon na sithon, ya, u Banda Aceh thon 82. Lheueh nyan balek lom Lhokseumawe thon 90. 2002 balek lom Banda Aceh. Ha, jadi Solo hana jiôh, lôn sering sit lôn jak meuwét-wét keunan, tapi hana meuho arah lom kan. Ha, sithon nyang ka u likot tinggai di Bogor. Na lah, lam MN sigoe-goe kan. Ha, nyoe ka mangat ka na komunikasi, ka jeuet ta-DM, ka jeuet nyang barang kapu. Gét, gét, insya Allah. Ilôn domisili hinoe jinoe. Ka 20 thon hinoe. Domisili. Pang Ulèe pat, Pang Ulèe. Ah, na tanyong Pang Ulèe, tanyong ju mandum. Pang Ulèe pat. Pang Ulèe. Na nyoe pat, Cubang, Cubang Adi. Hai, kamoe ngon kumoe pulik-pulik boh cideng di gampông. Di Pat, eh? Ngon kumoe. Hai, kamoe jak-jak mita boh sidi ngon Gunong Kong, bang. Ngon Pang Ulèe. Lôn cuba di inoe Naga, cuba di Naga Raya. Kan meunyoe nan nyan panglima, meunyoe nan nyan panglima Pidie. Oh, Naga droeneuh. Kiban? Oh, gampông, nyan gampông keudua lôn nyan. Gampông keudua lôn Naga. Lôn sering Naga Raya. Cot Kuta. Cot Kuta. Di pat cuba di peugah tanyoe Cot Kuta. Cot Kuta. Cot Kuta. Cot Kuta berarti dua boh gampông lheueh, ya, gampông tanyoe aju. Baru, apa? Lueng Baru, Lueng Baru. Pulang. Keudeh, keudeh ju arah keudeh. Oh, lian Blang Sapé, oh, lian Lueng Baru, gampông nyan. Jeram keudeh. Arah u Jeram, arah u Jeram. Berarti daerah kanto bupati nyang geupeugah lé Amphon awai, pembangunan masa nyan. Ina. Bak Simpopon, eh. Bak Amphon ya. Lôn kayém bak Abu na, bak Abu, bak Abu Sufyan. Nyan turi. Abu teuh di Bleukong. Bang Ulèe? Abu nyang teuh, Abu cuba? Semayam almarhum. Oh, Abu Semayam. Ya. Ah, ka almarhum kan? Abu Semayam. Semayam ka almarhum. Ya ke? Rip ka, ka. Teuingat lôn meunoe cuba. Jadi, cuba ni, Pak, pihak, pihak blah Tuanku Abdullah pakon hana kiban peugah, hana eksis sagai keu nyan. Kawöm keu nyan. Blah tu? Aneuk cucoe Tuanku Abdullah deungon peue, Tuanku Johan. Blah, blah tu, blah. Tuanku Abdullah inoe di Semayam. Oh, nyan na muphom lôn na. Hai, meunyoe hinan, Nagan, Seunagan, Teungku, keluarga Teungku Ben, Teungku Azhari. Ya bagian Jeram itu yo, Jeram. Nyoe Semayam ju bang, Semayam. Semayam na muphom, Semayam ka keudeh ka? Ya. Ka nyoe lôn bak Abu Semayam, Abu Semayam ka keudeh nyoe cok. Cot Kuta keuduek nyoe beutôi. Semayam ya ubit ya keuduek. Nyan na muphom ya Semayam hana terdeteksi lom pih cit lôn nyan. Nyang na Seuneuam na. Seuneuam nyan keturunan sultan nyan. Itu nyan maksud lôn, lagèe mah salah peugah, Seuneuam. Oh, Seuneuam. Seuneuam. Cuba nanti beutupat-tupat, han geupeujeulaih bacut. Seuneuam kan Semayam. Nyoe, nyoe, Seuneuam. Ah, berarti Tuanku Abdullah teuingat lôn meunoe hana eksis aneuk cucoe nyan. Meusidroe hana eksis. Hai jeuet, hai jeuet, awaknyan kan ureueng nyan seubeutôi jih ka hana eksis. Hana geuteujeuet, awaknyan hana soe peubeuet seumangat ureueng nyan. Ureueng nyan kan dilanda dalam keutakutan ureueng nyan seulama nyoe. Dilanda ngon rasa was-was. Ya, jadi hanjeuet geumeusu barangkaho meunyoe hana, karena peue, pengawal hana lé ureueng nyan kan. Ureueng jaga hana, perlindungan hana. Ya, jadi ureueng nyan teupaksa lah vakum ureueng nyan lagèe Teungku Anwar bunoe peugah. Meunyoe beudôh awak jih geuiem ureueng nyan. Jadi tapreh ka singap ureueng nyan tabeudôh teuk tanyoe tabi seumangat, tapeubeuet. Meunyoe hana tabi seumangat, hana tapeubeuet, hana soe keubeudôh. Meunan. Jroh, jroh tu. Di hino di Nagan nyang eksis, nyang nyoe, nyang pihak Amphon Bang, nyang eksis. Óh lheueh nyan deungon Raja Ansari, aneuk cucoe Raja Ansari. Nyang Seunagan deungon Butong, Raja Seunagan deungon Butong. Memang jameun lagèe nyan, untuk keluarga sultan mantong nyaris hana dituri lé ureueng. Nyo. Ya, karena memang ada beberapa hal. Memang ketika terjadi revolusi pi brat, brat ya. Brat memang harus geusom, termasuk keluarga-keluarga kerajaan. Lheueh nyan, Nyang ya kecuali ya nyang di luwa, ya, nyang di luwa nyang ka jeuet keu pejabat-pejabat di Indonesia dari golongan ulèe Banang. Tapi meunyoe keuluwarga-keuluwarga sultan ya tinggai hideh dalam kondisi lagèe nyan. Nyan kan baru dibeudôh karena memang ka terbangkit sejarah, bahkan na ureueng-ureueng nyang memang untuk jak mencari. Ilôn 10 thôn jak cari. Lheueh nyan na ahli-ahli sejarah meusti lagèe dari Amerika akan dicari. Karena memang ngon tapeugah-peugah nyoe keuh, ilôn, watèe trok ahli sejarah Amerika dihubungi ilôn, itanyong soe-soe nyang jeuet lôn meurumpok di Banda Aceh, ya. Lôn rekom, lôn jok nyan di Tarék, Bang, Ayi Aja geulakèe, tarék ateueh. Ya, Bang Ayi. Nyan ban jih, memang, hai, maka jih timbul lagèe jinoe, watèe prang. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Piôh, Bang Ayi, piôh. Izin, Bang, salam dari Banda Aceh, Bang. Nyo, nyo. Nyo na dari Lhok, na dari Nagan, na dari Labuhan Haji, na dari Solo, nyo host dari Solo. Karab mirip Jokowi, ka 20 thôn idéh. Host impor. Tertarik that lôn ngon buku nyang nyan Jenderal Mayor, peue buku nyan, Bang? Nyan mita ju na bak nyan. Nyan keuh nyan judul jih, teuketik ju bak Shopee-Shopee na cit, ya. Bloe ju nyang mahai. Bak Shopee na. Ketik ju nan nyan Jenderal Mayor. Jadi cut Bang Pangulé, nyan jeuet keu saboh acuan takalon, kan? Kiban peumimpin, raja-raja Aceh atau kerajaan Aceh jameun ureuëng terhormat. Ya, kan? Jadi ketika ureuëng nyoe ka geumeutulak-tulak crôn tamong bak nanggroe barô, ureuëng nyoe silent. Jadi meunurot cerita nèk lôn, bapak lôn agam sidroe keubeutulan, aneuk sidroe, aneuk tunggal. Geumè sajan karena aneuk agam kan. Ha, kan geuchik inan di Jamboi. Ha, peutua ipeugah. Jadi geujak kakek geuh nyan, nèk tu lôn. Ha, jadi phon biet na nyan. Geucok nyan geumè ngon itangen, geupeuplueng keunoe Banda Aceh u Diah Geulumpang. Ha, keu sidroe geuh inan, maka jih ramé saudara angkat almarhum bapak lôn inan di Diah Geulumpang. Jak lah sikula bak SR sampai trok PGA inan Jambu Tapé. Ha, kan? Ha, jadi singkat cerita jih, peue kheun amphon hana lé sandi jih kan. Karena watèe masa nyan thôn-thôn 60-an mungkin ubeuet, peue kheun remaja bapak lôn ubeuet lah tapeugah. Nyan na upaya, cerita tapi, real jih mungkin droe nyang teupeue kan. Jadi na upaya dari Diponegoro, nyang mantong eksis ulèe balang nyan di 86 kan lah. Jadi upaya nèk-nèk nyoe nyang na di dalam sistem pemerintahan awai, geucok cucoe bèk gadôh bijèh. Geumè lah u Diah Geulumpang. Jadi lôn rasa hal yang sama juga terjadi pada ureuëng laén, tapi kepiawaian, kecerdasan ataupun, peue kheun, kelihaian ureuëng nyoe, yang pertama saba. Geukalon nilai. Nah, yang kedua, keturunan geuh nyan, tingkat keturunan droe geujaga, toh bukti, hai geucok cucoe geujak peuplueng. Kan perjuangan yang paling berat, kadang ngon tapak geujak, paling teuga kan ngon itangen, kan? Ha, jadi lôn kira nyan saboh teknis, karena pakon watèe masa nyan fitnah yang ditamong oleh pihak lawan nyan cukup teuga. Ha, jadi oleh karena jih tanyoe harus bèk rayeuk até teuh, karena pakon di dalam sistem pemerintahan Islam, dalam sistem pemerintahan Aceh geutanyoe, uroe nyoe, hana peureulèe le. Karena pakon, meunyoe geutanyoe tatunjukkan uswah nyang gèt, pola pikir akal yang sehat, meunyoe awak nyoe kheun jinoe, cara-cara yang bajik dan bijak, hana trép geutanyoe akan meurumpok banmandum. Dan intelektual Aceh nyoe luar biasa, lôn kalon, ya kan? Cuman, Uroe nyoe ka ipeulalé, maka jih tanyoe hanya tapeuingat mantong, deungon tacukéh-cukéh mantong tapeuingat. Tetapi yang jelas, uswah nyang tanyoe tanamkan, bék sagai-sagai tanyoe tapeubrok ureuëng nyang jak nyan. Karena pakon, watée geujak tahun 53, geujak tahun 76, bahkan di antara nyan masing-masing golongan, pokok dalam disiplin ulama geuboh nan, pokok dalam disiplin ekonomi dan seterusjih. Ureuëng nyoe seubeuna jih geudong ikeue cit ingin mangkit, cuman biasalah tantangan geutanyoe dalam dunia nyang narasi dan wayang lagée nyan, watée ipeuduek keu ulée keu mudo, ka tuwoe bak perjalanan. Jadi lôn kira geutanyoe harôh menghargai cit, memang lagée nyan transisi kan. Jadi kembali cerita ke masa keluarga dan syedara-syedara geutanyoe, lôn pikir cukup le dan luar biasa. Tapi yang penting, sistem, meunyoe lôn hana salah, meunyoe sistem Kesultanan Aceh, ureuëng Kalimantan pih jak keunoe, walaupun kon ureuëng Aceh, awak nyang di luwa keyakinan pih meutamong Islam, maka inan keuceulik watée seunoe kronyoe pura-pura tamong Islam jeuet keu Teungku Putéh geuteurimong cit. Ha, jadi oleh karena jih nyan jeuet keu pelajaran bagi geutanyoe, arti jih sistem pemerintahan nyang geuwariskan Bu Indatu geutanyoe hana berseberangan dengan donya baru, ngon pemerintahan baru. Hana berseberangan ngon sistem awai, bahkan sejalur, dan sampai ukeue insya Allah hana nyang berseberangan karena ureuëng tanyoe berjiwa besar dan sabar. Nah, jadi demikian, dan berdoa Teungku Ai, karena tengah tanyong, izin host lôn tanyong Teungku Ai dipat domisili jinoe. Dong di Banda, Bang. Di Banda, tetanggaan dengan Raja Nagan, Bang Pun, kebetulan di Lingke, Bang. Oh, jroh, jroh. Enteuk meuka lôn gisa u Banda enteuk tameuhubungi, tajieb kupi, tapeusan beuleubeh keu Teungku Adila. Siap, siap. Jika meurumpok kan? Rumpok syedara kan, tabahas sejarah. Meunyoe Bahas masalah sejarah mantong mak nyoe. Jadi kan, yang lain Bang Adi. Lam lueng kan. Bang Adi. Ilôn kan, keumandum. Bang Adi. Hai Bang Adi. Ada deungoe je Bang Adi. Pane na kan. Bang Adi. Hai. Neudeungoe ilée ya. Neudeungoe ilée ya. Lôn inoe kan ka jula kan, ka jula lôn inoe. Ka poh 2.30 ka, berarti ka teungoh 3. Lôn teungoh tamong keureuja awai. Jadi, keumandum. Ya, ya, ya. Hai tameulakée kan jamaah kan beuramé tanyoe. Ya, hai. Meunyoe tapeugah peuneurang jih noe na Bang Anwar, empat kan. Meunyoe untuk penggali jih empat na Bang Difa. Penggali kan. Hai, untuk penyimak. Tanyoe meunyoe, hai ilôn lagée soe tetap dalam perjuangan, hana masalah, ya. Jamaah. Kan? Teungku Mul nyang ahli waréh droe teuk tapak-tapak je bacut, kan. Kan? Lagée nyan lah tanyoe kan tapeuramé jamaah. Ya, meunyoe bak Bang Anwar hana payah peugah lé jamaah, ramé that ureueng jamaah. Man hana geupeugah bak tanyoe. Kan? Lôn lakée izin, nyan seubeutôi jih inti meunyoe peugah lé, ya. Lakée izin lé, banyak istirahat lé, kan, karena watée ka jula, kan. Bak lôn sinoe ka jula. Gét, gét, Bang. Selamat, Dede. Sehat tapi, ya. Ya. Siap, Bang. Jroh, jroh, Teungku. Selamat istirahat. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nyan, jadi Bang Ai geutanyong buku nyoe, bunoe. Jadi, coba, ha? Nyoe. Geutanyong buku, ya, nyan buku salah seorang republikan sejati Aceh. Jadi kiprah gobnyan luar biasa. Jadi berjasa terhadap Republik Indonesia. Pimpinan TPR. Dan pimpinan TPR, Tentara Pembebasan Rakyat. Pembebasan Rakyat. Dan aset gobnyan cikal bakal Pertamina Indonesia. Nyan ban. Lanjut Bang Adi. Nyoe awak Aceh, Bang. Jenderal Mayor Amir Husin. Nyoe Aceh. Jadi meunoe na saboh haba dari lôn. Cuba hari. Cuba hari. Banyak na bahan lôn meuhaba bacut. Enteuk na droeneuh nyang buka ataupun Ayah Anwar. Jadi meunoe, di saat tanyoe tabuka sejarah indatu teuh ka, pakon lé na ureuëng, na pihak nyang hana saboh faham peumahaman deungon tanyoe, deungon meumudah ipeubiet di tanyoe, ipeubijéh tanyoe, malah ipeukaphé di tanyoe. Nyan lôn nyang lôn seudeh na. Cuk Bang Adi. Lôn muda that, mungken lam kawan nyoe lôn paleng muda, ada-ada ureuëng droe ataupun aneuëk ureuëng droe mandum. Ya, Bang. Nyang lôn seudehkan saboh cuk Bang Adi. Berarti na jawaban, na jawaban bak lôn, Bang Ulèe. Hai lé lôn jaweueb lé, Bang. Jih hana meusaboh minyeuk ngon ie, keucuali tapeugöt, tatamah boh manok, tambah saka, peugöt keu kué. Ka jeuet saboh jih. Ya, meunan. Jadi meunoe, kiban cara tabenahi doktrin-doktrin pemikiran lagèe nyan, kiban cara untuk beu na lé untuk aneuk bansa, leubeh-leubeh untuk nyang muda-muda lagèe lôn nyoe. Ya. Bèk mudah that dipeukafé, ban hana saboh pemahaman, bèk deungon mudah dipeukafé nah. Bèk peubiet itu. Ya, ban. Sering that tadeungoe haba-haba dari ureueng nyang hana saboh paham deungon tanyoe. Sering tadeungoe haba lagèe nyan. Izin lôn tamah bacut, Bang. Jeuet, jeuet, Bang. Lôn muda cit mantong. Lôn muda cit mantong kan, tapi takalon anu nyang hai lôn kelahiran 91. Nyang pertama ilèe lôn kira meunoe Bang Ulèe. Kiban, Ayah? Oke, oke. Izin Bang, lôn tamah bacut lah. Jadi lôn kelahiran 91. Nyang diyueb lôn nyoe nyang 92 dan 2000 pulom nyang jinoe meusejarah mantong hai Teungku, Bang. Nyan meunyoe tapeugah, bèk kheun tapeugah asal usul Aceh. Soe sultan terakhir, kiban kerajaan Aceh awai nyan hai Teungku. Jadi ka gadôh nyan mandum, ka gadôh, beutôi dipeugah, gadôh sejarah meunapat mita. Jadi hana kiban, aneuk muda Aceh nyoe kon lagèe awai lé. Jadi tidak mengerti terhadap Aceh, tidak mencintai Aceh, ka keuh udeb lagèe na ju. Nyan mungkin, Bang. Ya, ya. Kiban, Ayah? Ayah Anwar. Jadi lôn tuan kira meunoe kan. Ya, ya. Tacok uroe nyoe panduan dari ureueng tuha geutanyoe, ya kan? Lôn kira meunyoe tapeubuet buet beutôi, ya kan? Tajalankan nyang beutôi nyoe memang hana pat piôh tanyoe, hana halte piôh buet beutôi, ya kan? Betul. Jadi selalu tanyoe beu jeuet tapeubuet lé nyang pertama nyan resep jih. Nah, nyang kedua, meutakalon perjuangan, sejarah nyang geucerita beutôi-beutôi. Kiban sejarah Nabi Ibrahim, kan? Ipeuapôi keu meunan, tanyoe meunan cit ipeuapôi tanyoe. Menurut kondisi jinoe, kiban sejarah Nabi Musa, kiban sejarah Nabi Isa, kiban sejarah Nabi Muhammad, kan? Nah, jadi oleh karena jih, lôn pengalaman lôn pribadi lah. Ya. Jadi di ureueng tuha geutanyoe teugesampaikan nyoe dengan cara yang bajik dan bijak, hana jeuet keu beban. Sehingga walaupun bacut teuingat kan. Nah, jinoe geutanyoe leubeh gampang karena pakon? Jeuet tateumuléh, jeuet tapeugöt video, jeuet talakèe meu'ah, ya kan? Nyan nèk-nèk geutanyoe na geupeubuet buet salah, watèe geulakèe meu'ah, watèe geujak kadang 2 uroe barô trok. Tu contoh kan, meunoe di daerah kamoe geubeuet di Samalanga. Na salah geuh bak geupeubuet hana sesuai dengan ketentuan, nyang geujak u Samalanga, mampu haba geuwék tangen kan siuroe barô trok. Tanyoe meunan cit, nyan taikot tanyoe dari indatu teuh. Bèk seugan-seugan talakèe meu'ah. Nabi meugeurhom pih itot, diruboh macam-macam, teutap geupeumeu'ah. Jadi, konsep jih sederhana. Oh, meunyo na tantangan dikheun lagèe nyan, maka harus tasesuaikan jinoe. Ceritakan lagèe Teungku Adifa peugah sayoe, taceritakan itu sejarah. Nyang tacerita uroe nyoe nyang hana dibantah struktur, nyang situs kan. Walaupun meunasah barô-barô ipeugah, mantong nan jih meunasah. Balè mantong ikheun balè. Mukim mantong ikheun kemukiman. Kemudian saboh kearifan dan kebijakan oleh ureueng tuha geutanyoe, hana geujak meureubot-reubot lagèe ureueng jinoe beujeuet keu ulèe mandum. Geutanyoe dak jeuet keu iku pih asai saboh tuboh, pujoe po ateueh Allah, nyoe teutap sami'na wa ata'na kepada para ulama lah. Para ulama, cendekiawan, ahli sejarah, macam-macam kan. Nah, kelebihan lom saboh teuk ureueng chik geutanyoe, geudeungoe ilèe, geudeungoe ilèe babeh. Nah, maka jih, meunyo ureueng nyoe kadang-kadang hana ideungoe babeh, wajar. Tapi ketika ureueng nyoe tasampaikan, bacut-bacut, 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 dan terus-menerus, maka nanti akan habéh. Ha, tapi tabiasakan lé, tapeugah buet syedara-syedara geutanyoe nyang laén, tadeungoe cit. Ha, lôn kira lagèe nyan solusi jih kan. Jadi bèk patah seumangat. Karena peue patah seumangat geutanyoe ureueng nyoe, nyang tasampaikan kebenaran. Oh, na salah nyoe talakèe meu'ah, kadang salah nyang tapeugah. Nan jih pesan bersambung kan. Ha, jadi oleh karena jih, lôn kira seumangat geutanyoe memang nyang sangat-sangat luar biasa, hana tateumeung lom geutanyoe dari nyang geuwariskan bu nenek geutanyoe. Nek-nek geutanyoe, indatu ipeugah awak nyoe. Beumulai ngon bismillah. Ha, dan nyan na hadis nyang salah tateumeung dudoe, "Man laisa bi bismillah fahuwa afta." Cuma meuta kalon kondisi jameun jinoe, meuipajoh bu mantong tuwoe ikheun bismillah, jieb kupi tuwoe ikheun bismillah. Tapi meunyo ureueng jameun, imeusu deuh tadeungoe, keu lam até, "Bismillahirrahmanirrahim." Nyak bismillah, bismillah, pajoh bu, pajoh khauri. Ha, jadi tanyoe pih lagèe nyan, watèe tameukalam uroe nyoe, lam até teuh ataupun tasebutkan bismillah, taawali dengan assalamualaikum, taakhiri dengan, jadi tabi suri tauladan. Jadi inti jih, sesungguh jih, para pemimpin di dalam kesultanan itu adalah gobnyan panutan, menjadi uswah, kon tokoh, kon penokohan, kon wayang, kon patung, gobnyan adalah uswah. Nah, nyan nyang peureulèe taikot dan uswah nyang geubi hantom pernah beungèh ngon keu rakyat geuh. Hantom pernah beungèh keu rakyat hana beungèh, apalagi keu jamaah ataupun keu umat. Nah, rakyat nyan kon dalam kerajaan nyan. Maksudnya dalam kerajaan Cempa, dalam nyoe laén nyan geuitong rakyat, geumeusyara. Ha, laén hana geumumusoh ngon musoh, geumeusyara. Ha, nyan secara sistem watèe masa nyan kan gohlom na TikTok, gohlom na Facebook, geujak ngon seuni, dengan seudati geukheun. Inan na syekh, geumulai ngon saleuem, ngon bismillah, geusampaikan riwayat-riwayat dan cerita. Watèe tateupeue seudati nyan adalah syahadataini, jadi geupeusyahadat. Ha, seudati geusingkat. Keupanjangan jih peue? Syahadataini. Syahadat keu Allah ngon syahadat keu Rasul. Nyan seuniman. Syekh lah kan. Ha, jadi oleh karena jih, pertanyaan ataupun meunoe pendapat lagèe nyan pakon, memang lagèe nyan suasana nyang harus tateurimong, tapi tanyoe bèk berkecil hati. Lôn kira lagèe nyan, kan? Awali dengan bismillah. Ha, soe keuneuk lawan dengan bismillah? Dengan asma Allah saja dia. Ha, jadi lagèe nyan lupa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyoe beutôi nyan Bang Ulèe. Di, hati boleh panas, kepala tetap dingin ni. Bismillah. Bèk tajak buet ngon nafsu ji. Beuteunang. Ya, ya. Kiban, kiban, Iran na haba, kiban, sambung lom. Lanjut. Bang Ai. Lôn, adoe peugah, Bang. Hai, Yang paling penting kan sejarah, sejarah beu aneuk-aneuk muda jinoe, ulôn aneuk miet jinoe lôn ka na aneuk, lôn terapkan kiban nyang ureueng syik ajarkan keu lôn awai, lôn terapkan lagèe nyan. Jadi, kalon aneuk-aneuk muda nyang di luwa, termasuk tatanyong masalah sejarah Aceh, kiban nyan kerajaan. Peue jinoe lé sikula na diajarkan nyan, nyan hom cit. Tapi nyang paling penting kan sejarah bèk tuwoe. Nyan mantong nyang peureulèe lôn peugah. Nyoe, alhamdulillah, bèrèh that malam nyoe lôn tamah lam grup membahas sejarah, bang. Teurimong gaséh ka jipeuék, bang. Meusaleuem tiga keu uroe keu Cuk Bang Ampon. Siap, insya Allah, bang. Teuk meunyoe na meurumpok Bang Ampon, teuk lôn sampaikan. Ya. Bila peureulèe tabeudah buku, nah, le that memang kisah-kisah sejarah Aceh yang harus tapeugah untuk membangkitkan gairah dan semangat ureueng Aceh. Mangat geuturi droe, mangat geututho droe, mangat geuteu'oh kiban droe. Kiban neuduek droe keu dalam donya nyoe, di ureueng Aceh. Neuduek nyang ka lheueh geupeuduek lé indatu geutanyoe nyan harus taingat, beuna dasar geutanyoe. Karena ka mandum ka lheueh geuatu lé nèk tanyoe, termasuk dalam kanun, kiban tanyoe rakyat, kiban tanyoe pemimpin, nyan ka lheueh geuatu mandum nyan. Dan sejarah-sejarah keugeumilangan tanyoe pih nyan geubangun atas dasar-dasar nyang ka geupeuduek nyan, atas dasar ilmu. Maka jih jak meurunoe, jak beulajar, bèk putôh-putôh ureueng Aceh. Bèk pike nyang laén-laén. Pike keu karu, pike prang, pike nyoe, pike jih, pike ileumèe lé. Asai ureueng tanyoe ka na ileumèe, ka sép mandum, insya Allah nyan ka. Dan beuna connecting dengan sejarah, beuna connecting dengan masa lalu. Gob hana sejarah, ipeugöt sejarah. Diada-adakan. Tanyoe ka na tapeugadôh. Maka jih hana taturi droe teuh akhé jih tanyoe. Lagèe tapeugah bunoe, hana haba, hana tutoe-toe, ka keuh kedaulatan-kedaulatan tanyoe hana. Padahai tanyoe bansa Aceh nyan saban, rakyat tanyoe ngon raja nyan beda, gobnyan sagai raja sagai. Tapi meunyoe bak masalah, oh, ihôi teutap lôn tuan, dak ihôi lé raja. Daulat tuanku, lôn tuan menghadap. Hana nyang peugah, oh, dalem nyang, hana. Jadi hinan ka geupeuduek kesetaraan tanyoe, geupeurunoe tanyoe teuh, peue, kiban tanyoe berlaku, kiban tanyoe, peue, beradab. Nyan ban jih, untuk tanyoe bansa geutanyoe, maka meunyoe ka taturi droe teuh ka mangat. Hana lé dak meulhö-meulhö. Sabab ureueng Aceh nyan waréh meuwaréh bila mu Tapi, Cuk Bang Adi, realita takalon jinoe. Lagèe Bang Ayi peugah tanyoe, ka minim that, khusus generasi muda, ka minim that untuk minat sejarah droe teuh, leubeh-leubeh sejarah indatu teuh. Ka miet that-that aju kira aju. Malahan le galak sejarah pembaharuan istilah jih. Maka jih tapuka rumoh, Jeffrey. Bukti jih inoe takalon Cuk Bang Adi. Bukti jih bak ureueng kalon. Turi droe teuh mangat geuteupeue sejarah. Ureueng nonton mantong le nyang tanyoe droe tapeugah haba inoe. Bacut-bacut, bacut-bacut, hana meudaleh jih. Cit lagèe nyan jih, kiban tapeugah teuma. Daripada hana. Jadi bèk tuwoe, karena peue? Sejarah Aceh nyan besar that. Meunyoe itôb dalam nanggroe, ipuah di luwa nanggroe. Yakinlah. Lôn lagèe nyan. Lôn yakin, yakin that. Sejarah Aceh nyan itôb di hinoe, di nanggroe nyoe. Tapi dibuka di Belanda, dibuka di Inggris, dibuka di Portugis. Keujot-keujot tu. Oh, ibuka lé gob, diteliti lé gob. Karena hampir setiap tahun na penelitian-penelitian terhadap Aceh, terhadap Islamnya di Aceh. Karena dia memang fondasi nyang geupeudong lé, nyang gata peugah bunoe. Memang kuat fondasi keagamaan geutanyoe, budaya geutanyoe. beutôi, Mahdi peugah beutôi. Mahdi peugah beutôi. Lagèe Belanda. Belanda nyan bak pustaka, library pustaka Belanda, nyan buku sejarah Aceh kok beuet nyan, Bang. Lôn baca buku sejarah Aceh di pustaka Belanda nyan, Bang. Meunyoe woila, jiteurimong 50 ribèe sikilo. 500 kilo sigoe jak jeuet nyoe. 500 kilo. Ya, nyang pat na geudepeng lé Bang Banta. Jinoe bèk ceurita ureueng jameun. Tanyoe nyoe kiban cara untuk ukeue, ya. Kiban jok Bang Adi. Meujameun ka beurlalu, meujameun ka beurlalu hana tadong. Kiban ukeue. Kan nyan kan lucu cit. Jameun mantong nyang ka beurlalu. Maksud nyan nyoe kiban cara untuk ukeue nyoe, maksud jih untuk tapuwoe lom kiban cara mungkin maksud nyan. Cerita leubeh. Cerita leubeh? Ya, banyak musim ya. Katolik. Nyan ban, Teungku Banta. Kon masalah cerita ureueng jameun. Jameun hana tateupeue lé. Kiban, kiban. Nyang geulap. Tapi nyang salah dari bawah, kan? Na leubeh baru, kan? Nyoe keu minyeuk tanggal cerita leubeh. Tok mik lé Teungku Jeffrey. Meunan Teungku Banta meunurot lôn. Man nyang lagèe na peue nyan kan ku asli nyan. Neupeureuet lé dia Bang Adi, enteuk neupeue lom. Hana deungoe mungkin. Nyan Teungku Banta, jawaban dari lôn. Tanyoe masa lalu nyang ka teujadi mantong hana tateupeue, hana tateungoh. Kiban nèk-nèk tanyoe geupeudong peuradaban, kiban nèk-nèk tanyoe geupeudong tamadun, sehingga bansa geutanyoe ithèe di luwa, bansa geutanyoe ék beusaing deungon dunia luwa. Kiban keuh ukeue? Ukeue malah leubeh seupôt lom, kareuna memang masih misteri. Tapi meunyoe na dasar, na kaca pion, itu jeuet talangkah ukeue deungon kaca pion nyan. Jeuet, kiban jeuet peue langkah-langkah nyang akan tacok tanyoe ukeue. Nah, meuseu contoh kiban tanyoe peureulèe lom beuiwoe lagèe sot ka teuntèe, tawoe lom bak, tagisa lom bak punca, tagisa lom bak sistem nyang ka geupeuduek lé indatu geutanyoe. Kon arti kata tajak woe tanyoe keu jameun Iskandar Muda, hana panyöt, hana lampu, kon lé cit meunan. Tapi peumikiran-peumikiran nyang ka geupeugöt nyan lé Iskandar Muda, filosofi-filosofi bansa geutanyoe nyang ka geupeugöt nyan kiban cara tanyoe untuk tajalani untuk hidup geutanyoe. Nyan ban meunurot lôn, Teungku Banta. Tameurèe peue nyang geupeubuet lé indatu. Nah, jadi, maka jih harus meurunoe nyan kan bagian daripada sejarah, apa, sejarah kehidupan bansa tanyoe nyang na connecting, nyang berkesinambungan. Tapi meunyoe ka tapeuputôh connecting nyan, dia hana mupat. Atau tapeugah sejarah barô jeuet cit, peugah ju sejarah thon 45. Ikot ureueng-ureueng thon limong. Kiban sejarah, teutap harus dalam sejarah nyan tangieng. Kiban berarti ka geupeubuet nyoe jinoe untuk ukeue. Ka keuh ikot lom jejak-jejak nyang ka geugaréhkan. Nyan meunurot lôn lagèe nyan. Jadi kon mandum, memang sejarah nyan kon untuk, apa, tak untuk semata-mata tangieng masa lalu, untuk kebangga-banggaan, kon cit. Tapi dengan na kebanggaan terhadap sejarah geutanyoe, geutanyoe bisa berbusung dada di depan bangsa-bangsa lain. Makna jih kon busung dada sombong. Karena itu rayeuk sejarah, bangsa nyang rayeuk sejarah. Nyan ban Teungku Banta nyang, apa, tanggapan lé. Mungkin na tanggapan dari ureueng laén, silakan. Hai, nyang hukum-hukum dalam Islam nyang tajalani sehari-hari nyan kon tidak lepas daripada sejarah cit. Sejarah peue nyang geupeubuet Rasulullah, peue nyang geuyue Rasulullah. Hana mungken tanyoe hana tanyan takalon sejarah. Dah dalam sejarah nyan na peudoman. Na peudoman, na peue nan jievaluasi geutanyoe kan, na ukuran, kiban nyang beutôi, kiban nyang salah. Bék tagah honda ju meurumpok bak uroe nyang sot tabe-tabe, meujungkak ulée, meujungkak aki, lagée keuleudée kan. Nyan ban. Nyoe ka geutaping lom, nek tanyoe geupeurjuangkan Islam, jadi nyang laén dilikot, ikot keudroe. Karena tanyoe hana tateupeue sejarah, ka keuh tanyoe hana tateupeue peujuang lé. Pakon tanyoe hana tapeujuang Islam, ka tapeugadôh Islam nyang ka geupeuduek lé nek-nek geutanyoe, ka jeuet keu munafik, meusti lagée droeneuh peugah. Karena memang hana tangieng nek geutanyoe, hana tangieng ayah tanyoe, hana tangieng kakek geutanyoe peue nyang geupeubuet. Sementara tanyoe sendiri hana melampaui daripada kakek-kakek geutanyoe. Mesti jih tanyoe ka jameun modern jinoe, jameun kacarong jinoe, harus melampaui, minimal ya sama. Nek-nek tanyoe geupeujuang Islam, tanyoe geuyan cit. Tapi meunyoe hana sejarah, hana tateupeue sejarah kiban geupeudong Islam, kiban cara tanyoe tameu-Islam. Maka jih jeuet keu bansa munafik lagée nyoe. Hana cara untuk ukeue. Meuta u likot mantong hana tateupeue cara. Nyang ka geupeugét mantong hana tateupeue cara. Kiban lom cara nyang ukeue. Nek tanyoe memang geupeujuang Islam untuk Islam. Pakon teuma jinoe tanyoe hana lé tapeujuang Islam? Karena hana tateupeue, hana tateupeue meudroe tapi, tapike tanyoe cit Hindu awai. Malah na sejarah peugah Hindu, ka keuh Hindu ju tanyoe. Nyang ukeue pih nyoe tacok di jalan Hindu. Keuh tak peuleueh-peuleueh halen buet teuh. Tapi meunyoe na tangieng kiban cara ulama-ulama geutanyoe uroe jih geupeurjuangkan Islam di Aceh, geupeurunoe ureuëng seuluruh donya u Aceh, mesti jih tanyoe keutika ka tameurunoe bak, ka tangieng seujarah nek tanyoe, timbul lé tanyoe rasa, "Uma nek droe ku ureuëng peutamong Islam seuluruh Nusantara, droe ku nyoe bék lé kumeukat bakong. Oh, kujak u luwa, kujak u Jakarta nyoe ku peue, karena na dasar jeuet kubeuet, ya kupeurunoe-peurunoe beuet ureuëng." Meunan, karena tateupeue tanyoe. Nyoe hana tateupeue ka keuh. Pane na teuma. Ka ju tapike juga. Alah, ta Hindu meuka jih troh teuh u luwa atau troh di rantau tapeubuet peue nyang kon-kon. Tanyoe memang hana urusan, tapi keutika gob dicap kan meunyangkot cit ngon nenek moyang tanyoe. Peue cit peugah awak Aceh. Meusapeue tan jeuet ni. Nyan jih bak akhé jih. Keu kakek cit, keu seujarah cit keunong. Keu moyang geutanyoe cit keunong. Nyan ban menurut lôn. Karena hana taturi, meunyoe taturi ka beres. Taturi droe teuh, tatusoe droe teuh, ka meuoh ju nyan. Untuk tajak ukeue kiban. Lé nyan meuseue, kiban cara untuk apa, tapeutheun droe teuh. Bansa tanyoe geupeutheun droe teuh. Kana contoh bak nenek geutanyoe. Ya, kana contoh bak seujarah. Saban lagée nyan, kisah nabi-nabi. Kana contoh pada nabi-nabi laén, kana contoh pada sahabat-sahabat nyang untuk geutanyoe, untuk tacok pelajaran kiban tanyoe untuk ukeue. Keu meunan jih. Nyan ban nyan menurut lôn, Teungku Cut Banda. Jadi kon semata-mata memang makai porsi untuk tapeugah seujarah nyoe ubeuet na ubeuet cit nyoe. Kon tiep uroe, kon tiep peue, meureueng nonton mantong pih ubeuet. Porsi seujarah le porsi nyang geupeugah untuk huru-hara, untuk je apa, kesenangan dunia, untuk cen-cen. Ulôn bak TikTok nyoe le mantong le that porsi nyang ureueng peugah untuk peue, untuk manoe leuhop, challenge-challenge meunan untuk peuleumah-peuleumah tuboh. Mantong le porsi nyan dibanding dengan porsi tabicara seujarah. Jadi kon semata-mata tapeugah meunoe nyan untuk tanyoe peubalek keu masa lalu kan. Masa lalu nyan peureulée untuk tanyoe menatap masa depan. Maka jih keu Soekarno, jas merah, jangan sekali-sekali melupakan sejarah. Ketika tanyoe ka lupa sejarah, tanyoe hana tatupat pun, hana tatupat mulai. Lagée kisah bansa geutanyoe jinoe. Tanyoe jinoe terpuruk kan karena hana meuho sejarah, budaya teugadôh, adat teugadôh. Nah, landasan-landasan nyang geupeuduek lé moyang geutanyoe gadôh. Hajat tanyoe tadong beukong, beuteugleng lagée teupula hana meupat lé. Nyang na tatu'oh jinoe cit pula pingkui. Nyan teuk tinggai. Karena memang hana jih. Padahai filosofi-filosofi nyang ka geupeuduek lé indatu geutanyoe nyan jeuet keu pelajaran untuk geutanyoe. Dan insya Allah filosofi nenek indatu geutanyoe nyan hana isai dari fondasi agama. Memang dari agama geucok. Geuperas dari hukum-hukum agama, geupres, geupres, geusuet, sampai teusuet inti sari jih. Ya, meunyoe hana tateupeue, maka hana belajar, apa na, maka keuneuk peugah keudroe teuh. Ya, maka jih mudah tateurimong macam-macam, mudah tateurimong nyang sesat pih tateurimong. Karena hana meuneumat lé istilah jih. Meuneumat geutanyoe bansa Aceh dalam Quran dan hadis, atau teuk geupeuubeuet lom bak undang-undang, bak adat istiadat geutanyoe. Nyang teuntée nyang hana meulanggeh dengan syariat-syariat agama. Nyang hana meulanggeh dengan hukum-hukum nyang ka geujeuet bak ulama. Maka jih geukheun lagée ureuëng Aceh, peujiôh teuga, peusuroh teuga, peujiôh. Meunan keulah na bahasa jih, ya. Nyan kan harus, Peubuet suroh, peujiôh sigra. Ya, untuk ukeue. Nyan lagée nyan. Kan harus tamat nyan memang. Jroh, jroh Teungku. Karena kan tapeugah jinoe niet, hana niet geutanyoe, karena meunyoe peukheun bahasa indatu geutanyoe geupeugah, tapeubuet keubaikan, sa nyan bandeng geutanyoe tacok bak nilai. Menjadi sebagai orang Jawa. Halo? Lanjut, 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 Bang, lanjut. Gét. Jadi, meunyoe takalon pedoman nek-nek geutanyoe ada geupeugah, meunyoe geutanyoe tapeubuet buet gét, perbandingan jih, nyan sa bandeng 300. Jadi, meunyoe na 10 penonton, bék patah seumangat geutanyoe, kali 300 jih na 300 kan, karena nyang tabicarakan kebajikan kan. Lheueh nyan sifeuet jih kebajikan, sifeuet, secara sifeuet, jih akan bersinar, kan. Jadi na bak geutanyoe bacut-bacut sapo bersinar, maksud contoh, nyang geutanyoe hana tuwoe, tetapi ketika hana taseubut, atau tapeubuet nyan ka tuwoe. Contoh, geutanyoe kureueng dialog. Nyang adat na geupeubuet, maksud contoh geupeubuet buet adat peusijuek. Meunyoe jameun watée manyak-manyak lôn nyan, nyan na kata-kata peusijuek. Teuh geucok ie, nyoe ie geupeugah lambang ekonomi. Geuculok méuh atau suasa, nyoe adalah ekonomi nyang mulia, bék tacok-cok ata hareuem. Geucok ôn naleueng sambo, ôn keusijuek dan ôn kaca laén-laén nyang geucok nyoe, nyoe adalah beujiôh peunyakét, jeuet keu ubat. Kemudian geucok tumpo, geuculok lam babah ngon bulukat, nyoe bék deuk teuh beuseuhat. Peuduek bak punyueng, nyoe meunyoe ka habéh nyoe tacok bak punyueng, geujok lom saboh umpang, nyoe keu beukal gata tajak kan. Jadi, kon mantra nyan haba peuingat sehingga ureuëng dak trok lam rantô hemat, sehat, imita raseuki nyang gét kan. Kemudian untuk test case, ketika geutanyoe tapeubuet deungon jroh rupa lagée nyan, sukses. Jadi keupeue teuma uroe nyoe ramé hana sukses. Kemudian tacok lom untuk tahap nyang keulhée, ketika uroe nyoe tacok bak musém. Jameun na musém iluweue rayeuk. Rayeuk keudeh luweue ye-ye keuh na. Meusampôh habéh-habéh, kemudian ka seumpit, kemudian ka seudang, nyoe meunan cit. Awai geutanyoe mau tidak mau, geutanyoe dengan penuh kesadaran, bahkan taikot peue nyang geupeutrok buet indatu. Tapi ketika nyang ka gadôh, jinoe ka mulai, walaupun ureuëng hana paham, ka mulai jak mita mencari lagée Teungku Arifah peugah meunoe. Memang dasar geutanyoe hana tateupeue, leubeh gét, nyang penting geutanyoe sadar, karena nek-nek tanyoe geupeugah sabe, meunyoe hana katuri droe keuh, hana katuri Tuhan, hana katuri peumimpin, hana katuri rasul, hana katuri ulama, hana katuri indatu. Nah, cuma geukheun lam basa Arab, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Geuteurjeumah, hana katuri Tuhan, hana katuri gurée, hana katuri ureuëng tuha. Nyan kan luar biasa filosofi jih watée geupeuleueh. Jadi, walaupun hana geutuléh, karena dalam masa droe geuh, watée geupeugah nyan, trok bak geutanyoe cuco teuingat. Jadi, nyan taulang keumbali. Dalam momen-momen na keuseumpatan watée peusijuek, tasampaikan kata-kata nyan sehingga ideungoe. Nyan jinoe kan geuriték-riték, geupuplueng-puplueng laju lagée nyan, sehingga meunurot nyan laju meunyoe takalon dalam istilah kaedah kata bersambung, mungkin Teungku Adifa geupeugah beuléng. Lôn deungoe ilôn, lôn peugah keupiténg. Deungoe buet Teungku Mul deuek ka geupeugah kambeng, na nyang carông bacut, tulisan sama ka geubaca keumbung keumbang. Watée surat deuek ka laén lom. Jadi oleh karena jih geutanyoe tabiasakan ureuëng taucapkan, taperdebatkan lagée nyoe, tatuka-tuka pikiran, sharing. Kemudian tapeubuet bacut-bacut, mansaré jeuet keu uswah, hana treb nyan. Jameun bisa lagée nyan makmu nanggroe beurtahan ratusan tahun, apalagi nyoe keu depan, lôn kira Teungku dari pertanyaan bunoe. Karena pakon? Jinoe ka deungon teknologi, Teungku Mul ideh Banda Aceh, ilôn inoe di Pasé, Teungku Adifa ideh di Solo, dan na rakan bunoe, lôn deungoe, peukheun daerah Pertamina, karena na premium-premium bunoe kan. Jeuet meurumpok geutanyoe. Jadi siaran tanyoe nyoe akan cepat jih kan. Nyoe bahkan na nyang ureuëng kadang-kadang nyang simak walaupun sidroe rekam. Na lôn kalon pembicaraan-pembicaraan tanyoe ka ipeuék bak YouTube, ka ipeuék ho laén, jadi akan tersampaikan. Jadi tetap geutanyoe uroe nyoe, meunyoe bahasa peunutoh dari tingkat geuchik atau peutua di gampông jameun, nyan geupeugah geutanyoe harus maju silangkah tapi, maju silangkah tapi. Meunyoe geucatok uroe nyoe ubit tika, singoh ubit tika saboh cangkôi, tetap maju. Karena prinsip indatu geutanyoe, baroe ngon uroe nyoe sama mantong rugoe, maka jih geupeuleubeh tapi, geupeuleubeh tapi. Meunyoe baroe ngon uroe nyoe leubeh niet, leubeh lom. Ka bahasa agak ekstrem bacut, ceulaka geupeugah. Tapi kiban nyang gét, baroe ngon uroe nyoe beuleubeh uroe nyoe. Nyan baru mulia geutanyoe. Jadi sandi nyang geupeugah nyan memang beutôi-beutôi adat bersandi kepada syarak, dan syarak nyan berpedoman kepada ulama, kepada mufti kadi. Sementara raja nyoe hanya monitoring, hanya geupeuingat, hanya geupeutamong dalam struktur sehingga pada seunéh-seunéh droe jih hana salah tamong lagée geutanyoe jinoe. Taneuk tanyong bah peue laén ka ijak bak ureuëng laén, ureuëng laén pih teungoh peureulée peue laén, ipeulangue joh laén kan. Ha, meunyoe jameun han meunurot jalur. Ha, jadi oleh karena jih tanyoe tetap talakukan nyan, bék bosan-bosan. Dan lôn saran keu Teungku Adifa, walaupun geutanyoe hanya tujoh, lapan atau 10, meu'ét 2 jeuem, 3 jeuem, taingat meupeuingat. Mungkin teungoh tapeugah judul laén lom. Ha, ban. Gét lagée nyan, rakan-rakan nyang na bisaran dan pendapat ataupun pertanyaan, nyoe taanggap itu adalah dialek dalam bentuk tulisan. Dan nyoe terjadi bak ureuëng jameun, sistem teater geupeugah. Maju nek-nek geutanyoe. Ilôn hantom lôn deungoe teater, tapi mantong ubeut ka geupeugah teatrikal. Teuingat mantong. Jadi, jinoe meunan cit, meunyoe na ureuëng-ureuëng di miyueb geutanyong geubri pendapat, lagée meunoe Teungku Adifa geubri, itulah dialog. Dialog dua arah, teatrikal lagi. Jadi demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Meunoe yah, neusambong ju bacut teuk. Na geutamah taping lé Teungku Cut Banta. Seubeuna jih posisi Aceh jinoe lam jajahan, ekonomi, Islam, sejarah dan lain-lain. Jadi meunoe maksud jih, nyoe cuba ayah uraikan weh dari histori sejarah sampoe geutanyoe tameusaboh droe deungon saudara tanyoe nyang na di Pulo Jawa. Cuba ayah peutrang bacut teuk. Nyan ban. Terima kasih ayah. Jadi, itanyoe nyoe kan ka beutôi lagée Teungku Banta peugah ataupun lagée ron sampaikan tanyoe. Geutanyoe uroe nyoe dijajah dengan narasi. Meunyoe yue apoh geutanyoe bu awak Portugis, bu awak Inggris, bu awak Belanda, hana mungkin. Tapi cara Belanda jipoh geutanyoe uroe nyoe, geutanyoe berhukum dengan hukum Belanda. Ha, nyan jajahan. Cara Jepang jijajah geutanyoe walaupun 3 thon mantong meusambong geutanyoe produk jih Mitsubishi, Suzuki, Kawasaki, trok bak silop Jepang jijajah dalam bentuk produksi awak ekonomi, awaknyan awak manufacturing teknologi, tapi dipasarkan keunoe u geutanyoe inoe di daerah Aceh. Teuntée na sistem awak nyang jipeugét eunteuk, pedagang rayeuk, produksi, assembling, dan seterusjih, keunong pajak meulipat-lipat sehingga na teknik-teknik droe, ya kan. Kemudian selanjutjih, dalam segi narasi dijajah geutanyoe, dialihkan geutanyoe pada sistem yang absolut. Arti absolut nyan peue? Ho ngai tarék beunar. Fakta, dalil, akli, akai ngon nakli geutanyoe itamong. Hana berseberangan geutanyoe dengan itikeuet kepada Po teu Allah nyang geumé buet Rasulullah dan para ulama serta raja-raja dan pemerintahan geutanyoe. Jadi jinoe ijok alternatif. Dikoh kekuasaan geutanyoe nyang meudaulat secara personal dicok keu kelompok-kelompok ataupun indisi parti awai, indisi parti nyang dipeugét Bu Daus Daker, didukung oleh awak-awak ilmuwan dari daerah Nusantara. Ketika peralihan dari thon 45 kepada sampoe 'oh uroe nyoe, geutanyoe tapakai model parti, walaupun geutanyoe Islam, parti Islam cit. Jadi nyan na kheueh narasi meunoe ipeugét, cara menjajah ataupun cara pencopet. Kiban cara icok dompet geutanyoe, icok péng lam dompet geutanyoe, hana teurasa geutanyoe, bahkan geutanyoe seunang teulom. Tajak meupeuék-peuék bendera, tajak kampanye, tajak teunak teumeunak, tajak peubuet beurangkapeue, nyan beuntuk jajahan. Karena pakon? Nyoe gohlom trok 2024, geutanyoe ka tajak mita lom, ho calon nyang jeuet kupeugadée hak lôn. Nyang seuharôh jih di awak nyang peugét huköm nyang lagée nyan rupa pih kon lagée nyan ipeugét. Awaknyan jeuet keu peusuroh geutanyoe. Geutanyoe hana mungken tajak ék u dalam geudong nyan, tapi tabantu. Kajak droe keuh, miseu contoh tanyoe jinoe na peuet teuh. Teungku Adifa neuék droen keudeh. Suara lôn nyoe-nyoe, dari Teungku A, dari Teungku B meunoe, geupeurjuangkan hak geutanyoe. Tanyoe hana payah lakée keutika hak geutanyoe nyang intat nyang ipeugét. Gét cit, walaupun nyan bak jalan kan karena sunnatullah jih, Allah geupeugét beupasang-pasang, uroe ngon malam, inong ngon agam, brok ngon gét. Jadi keutika jinoe tajak rot déh, nyan ata hana gét. Bahkan di dalam Al-Quran nyan na surat Al-Balad nan jih. Al-Balad nyan nanggroe. Inan cit geutuléh, "Wa hadainahun najdaini." Nyan nek-nek geutanyoe nyan cit geupeucicak bak ulée teuh. Allah geupeutunyok dua boh jalan. Teuntée nyan internal, meunyoe na geujak beuet eunteuk pada masa glah droe. Meunyoe i rumoh geutanyoe cara geupageue. Ha, kan? Maka jih, ureuëng-ureuëng carông nyang ureuëng dari Aceh nyang jak sikula meuseu Belanda, karena Belanda nyan ata ipeugét keureuja sama ngon awak Nusantara, teumasok ngon Aceh. Bila aneuëk-aneuëk ureuëng carông nyan ipeusikula, karena pada masa nyan tanyoe hana sikula. Teuntée jih na tujuan droe, tapi watée woe ureuëng tuha geutanyong. Geutanyong lom, ci kheun sifeuet 50, ci kheun sifeuet 20, ci boh makna. Ci kheun sifeuet nyang wajéb keu Nabi, nyang mustahil keu Nabi, nyang jaiz, geupeuriksa cit. Jadi hana geutiek aju lagée model geutanyoe. Mantari tajok sikula aneuëk miet jinoe bak sistem nyang narasi jih dan deskripsi jih menjajah, hana tatanyong lé tanyoe. Tanyoe aneuëk miet-aneuëk miet geutanyoe nyoe hana jiteupeue lé toh sifeuet 50, toh sifeuet 20, toh nyang wajéb, toh nyang mustahil, hana tateupeue lé tanyoe. Nyang tateupeue ka jibungkôh ju ngon kado daerah Aceh nyoe syariat, bank-bank BSI mandum. Ha, syariat geutanyoe. Ha, bismillah tuwoe bak takheun. Ha, jadi oleh karena jih geutanyoe uroe nyoe introspeksi dan geutanyoe harus beutôi-beutôi tacok nyoe keu sebagai pelajaran atau ibrah nyang ureuëng tuha geutanyoe peugét. Untuk nyang gét tacok, nyang hana gét bah meunan keudeh hana urusan. Nyang penting itu tajalankan sesuai dengan koridor. Allah geupeutunyok jalan rot wie. Ha, geupeugét Adam, geupeugét Iblis, geupeugét Musa, geupeugét Fir'aun, geupeugét Namrud, geupeugét, peue kheun, Ibrahim, Nabi Ibrahim. Meunan cit jinoe trok watèe nyoe geupeugöt jalan nyang hana göt, geupeugöt jalan nyang göt, geupeugöt peungikot nyang hana göt, geupeungikot nyang göt. Nyan pilihan bak geutanyoe. Meunyoe dalam sistem nanggroe barô jinoe, tetapi peue beda dengan nanggroe awai? Nanggroe awai nyang geupeugöt saboh keuwajiban, karena nyang geupeugöt sesuai dengan nyang geulurong buet Nabi dan nyang geubi peutunjok buet ulama sesuai dengan peurintah Allah dan Rasul. Tapi meunyoe jinoe, ipeugöt nyoe adalah hak, arti jih jeuet tapakèk, geutanyoe tameurunoe nyang geupeurintah buet Allah ngon Rasul, jeuet hana tapakèk meunyoe hak, tapi meunyoe keuwajiban, wajéb geutanyoe tapakèk dan hana geupaksa. Jangankan bak tajak mita raseuki, bak tajak bu geuatô, geubi saran-saran dan pendapat, geubi tutorial ataupun cara-cara nyang jroh, tapi hana geupaksa. Sehingga geutanyoe makmu, buet nyang hana meupaksa nyoe kan peunoh dengan teknik, peunoh dengan perhitungan kan. Geubi sinyal-sinyal mantong. Meunyoe jinoe ipaksa geutanyoe. Suara geutanyoe ipaksa, atau icok, peue kheun kedaulatan geutanyoe, ipaksa geutanyoe. Bahkan meunyoe han tabi, jipeubiyeu dengan péng 100 ribèe ipaksa. Irayu macam-macam. Jadi geutanyoe dalam itulah geutanyoe dijajah geutanyoe. Nah, nyang leubeh aneh, nyang leubeh aneh geutanyoe tatem tajak boh kedaulatan. Allah cit geupeumulia geutanyoe. Nyan meunyoe taplah utak geutanyoe jinoe, geutanyoe man limong tu nyoe, na utak geutanyoe, saban lagèe manok cit atau eungkôt tapeuplah na utak. Tapi beda uroe nyoe utak eungkôt, utak manok ngon utak geutanyoe. Allah geubri keuleubihan akal. Jadi tagunakan akal geutanyoe uroe nyoe. Toh tapiléh. Tapiléh nyang geupeutunyok buet ulil amri geutanyoe dan ulama geutanyoe di dalam sistem manajemen Aceh, nyang geukheun bansa, pemimpin, ulama, umara dan peue kheun jamaah. Nyoe na tapiléh nyan na donya, tapi meunyoe tapiléh donya tok hana nyan. Nah, nyan kan jeuet tapakèk akal sehat geutanyoe. Nah, dan nyang sangat personal geutanyoe uroe nyoe, toh dali uroe nyoe teuh takorbankan, peue kheun harga di kedaulatan teuh tajok keu gob 5 thon. Toh wibawa geutanyoe selaku hamba laéh lah tapeugah, atau selaku rakyat. Hana dalil. Ha, kan? Tetapi uroe nyoe ketika geutanyoe taneuk jak peusalah gob, hanjeuet. Karena awak nyoe pih lahé dari masyarakat awak nyoe kheun. Ha, tapi watèe masa kepemimpinan kerajaan nyang geupimpin oleh indatu geutanyoe, hana masyarakat di Aceh. Hana rakyat di Aceh nyang diyueb kerajaan. Tetapi na kerajaan-kerajaan awai nyang galom muphom dan galom ditaklok, atau payah geuprang kadang karena tetap metode jih maju selangkah, tetap geusantun awaknyan sebagai rakyat itu cit. Hana geupeurbudak awak nyoe, hana, hantom pernah na tadeungoe sejarah atau nyang mantong udeb nyoe takalon nèk-nèk geutanyoe geujak peurbudak nyang geupimpin nyan, hana. Arti jih bebas. Ha, tapi meunyoe ureuëng nyang di luwa sistem nyan mantong geubantu, nyan rakyat. Tapi uroe nyoe geutanyoe tabeurlomba-lomba tapeugah, tapeugah orasi lom, tapeugah spanduk bak raya, lôn rakyat Aceh, lôn masyarakat Aceh. Jadi beuna tateupeue geutanyoe, kata-kata rakyat, kata-kata, peue kheun, tapakèk seumike geutanyoe. Rakyat nyan peue arti? Masyarakat nyan peue arti? Meunyoe ureuëng jameun indatu geutanyoe, meunyoe geukheun masyarakat nyan, nyan peudeh hana mupat. Ha, kan? Multi hukum. Aceh tidak multi hukum. Ha, kan? Adat hanjeuet bertentangan uroe nyoe dengan syariat. Syariat geutanyoe meutaloe keudeh bak sunnatullah dan sunnatur rasul. Tapi meunyoe jinoe takalon keudroe teuh, makanya tapiléh minimal bèk tadukung. Tapi bukan berarti tanyoe tajak provokasi nyang salah. Ya kan? Karena nyan peuneujeuet Allah cit. Dan Allah geupeugah sebagai furqan, nak na wibawa geutanyoe sebagai bansa Aceh, sebagai jamaah, atau meunyoe geubi izin bak Allah untuk jeuet keu peumimpin, geutanyoe bèk ta, peue kheun, ta-inaya gob, bèk tarendahkan martabat ureuëng nyang dimiyueb. Ha, dan geutanyoe hanjeuet rendah memang, karena makhluk sebaik-baik makhluk nyang geupeugah bak Allah. Allah geucipta geutanyoe sebaik-baik makhluk. Peue pasai uroe nyoe tajok, peue kheun, peue nan kheun, dasar. Peue bahasa jih? Ideologi geutanyoe, ideologi uroe nyoe tajak korbankan, tajak jok keu saboh sistem nyang hana jelas. Ha, kan? Atau ruh, atau seumangat geutanyoe tajak jok keu awaknyan peue nan jih uroe nyoe. Ha, kan? Ha, jadi lôn rasa lagèe nyan, Teungku Banta, teurimong geunaséh beurayeuk that ka neubi saran, pendapat, ka neuteumanyong, meunan cit rakan-rakan nyang laén, saleuem meucen dari kamoe, dari lôn tuan nyang pertama sekali, lôn lakèe meu'ah kadang-kadang dalam penyampaian nyoe kureueng meukeunong, tapi geutanyoe memang harus taakui, karena situs nyoe kon situs jak peugöt penelitian igob hana dikalon. Di Aceh mantong na balè, mantong na meunasah, mantong na mukim, mantong na ulèe balang, mantong na peue kheun, ulama, walaupun ka dipersempit geurak ulama, mantong na pemimpin-pemimpin nyang arif, nyang bijaksana dan geupeubuet deungon bajik dan bijak, dan hana geujak rampok ata awak nyang peubuet buet salah, hana geurampok, nyang peubuet meunurot jalur droe. Jadi, meunan cit jinoe taikot deungon jalur droe. Alhamdulillah, ateueh dukungan lagèe Teungku Banta dan rakan-rakan nyang laén dan koreksi segala macam. Dan jadi, ke depan itu sama-sama tameusaboh. Tameusaboh, ho tameusaboh. Jinoe kan mandum-mandum grup, mandum-mandum geutanyoe ingin meusaboh. Tapi landasan, dasar geutanyoe untuk meusaboh nyang na harkat dan martabat, hana tateupeue. Nyan keuh meunurot hemat lôn nyang geusampaikan oleh Teungku Adifah dan rakan-rakan nyang laén. Geutanyoe beutaturi droe teuh, beutaturi bansa droe teuh. Bèk tajak peugah droe teuh masyarakat atau lamiet, geutanyoe paleng ubit bansa. Ha, dan bansa geutanyoe kon bansa cilet-cilet. Bansa preh, pernah preh limong besar, meunyoe tadeungoe gob peugah. Ha, kan? Ha, jadi nèk-nèk geutanyoe hana busong dada, hana rayeuk ulèe, hana geujak peugah geutanyoe ureueng hebat. Gob nyang peugah geutanyoe hebat. Tapi geutanyoe nyang jeuet keu masyarakat, tapeugah droe teuh hebat, gob hana hebat. Ha, nyan perbandingan jih. Jadi, lagèe nyan rupa, rakan-rakan mandum, teurimong geunaséh beurayeuk that. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullah. Cut Bang Adi tak ubit su. Ubit su, eh? Nyo, nyo, nyo. Jarak su, jarak. Jarak. Jauh. Ka habéh rukok saboh bungkôh. Pane na su di dalam. Mungkin na tambahan bak Cut Bang Adi. Tambah lom, eh. Nyak tambah-tambah muphom. Yo, silakan ju, lanjut ju deh. Ha, jaweueb lagèe peue nyang geutanyong lé Teungku Banta ka. Hai, ban ka jelas that, ka geujelaskan lé Ayah Anwar na yo. Ya. Mudah-mudahan dia dah tok teumé ka. Dan Teungku Cut Banta pih puas dengan jawaban atau peue nyang na nyang terkendala itu. Yuk, tanyong lom. Silakan ju Teungku mulai. Ya, terima kasih. Tanyoe memberikan sebuah pemahaman kepada ureueng nyang gohlom paham nyan memang butuh proses, butuh kesabaran. Jadi, selain daripada usaha, doa peureulèe cit geutanyoe kan. Nyan ban. Sebab pemahaman nyoe susah, ha. Memahamkan orang lain butuh proses, lagèe nyan, butuh kesabaran. Jadi, minimal geutanyoe ilèe nyang gohlom tateupeue, tateupeue nyan teuk. Na trok rakan-rakan laén teuk, meunyoe ka grah, grah gobnyan akan sejarah, ka jeulaih geutanyoe. Nyan meunan. Sabab buet sejarah nyoe lagèe tabeuet seulaji ureueng tauhid, ureueng nyan cit kan, ureueng hakikat, ha, meunan. Ladôm hana nyang galak kan, ladôm hana nyang galak, lagèe nyan cit. Padahai nyan peunajoh indatu geutanyoe kan, hai sejarah kon taikot indatu, tateumirèe buet indatu. Ha, lagèe bayan cit kan, buet-buet nyan, buet indatu cit. Nyan ban. Nyan mantong dari lôn Bang Adifah, sabab nyoe ka jula that lah. Nyan, nyan, Teungku Banta. Nyang keu sejarah nyoe nyang tapeugah nyoe, nyang ata ka geupeubuet lé indatu teuh. Sehingga tanyoe jeuet tacok keu pedoman. Peue pedoman jih? Agar tanyoe bék rhot lom eunteuk bak sot. Harôh tameurunoe nyan, kiban gob ipeugét, miseue lagée kisah tanyoe ipeugah ipeungeut teuh sabe. Pakon jih ipeungeut keu tanyoe sabe? Ipeungeut lé peumeurintah, ipeungeut lé peue tapeugah lom kan? Nah, pakon ipeungeut sabe? Karena memang geutanyoe hana taturi lé droe, hana tatupat lé. Lé hana tabeulajar bak sejarah. Masa ka lheueh ipeungeut teuh sigoe jih ipeungeut keudua? Lé nyan jeuet keu lhée, ka keu sabe-sabe ipeungeut. Nyan meumakna karena tanyoe hana tabelajar, hana tateupeue, hana peue, hana tabaca nyang ka teujadi u likot. Kiban cara ipeungeut geutanyoe? Meusti jih deungon ipeungeut cara nyang sama nyan ka tateupeue. Bék lé ipeungeut teuh tanyoe lagée cara nyan. Nyan keuh peureulée tateupeue sejarah walaupun hana payah utuh, hana payah maksud ya sekedar atau kiban lah meunan. Harôh tateupeue nyan. Bék rhot bak lubang nyang sama, meunyoe nan bak buet salah, apa, meunyoe nyang ata gét tinggai talanjutkan. Tinggai talanjutkan ukeue, kiban cara tanyoe beugét, kiban cara tanyoe beusaban lagée indatu teuh. Walaupun hana ék tameulampaui indatu-indatu geutanyoe. Tapi setidak jih na pedoman tanyoe, na tangieng u likot, ék sama, walaupun hana meulampaui, sama dengan indatu geutanyoe, peu keuh bidang agama, peu keuh bidang politik, perjuangan, prang, lain sebagainya. Tapi meunyoe hana tateupeue, meunyoe hana tameurunoe, hana tateupeue nyang ata u likot, kan? Akhé jih jeuet lah ipeungeut teuh. Rhot lom bak lubang nyang sama. Ipeungeut miseue lagée Ikrar Lamte. Jinoe berulang kisah lagée jinoe miseue. Pakon? Karena hana tateupeue tanyoe Ikrar Lamte nyang kiban. Hana muphom mandum tanyoe teuntang apa nyang ka geulakukan lé ureuëng geutanyoe, ureuëng jameun nyan, sehingga jinoe pih talakukan lé geutanyoe. Talakukan lom lé geutanyoe hal nyang sama, sehingga tanyoe rhot nyoe meujungkat ulée-ulée teuh, kon lé iku meujungkat. Ulée-ulée teuh meujungkat. Telepon, iku sagai nyoe ulée-ulée meujungkat. Nyang keunan peureulée, meunurot lôn, peureulée tanyoe tateupeue. Walaupun hana tateupeue mandum, tateupeue seukeudar. Nyan mandum, karena sejarah pih menyangkut mandum. Ketika belajar agama pih bak sejarah, kiban keuh ureuëng-ureuëng chik geutanyoe, indatu-indatu tanyoe geuba agama keunoe, geupeurunoe ureuëng dalam agama, mangat mulia bansa. Ureuëng-ureuëng nyang hana mengerti agama, geupeutamong agama mangat mulia, mangat saban lagée geutanyoe mulia. Waalaikumsalam. Bang Adi. Mulia. Neubeuet Abi Bismika, gurée. Bang Adi. Ya? Neubeuet Abi Bismika, na Nasir Rahman bacut dah. Siap. Nyan neuklik. Ya, Nabi. Cuba bantan, nyan menurut lôn lagée nyan, Teungku Cut Banta. Jadi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Gurée. Yo, Gurée. Gét, gét, alhamdulillah. Ya. Selamat bergabung, Nyo. Gét, gét, nyang mulia. Terima kasih kan baik. Lanjut, Abi. Ya. Salam, Abi. Nyoe kamoe membahas sejarah bunoe kon Abi kan? Tentang sejarah indatu, kiban geupeudong huköm, kiban geupeudong agama jameun. Jadi, menurut droen, Abi, peue peureulée geutanyoe bansa Aceh payah tateumirée ataupun tameurunoe sejarah indatu Abi, kiban pandangan Abi tentang sejarah tanyoe Abi? Pertama, barô taék, ya. Yang kedua, saleuem silaturahmi untuk saudara kamoe, rekan-rekan nyang gohlom turi, Teungku host, saleuem turi. Keu masalah sejarah, lôn buta that informasi, ya. Jareueng lôn kalon sejarah dan dak na lôn deungoe-deungoe pun hana nyang meucatat ata teudeungoe pada kalam-kalam ureuëng laén. Di keutika geutanyoe hana muphom, hana that-that mahir, jadi tanyoe peureulée tadeungoe. bagi ureuëng nyang telah membaca sejarah. Watée ka geupeugah teuntang sejarah nyan na nyang bermanfaat, jadi takeumbangkan manfaat nyan. Pakon meunan tapeugah, tanyoe akan menjadi suatu nanggroe nyang gét ateueh peujuangan konsep-konsep nyang telah dahulu geuba oleh ureuëng-ureuëng nyang ikhlas bak geupike keu agama dan pike keu nanggroe bak peujalan agama. Ka meunan lé, óh lheueh nyan ureuëng-ureuëng jameun beusatu padu dalam keubaikan. Ulama, peumimpin, masyarakat saléng sangat menghargai keupada para peumimpin. Bahkan, "Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Ya, meunan cara. Hanjeuet meuberontak tanyoe deungon peumimpin seulama di ateueh garéh nyang lurus. Kiban teuma garéh nyang lurus nyan? Beusatu padu dalam keubaikan na neupeugah lam Al-Qur'an, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Tulông-meunulônglah gata di ateueh beureubuat keubaikan dan di ateueh takwa, untuk tapeusaboh umat, untuk peuturi Allah, untuk peudong daulat Islam, geukheun, tapeudong daulat nyang na di Aceh. Seusuai deungon peue? Taikot ra'ueh indatu teuh masa jameun. Nyang indatu nyan ureuëng tuha nyang meusaho deungon tuho. Nyan, nyang ka geupeucerminkan hal-hal nyang baik, bekerja sama dalam menuntaskan kebaikan. Terlahirlah baldatun thayyibah, ya, nanggroe nyang mulia di sisi Allah. Maka geuboh nan deungon nanggroe Darussalam, teumpat seujahteura. Ureuëng jameun nyang kamoe peureunah deungoe, sigohlom meujak Meukah, geujak keunoe Aceh lé Seurambi Meukah. Keupeue tujuan? Geujak meununtut iéleumé, maka geuboh nan Seurambi. Le ulama-ulama Allah nyang neubi lé Allah adalah nyang teudong nanggroe labang donya, geukheun. Pakon sabab meunan? Di ureuëng banmandum na rasa seugan, na rasa butuh keupada ulama nyang meujalankan syiar, sehingga kon ulama nyang jak keudeh bak peumeurintah, tapi peumeurintah nyang jak tanyong solusi bak ulama sabab meumuliakan. Nyan nyang daripada kalam nyang kamoe peureunah deungoe, mungken na salah, neutulông peubaiki, jangan larot dalam keusalahan. Nyan tanyong pakiban seujarah-seujarah teuntang peujuangan mereka tanyoe, nenek moyang tanyoe masa silam, lôn kureueng muphom cit. Justru lôn ék nyoe keuneuk deungoe pada kalam-kalam ureuëng droeneuh, supaya beutambah seumangat tanyoe lom seulaku aneuëk-aneuëk bansa. Wallahu a'lam bishawab. Lagée nyan gurée. Silakan. Terima kasih, Abi Smika. Silakan Teungku Mul atau Pangulée atau Ayah, silakan. Dah ulang bak Bang Anwar ya. Oh, ke Ayah Anwar. Ya, gurée. Jadi, meunyoe jameun memang hana meleset lagi. Ya, betul. Peureulée seujarah nyan keuh untuk tateupeue kiban geurak ureuëng nyan, kiban geurak ureuëng nyan mengajarkan agama, meunyoe dari segi agama kan, kiban cara ureuëng nyan berpolitik, sehingga itu na patron, na tatuoh, ya. Bék tajak, bék tameuraba-raba. Tapi kon cit tanyoe ketika belajar sejarah nyan kon untuk kembali pada masa depan, masa lalu. Karena sejarahnya masa lalu yang sudah terjadi, ya. Hana pat tarubah lé, misalnya kesalahan-kesalahan sejarahnya, itu kan hana pat tapeubeutôi, ya, ureuëng nyan. Tapi tanyoe ukeue bék lé jeuet lagée nyan, lagée sejarah yang telah berlaku. Pakon ka tron, Bang Adi, ka hana lé koh, watée? Ha. Ka rhot dah. Oh, ka. Pakon rhot lôn. Jadi, weh lom. Mana? Jaringan. Jeuet, Bang Adi. Nyang sinulang bacut nyoe memang putôh lé-lé sinyal, ha. Meumaca, macet. Ya, ya. Ha, mana? Hai, keu lôn peugah bunoe nyang untuk tapelajari sejarah nyan memang kon geutanyoe untuk takembali kepada masa lalu. Namun, sejarah nyan jeuet keu patron geutanyoe, kiban tangieng indatu geutanyoe, geusebar agama jih kiban, cara beragama sehingga nanggroe jeuet lagée Abu peugah bunoe, Abi peugah bunoe kan, jeuet nyang nanggroe nyang Taiba, nyang Darussalam. Nyan kan karena geupeuduek pondasi-pondasi jih. Sehingga ukeue geutanyoe jeuet tameurunoe hinan, jeuet tangieng kiban. Dan kesalahan-kesalahan ipat, tatupat enteuk. Ketika ka tatupat kesalahan nyan, tanyoe ukeue han rhot lé bak uruek nyang sama lé. Han rhot lé bak apa, bak kondisi nyang sama nyan lé. Tanyoe kana pernah pengalaman, ka dibesar, ka diajarkan oleh pengalaman tanyoe, kaseb pengalaman lah tanyoe. Jadi ka geupeurunoe dari jameun keu jameun sampai trok bak geutanyoe. Pengalaman-pengalaman dari sejarah geutanyoe. Ha, nyan nyang harus peureulée tapelajari sejarah nyang keuh untuk menapak ke masa depan geutanyoe. Karena sejarah nyan kan jeuet tacok keu ibrah. Karena mandum-mandum nyan hana putôh jih koneksi jih dengan masa lalu tanyoe. Bahkan dalam Al-Quran pun kan geucerita cit sejarah-sejarah mangat jeuet keu ibrah keu geutanyoe mandum. Nah, meunyoe pat tamumat, meunyoe tanyoe khusus jih tanyoe Islam, tanyoe Aceh, mumat tanyoe tetap bak Islam, bak agama, hana jeuet pat laén. Dan adat budaya geutanyoe, mandum tingkah hidup geutanyoe, tingkah laku kakek-kakek geutanyoe, nenek moyang, moyang-moyang geutanyoe, nyan hana lheueh bak taloe nyan. Bak taloe Allah, hana lheueh bak nyan Rasulullah nyang ka geupeurunoe tanyoe nyan. Nyang keuh nyan untuk tacok, untuk ukeue kiban. Nah, ketika udeb teuh lagée jameun jinoe, harus tanyan tanyoe, harus taimbangi. Kiban tanyoe beujeuet talangkah ukeue deungon masa lalu indatu geutanyoe nyan. Nyang lôn rasa lagée nyan, meunurot lôn nyang peureulée sejarah jih nyang keuh nyan. Kon peureulée sejarah untuk tameubangga-banggakan diri, cuma karena sejarah geutanyoe kadang-kadang terisi dengan heroisme, ya teuntée geutanyoe meugram-gram bulée, keu meunan. Ketika tadeungoe ulama-ulama tanyoe meujihad meunyoe, itu kan timbul, kadang-kadang timbul ibeudôh bulée atau peue nyan kon sebagai kesombongan geutanyoe, tapi untuk nyan geutanyoe. Meunan lah menurut lôn, Abi, nyan harapan geutanyoe ukeue, ya, beujeuet keu nanggroe memang beutôi-beutôi Darussalam. Tinggai tarok teuk pat nyang keusalahan-keusalahan jih nyan, takalon keusalahan-keusalahan jih, sehingga tanyoe tameurunoe. Bék rhot bak sot, bék ipeungeut sabe, keu meunan. Ulôn narasi-narasi ureuëng geutanyoe gadoh geupeugah, keuneuk ipeungeut kée, ipeungeut teuh. Masa sabe-sabe keuneuk peungeut? Karena peue? Pakon ipeungeut? Karena tanyoe ngeut, karena tanyoe hana tabeulajar bak sejarah geutanyoe, hana tabeulajar bak cara indatu geutanyoe. Maka jih ngeut, maka jih ipeungeut, akhé jih jeuet keu ngeut. Rhot bak sot. Ya, menurut lôn lagée nyan, karena hana mengerti sejarah. Hana teuingat teuh lé, barosa ban meuteue. Barosa ban ipeungeut. Ya, kejadian nyang ka likot kan sejarah, barosa ban ipeungeut. Masa jinoe ka keuneuk peungeut lom. Ukeue akan na lom meuteue hana taingat lom mata jinoe. Hana tabeulajar, hana tapelajari. Kiban cara, kiban mudah gob jeuet peungeut geutanyoe. Oh, berarti kesalahan jih hinoe, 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 hinoe. Ha, karena tanyoe mungkin hana kuliah atau hana peue, sehingga tanyoe jeuet peungeut lé gob dengan mudah. Dengan mudah peungeut lé gob, gadoh nanggroe-nanggroe teuh, nenek moyang tanyoe hana dihargai, indatu-indatu geutanyoe itong iék bak kubu. Ka meunan, karena tanyoe hana ada teupeu. Nyan ka keuh lagée nyan ju tanyoe, udeb tanyoe jinoe. Karena hana ta-eu bunoe, hana tamat bak meuneumat bunoe nyang ka geumat, nyang ka geupeuduek lé indatu geutanyoe. Filosofi-filosofi hidup nyang ka geuajarkan lé indatu geutanyoe, hana taamalkan lé, hana tacok lé. Ka tacok ata gob tanyoe, ka galak ata Hindu, galak ata jih. Sementara filosofi-filosofi indatu geutanyoe yang bersumber dari Al-Quran dan hadis dan segala turunan hukum jih hana talakukan lé. Adat-adat geutanyoe nyang nyang connect dengan syariah. Hana lé tapeureumeun itu. Ka tapeugét adat-adat laén, ka tapeugét budaya-budaya laén. Padahai tanyoe na meunumat droe teuh. Ka lheueh gatu lé nyan. Pakon tacok ata gob? Karena hana tateupeue, hana tateupat mat peue inoe tamat. Maksud, kanun meukutoe alam. Hana untuk aneuk-aneuk jinoe hana miteupeue pih nyan kanun meukutoe alam. Meu-eu tan, meubuku nyan hana meu-eu. Bèk anisi jih. Nah, sehingga hana keu mat ju peue-peue nyang galak. Apui-apui pih mat. Padahai tanyoe kana meunumat ka geukeubah. Dan insya Allah meunumat geutanyoe ureueng Aceh nyan hana jiôh dari Islam, hana mungkin, hana jeuet melenceng dari Islam. Namun ketika ka geulanjutkan pelencengan-pelencengan nyan ka oknum dan karena tanyoe pih hana nanggroe jinoe, han jeuet diatur lé nanggroe. Karena hana peue, hana nyang mengatur jih nyan. Nyan ban lôn rasa. Silakan lanjutkan laén meunyoe na tanggapan. Leubeh kureueng lakèe meu'ah. Malam pih ka larot ka, dak meucawa-cawa bacut, peumeu'ah beurayeuk that. Nyan ban. Jeuet, silakan. Silakan, Abi. Ya, silakan Abi ataupun Abu Muda, Abu Uso. Gét, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bak lôn meunoe, aneuk bansa tanyoe kon tuwoe dan kon hana muphom. Nyang peurtama kan, meunyoe masalah kanun meukutoe alam. Di Aceh walaupun hana lé raja, keuturonan raja keuh mantong na, seutidak jih geupeugét lah arsip-arsip peuninggalan-peuninggalan jameun dan geubi pencerahan keu aneuk muda nyang mantong na di Aceh nyang ingin mengetahui tentang kanun meukutoe alam. Nyan saboh sisi nyang phon. Nyang keudua, takalon jinoe siat, raja-raja di Aceh hana nyang kiban nyang ingin geubangunkan keumbali narasi-narasi nyang awai. Contoh, jinoe nyang taeu nyang na peugét tiap tahun cuman di Meuruhom Daya, laén ka hana. Nan bak lôn mantong jinoe siat. Nyoe, sambong ilôn bacut gurèe. Memang nyoe cit lagèe dikheun lé Abu kan. Dari segi istilah jih fasilitasi dari pemerintah nyan kureueng geutanyoe terhadap peue jih, promosi ataupun peuudép keumbali sejarah-sejarah kan. Bak museum jinoe. Bak Museum Aceh paling na rumoh Aceh, peninggalan tentara kan, budé-budé, makam sagai. Tetapi sistem kiban sistem ureueng jameun indatu hana. Ai na cit lagèe kiban kanun meukutoe alam Al-Asyi. Na cit geubahas lé sidroe-droe gurèe nyang na di Aceh kan. Tapi gohlom istilah jih, gohlom, mantong kureueng diminati oleh aneuk-aneuk muda Aceh. Jadi seubeuna jih, lagèe di Medan, na saboh museum lagèe Istana Maimun. Ha, kan? Seharusnya jih di Aceh beuna saboh nyang lagèe ata nyan didukung oleh pemerintah daerah. Berarti geupeugét di dalam peue nyang jeuet takaji sejarah, kan? Seubeuna jih meunyoe bansa Aceh nyoe galak geukaji sejarah, tetapi sejarah nyan pat hana disediakan. Nyan masalah jih. Jadi, menurut lôn pribadi, keusan jih meunyoe sejarah kesultanan nyoe na unsur ditutup-tutupi oleh pihak-pihak oknum-oknum tertentu. Ha, watèe takalon. Jadi, tanyoe nyang tateupeue sejarah Teuku Umar, Cut Nyak Dhien, Iskandar Muda, Keumalahayati, tok nyan sagai. Sejarah dalam bentuk keagamaan, pi sejarah perjuangan, tapi sistem-sistem yang diterapkan, sistem ekonomi, sistem undang-undang, tanyoe hana tateupeue kan? Sebab nyan memang digadoh, dihilangkan ata nyan. Nyan ban. Nyan dari lôn nyang teuingat. Terima kasih rakan-rakan laén. Dari lôn, dari lôn bacut. Pakon pemerintah hana dipeureumeun lagèe geupeugah lé Teungku Mun? Karena memang awaknyan hana mengerti, hana mengerti sejarah. Karena itu nyoe memang ka tinggai, hana lé tapeukonek droe teuh dengan masa depan, dengan masa lalu. Sehingga sejarah-sejarah peninggalan-peninggalan nyan dah isungkit, inyoe ipeugadôh dan lain sebagainya. Kan nyan sagai jih nyan masalah, karena memang hana mengerti jih sejarah droe dan hana peureulée mengerti, mungkin karena jih hana merasa sebagai aneuk cucoe, hana merasa sebagai pemilik bangsa Aceh. Jih peureulée péng sagai inan, peureulée toh ék sagai di Aceh, peureulée meuharkat sagai di Aceh. Jadi hana geuteupeue bahwa nyan masa lalu, nyan sejarah nyan memang peureulée untuk geutanyoe. Meunyoe gadôh bagi ureuëng nyan hana masalah, hana meudaleh. Pokoknya nyang penting na péng inoe, na jeuet geuharkat inoe di Aceh. Tapi tanyoe sebagai pemilik asli, tanyoe pemilik dari keturunan-keturunan nyan, walaupun lah baik langsung atau tidak langsung kan, dan timbul keresahan karena memang harus tateupeue nyang sejarah nyan. Lôn rasa lagée nyan, maka jih hana dipeureumeun, maka jih di makam-makam ulama tanyoe disungkit, di lagée di Kampung Pande dipeugét keu teumpat boh ék. Karena memang awaknyan hana berkepentingan sapeue. Saudara mai kon, saudara ku jih kon, meunan gasa jih. Jadi, nyang penting péng, proyek. Nah, tasungkét ju peue teuma ureuëng ka maté. Tapi bagi geutanyoe nyang berakal sehat, nyang bagi geutanyoe nyang mengerti sejarah, kan hana meunan. Tateupeue nyan, oh, bék tateupeue nyan dosa, bék tapike keu gadôh sejarah lé. Dosa teuh nyan, tasungkét kubu. Lé nyan pih kubu nyan, sejarah-sejarah nyang na lam kubu nyan pih kon sembarangan. Ureuëng-ureuëng malém, ureuëng-ureuëng hebat, pendiri-pendiri dasar nanggroe geutanyoe, bak geubuka nanggroe meudarah-darah, geubeujihad keunoe, geubeujihad keudeh. Nyan ban. Tapi awaknyan hana, karena hana merasa memiliki, hana merasa jih bagian daripada nyan. Sehingga ka keuh hana peureumeun, hana sapeue pih. Malah peugét keu proyek dan lain sebagainya. Nyan ban lôn rasa, maka jih hana peue harap. Maka jih peureulée keusadaran sejarah lagée nyan lôn peugah bunoe. Meunyoe geutanyoe mandum ka na keusadaran sejarah, ka akan tapeuingat jih nyan, akan talawan, bék nyoe ata indatu kamoe, nyoe bukti sejarah kamoe, dan lain sebagainya. Nyan lôn rasa. Maka karena tanyoe ka hana keusadaran teuh, hana meutateupeue pih nyan. Tangieng batée jrat, nyan batée jrat Hindu tapeugah. Nah, sampai na meunan, batée jrat. Padahai na kalimah-kalimah tauhid, ya, kalimah-kalimah nyang agung na meutuléh na. Tapi tanyoe taanggap ata Hindu bah meunan ni keudeh. Cok ju asah parang-parang, ikat leumo-leumo. Nyan karena hana mengerti tanyoe, hana tateupeue, karena hana kajian terhadap sejarah geutanyoe, nyan ileumèe teuh pih hana lé. Nyan nyang jeuet keu permasalahan, meunyoe taharap bak ureuëng nyan. Seulama jinoe, seulama peue, seulama jinoe lah. Ha, seulama tanyoe dari 45 meunan keurusakan, pakon gob rusak sejarah. Jih untuk menjajah nyan memang harus rusak sejarah. Belanda ketika phon diserang, direbut istana, direbut nyan, direbut keraton, nyan nyang pertama phon dipeugadôh nyan makam Sultan Iskandar Muda. Makam jinoe nyan kon makam asli. Pakon dipeureuleuh makam Iskandar Muda? Karena nyan sultan nyang rayeuk. Meunyoe tanyoe, meunyoe watée talawan Belanda teupike teuh bahwa nyan Sultan Iskandar Muda uroe jih hayeue that-that, tanyoe peureulée hayeue lagée Sultan Iskandar Muda, troh talawan jih. Ék talawan jih, Iskandar Muda geulawan Portugis dengan gagah perkasa, masa tanyoe han ék. Jadi, peugadôh, peuputôh, iboh, isom makam jih. Nah, lôn rasa lagée nyan, gurée-gurée lôn mandum, teungku-teungku meutuwah, nyang tanggapan dari lôn bacut. Silakan dilanjutkan ke yang lain. Jeuet lôn bi tanggapan bacut, gurée. Gét, silakan. Jadi meunoe, tanyoe kan hana tapeusalah pemerintah cit seuutoh jih. Nyang tainginkan jinoe meunoe, dari pihak aneuk-aneuk keturunan, dari pihak kerajaan Aceh nyang mantong udeb sigoe sapat teuk, pakon han geumeusaboh, geupeugöt dan geusiarkan kembali tentang jinoe kan contoh. Meunyoe taneuk peugöt organisasi ataupun perkumpulan dari keturunan-keturunan raja awai kan di Aceh kan hana bertentangan dengan negara Indonesia lé, meunan tapeugah. Tanyoe kan ka jibi hak khusus. Nyang tainginkan uroe nyoe dari pihak cucoe-cucoe dari kerajaan bina di Aceh nyoe geumeusaboh, geupeudeb keumbali ata-ata nyan, contoh peue uroe nyang dipeugöt maklumat prang di Aceh, ginan pih beuna aksi-aksi geupeugöt lah sayembara-sayembara nyang untuk mengingatkan kembali. Lheueh nyan peue uroe jadi nanggroe Aceh na pih geuperingati. Nyan hana bertentangan. Inoe i Medan mantong dalam sistem kerajaan Istana Maimun mantong, walaupun pihak Istana Maimun dikelola oleh Pemda Sumatera Utara, itu wali kota Medan. Tapi óh tajak bak Istana Maimun, mantong na nyang ureueng-ureueng peugah tentang nyoe tatanyong nyoe, meuseu contoh Maryam nyoe peue mantong jeuet geubi geutanyoe pemasukan pemahaman nyang lagèe sejarah-sejarah jih. Nyan ban. Jinoe di Aceh harus na dari pihak-pihak kerajaan, contoh geupeugöt, geubangun inisiatif pribadi droe geuh. Jadi kan nyang saboh nyan jeuet saboh sumber wisata, nyang saboh nyang keudua jeuet pemahaman dan jeuet ileumèe bagi ureueng-ureueng aneuk-aneuk generasi Aceh keu bèk tuwoe tentang sejarah droe. Nyan ban, jinoe kan nyoe taneuk preh bak pemerintah hana mungkin nyoe ka beda sistem. Nyan mungkin rot nyan saboh manfaat uroe nyoe. Meunyoe geucok dari lagèe lôn peugah nyan, hai, pertimbangan na bak ureueng nyoe kan. Nan mantong. Ya, ya. Masalah jih, Abu kan, ureueng nyan pih mengalami hal yang sama lagèe geutanyoe, lagèe kebanyakan rakyat, hana mengerti, hana jiteupeue lé sejarah. Meudroe hana taturi lé. Inan masalah jih. Di samping pih teuk hana didukung lom lé pemerintah, ka terkendala dengan nyoe, terkendala dengan jih. Nyan sagai jih nyang hana. Saban karena ka mengalami hal yang saban dengan geutanyoe. Karena memang hana lé tanyoe untuk tateupeue sejarah. Maka jih gadôh bansa tanyoe karena memang gadôh sejarah teuh. Ka treb that tapeugadôh, hana tateupeue lé tanyoe rayeuk teuh. Hana tateupeue lé bahwa tanyoe sebagai saboh bansa. Jinoe bèk jiôh, karena ureueng Aceh hana geuteupeue droe geuh lé droe geuh sebagai bansa. Geuteupeue droe geuh jinoe ureueng Aceh. Kon bansa Aceh. Kon nyan. Hai, beutôi cit. Beutôi cit lagèe ureueng peugah jinoe kan. Bèk jiôh tapeugah. Ureueng Aceh, walaupun dari pihak meukaban jeuet sang lôn rasa ilôn padum persen nyang na teupeue. Meu Aceh mantong hana geuteupeue peue arti Aceh nyang seubeuna jih. Ka lheueh geupeugah A Arab, C Cina, Eropa, Hindia, nyan ka lheueh geupeugah. Seubeuna jih Aceh nyan kon nyan nyang lôn teupeue ilôn, memang lôn kon aneuk raja dan kon pun kon ulèe balang, tapi pihak keuluwarga lôn na pernah meukawen ngon awaknyan. Jih lôn seutôt sejarah Aceh mantong 3 thon, baru lôn teupeue arti Aceh nyang seusunggoh jih. Ya. Lanjut. Nyan, Bang Anwar ka Madi. Han, lôn siap, siap, lôn simak, lôn simak. Lanjut, lanjut, simak. Tamah bacut Bang Anwar kan. Jadi, kondisi geutanyoe uroe nyoe, nyang penting lé tanyoe harus tapahami, ya kan? Garis lurus jih tanyoe nyoe harus tapahami lé. Jadi, bèk patah seumangat geutanyoe deungon hana dipeduli, kan? Jadi mekanisme jih tanyoe uroe nyoe memang harus tapahami lé uroe malam, nyan rumus umum jih. Jadi, ketika uroe dak tapeugah tanyoe bacut, teuntèe jih nyan akan leubeh trang. Watèe posisi malam, dak tapeugah beurayeuk-rayeuk that pih jih, teuntèe jih dalam kondisi seupôt. Maka jih tanyoe uroe nyoe tahadapi nyoe kan tahadapi malam dari periode kondisi keurajeuen baru, kan meunan. Meunyoe keurajeuen awai, nyan geupeugah sandi-sandi mantong ureueng ka muphom. Jadi oleh karena jih, Geutanyoe tacok ilée bak dasar. Dasar geutanyoe nyoe bansa Aceh. Dasar geutanyoe nyoe umat ataupun sebagai kesultanan atau kerajaan. Inan tidak berbicara uroe nyoe sebagai keturunan raja, keturunan sultan, ataupun sebagai umat. Karena sidroe raja hanjeuet keu raja meunyoe hana umat. Sidroe umat, dua dan lhée, apabila memang ka ramé, maka dong sidroe jeuet keu imum, jeuet keu raja, jeuet keu sultan, ataupun jeuet keu teungku. Jadi, oleh karena jih, kewajiban nyan tidak melekat kepada umum jih tapeugah kepada personal keturunan, tapi melekat kepada bansa. Meutacok bak nyang ituri buet ureuëng geutanyoe mandum, kan. Jadi, geutanyoe bansa Aceh harôh tateupeue lé tanyoe meudaulat geutanyoe. Bék tajok lagée Teungku Adifa peugah meunoe, tajok wewenang keu ureuëng laén sehingga geutanyoe kosong teutajak. Ruh teutajok, ruh bansa maksud jih. Kon ruh nyawöng. Tajok keu awaknyan sehingga awaknyan hana respon sapeue pih. Maka jih uroe nyoe na dua boh jalur di tanyoe. Jalur nyang beutôi ka lheueh takalon nyang keu seujarah nyang tacoba-coba sharing dari meunoe. Bahkan tapraktek, bék ta-sharing mantong, tapraktek ubé jeuet. Kemudian adapun uroe nyoe periode, peukheun, rejim baru nyang tateupeue tanyoe uroe nyoe, dalam teori pih awaknyoe nyang ipeugét keudroe han ék dilaksanakan. Contoh, meupeugah republik. Arti republik nyan adalah pergantian kepemimpinan awaknyoe untuk publik, untuk masyarakat, untuk rakyat jih. Tapi watée dipraktek kon republik, harôh tateupeue sit tanyoe, awaknyoe ipeugét re-elit. Toh-toh nyang elit berkuasa nyang keu gadôh meusunoh-sunoh lagée nyan. Arti jih tanyoe uroe tapike, bék larut deungon game nyan, meunyoe basa ureuëng jinoe peugah. Bék larut tanyoe ngon narasi nyan, kiban sit tanyoe. Meunyoe ureuëng jameun peugah, pumpa bahan dalam tanyoe. Tapumpa bahan dalam mengerti tentang struktur, tentang kejayaan, dan tentang kesadaran geutanyoe untuk tapakék nyang beutôi, sehingga kreueh ban luwa. Nah, meunyoe uroe nyoe itu taneuk peugét peradaban. Ketika ka geubeudôh uroe nyoe keturunan raja, geutanyoe sebagai keturunan jamaah ataupun keturunan sebagai umat atau sebagai makmum, geutanyoe harôh beudôh cit, ya kan? Dan nyan hana peureulée ramé-ramé, karena pakon? Ketika geutanyoe sama-sama tabeudôh, ramé keudroe. Nyang lagée kadang meucikot-cikot lagée nyoe kan. Jadi ketika uroe nyoe taneuk peugah, "Oh, nyoe hana ianggarkan," awaknyan si hana ipeugét saboh kewajiban. Tapi geutanyoe sebagai bansa Aceh na kewajiban geutanyoe untuk tameurunoe, tapeutheun martabat dan marwah droe teuh untuk tameusaboh geutanyoe. Lagée geusampaikan meunoe buet Teungku Bismillah meunoe peue. Jadi geutanyoe harôh jeuet taciptakan pada keluarga terkecil dan tapeuluah aju-aju geutanyoe beujeuet baldatun thaibatun wa rabbur ghafur. Karena hana mungkin uroe nyoe, karena konsep umum nyang geumat banmandum raja-raja atau sultan ataupun kerajaan pada masa dilée, di uroe nyoe geupeugét konsep jih salaman wa tasliman, geupeuseulamat dan menyelamatkan. Geutanyoe meunan cit harôh taikot jinoe, tapeuseulamat droe teuh dan tapeuseulamat syedara dan waréh-waréh teuh. Ya kan? Ha, kemudian ka jasadil wahid, geuyue bersatu. Nyan pedoman nyang geucok. Kemudian ya'lu wa la yu'la alaih, meuka ramé-ramé teunteuk. Soe nyang layak memimpin, soe nyang sehat. Dak keturunan raja pih meuhana teumiki keu jroh droe mantong, pulom keu jroh pengikut. Oh, sebagai umat, hana si, walaupun keturunan raja, jameun geumundur cit. Ha, tetapi karena perjalanan watée, teuntée na cerdik pandai, na ureuëng carông, na nyang tem teumiki. Tatem mantong carông keudroe di tanyoe. Tapi nyang jeuet keu masalah uroe nyoe, walaupun carông han tatem, sama cit. Ha, nah, selanjut jih, ketika uroe nyoe berbicara tentang situs-situs, han ék peugadôh, karena kebenaran nyan han ék itôb dengan kesalahan. Tapi karena teungoh ramé nyang salah, dan geutanyoe tatem jok, kon ipeungeut sebenarnya geutanyoe, tatem ipeungeut, bahkan tatawarkan ipeungeut bak awaknyan. Sehingga geutanyoe dalam kondisi nyang lagée nyan, tapi dengan mufhum geutanyoe tentang harkat dan martabat dan kedaulatan geutanyoe sebagai rakyat mantong ilée. Ya kan? Jadi akan bergerak jih. Mita ibaratkan bak beuneung, tarék beuneung, meutarék siblah, meutarék ju jih. Mandum-mandum. Tapi meunyoe uroe nyoe geutanyoe hana meutarék-tarék, bahkan tameulham-lham droe, tapeugadôh-gadôh droe teuh, nyan hana sesuai dengan apa kheun wasiat dari nek-nek geutanyoe. Ha, kan? Dan hanjeuet tapeusalah ureuëng, karena nyan memang kondisi lagée nyan. Kiban tapeugah hanjeuet tapeusalah ureuëng, leubeh gét tapeusalah droe. Na simbol geukheun buet nek geutanyoe. Bék kapeukaphé gob, kaphé gob, kaphé droe. Bék kapeusalah gob, salah droe. Tapi kiban cit, pumpa ban dalam, kreueh ban luwa. Peubeutôi droe, nak jeuet tapeubeutôi gob. Jadi droe-droe nyang ka sadar, droe-droe nyang ka tateupeue, oh hana teupeue, lagée Teungku Abu peugah meunoe, geujak mita trok man 3 thon. Teungku Adifa trok meu-10 thon geujak mita. Geutanyoe meunan cit, tamita cit, mandum-mandum tamita. Bibée tateupeue, meutuhan mantong Allah, tateupeue saboh ayat, geuyue sampaikan saboh ayat. Geutanyoe meunan cit, tateupeue saboh lham, tapeugah saboh lham. Oh, na nyang salah geukoreksi, tapeubeutôi. Nyang gét tacok. Ha, jadi inti jih uroe nyoe geutanyoe, walaupun na nyang berseberangan geutanyoe kadang-kadang hana ipeduli, geutanyoe hanjeuet tatanggapi nyang hana ipeduli, kadang-kadang jih ineuk teumanyong. Ha, kan? Kadang-kadang pura-pura hana iteupeue, kadang-kadang yoi, karena pakon hana iteupeue kedaulatan. Jadi bansa Aceh nyoe sebagai jamaah nyan berdaulat. Pajan geutanyoe hana berdaulat? Ketika ikheun jeuet keu masyarakat, ka multi hukum. Ha, kan? Ka tajok kewenangan geutanyoe keu gob, ka multi hukum. Laju hukum jeuet tameuhukum keudroe, ka tajok hukum bak gob. Ha, nyan ka jeuet keu rakyat geutanyoe, ka jeuet keu masyarakat. Meunyoe ureuëng jameun, masyarakat cukôp alergi. Karena asal kata masyarakat nyan adalah dari syaraka. Syaraka billah. Cit peule hukum. Ha, hana geupakai hukum Allah mantong. Ha, jadi, oh, ka jeuet keu peumimpin, geuh nyan na tanggong jaweueb keu droe geuh, keu keuluwarga droe geuh, ngon keu umat. Geutanyoe umat, tanggong jaweueb droe teuh talakée bantuan keupada nyang di ateueh nyan. Maka jih meunyoe peugah jinoe ka gadôh, ha, nyan nyang ka gadôh teuntée akan tapeuna. Tapi nyang mantong na, miseue jinoe contoh, balée tapakai, meunasah tapakai. Jadi, na meuseujid tingkat mukim tapakai. Jinoe karena geutanyoe hana tapakai, sarana nyan digunci. Bék tapeugah bak museum, meuseujid mantong jinoe digunci, meunasah digunci. Karena pakon? Geutanyoe hana tem pakai. Ha, jadi tacok nyang na-na ilée, karena yakin lôn, dalam masa nyang hana treb, memang meutakalon bak kiban geukheun bu nenek geutanyoe, bu moratel, maksud ék gunong, treun gunong. Jadi, 700 thon geutanyoe pernah maju Islam. Raja-raja nyan mandum Islam, sultan-sultan mandum Islam. Watée masa nyan Aceh na keuh geutanyoe dalam, sultan geutanyoe nyoe terhubung keudeh keu Turki. 700 thon mundur. Jadi abad ke-7, abad ke-14 geutanyoe mundur. Nyoe abad ke-14 keu abad 21 geutanyoe teungoh maju. Ha, jadi itu tameupeugah-peugah meunoe tapeubuet ju bebe jeuet, karena pakon? Akan tateumeung, akan tasongsong keumajuan nyoe. Tapi hemat lôn, ketika geutanyoe hana tapeduli, bék sampoe eunteuk nyang geutanyoe peubuet, sikai peubuet jinoe. Malaysia jiumumkan lom jih buet peurumoh PM nyan, "Kami menjunjung tinggi peradaban dan syariat serta moyang kita," ipeugah nyoe, "dari Samudra Pasai." Igoe pakai. Nah, peue pasai uroe nyoe nyang ata geutanyoe igoe pakai, itu nyang keubah buet nèk hana tapakai. Sarana na, meunasah na, balée na, meuseujid na. Hana jilarang geutanyoe. Nyang penting geutanyoe harôh tamuphom nyang menjadi kesadaran inti, geutanyoe kon dipeungeut beugob, tatem dipeungeut. Harôh beurani tapeugah lagée nyan. Jadi, kiban cara bék peungeut lé. Nyang keudua, geutanyoe jinoe meudaulat, tapi geutanyoe tajok. Dalam trok 5 thon ka tajok jinoe suara keu gob, ka peungeut lom. Ha, mang kan? Adapun uroe nyoe maksud pemerintah, pemerintah uroe nyoe adalah pemerintah narasi, pemerintah deskripsi. Nyang duek bak pemerintah nyan, baik di eksekutif, legislatif ataupun tempat-tempat meuhuköm nyang meuteuntée, awaknyan ipeugét keu wayang. Secara pribadi awak nyoe disadari cit watée ketika dipelajari atau dideungoe, jiteupeue cit hana harga awak nyoe. Toh bukti hana harga, watée iduek bak saboh-saboh jabatan payah ibloe. Toh bukti jih hana harga, jih watée ijok pemimpin, jeuet keu pemimpin, menurut struktur dan jenjang droe jih awaknyan, tidak saling menghargai, bahkan sabe keudroe-droe jih meukheun-kheun. Hana marwah. Karena pakon, memang awaknyan dalam posisi ibloe barang kosong, harôh teumpat bak ulée nyang kosong cit. Jadi nyan kon lawan meunyoe meunurot lôn ngon geutanyoe, dan awaknyan han jilarang geutanyoe, tapi tanyoe tajak aju tegak lurus, saboh jalur geutanyoe nyang geupeutunyok bunoe bak baldatun thaibatun warabbur ghafur. Awaknyan ijak aju bak jalan droe. Sidroe-droe tu akan meutarék-meutarék ka ramé blah geutanyoe, maka ka kureueng blah awaknyan. Ataupun sunatullah nyang han jeuet tapungkiri, tieb-tieb nyang udeb nyang maté. Nyang muda-muda itu takader laju, tabi laju, tabi laju segala macam. Bék tapike uroe nyoe awaknyan menghalang, han jeuet di, tidak ada saboh kekuatan pun uroe nyoe dari sejarah Nabi Adam sampai Nabi Muhammad, dari kesultanan nyang awai dipasai peureulak sampai trok bak nyang terakhir, nyang jeuet dihalangi untuk kemajuan, tetapi memang ka trok bak umu. Meunan cit awaknyan akan trok umu cit. Kadang 100 thon nyoe awaknyan ka hana geuizin bak Allah, ka habéh jih awaknyan, ka habéh masa. Geutanyoe ka siap taisi. Jadi geutanyoe nyang teuingat that lôn jameun geupeugah, beuhati-hati that geutanyoe, bék taanggap musoh nyan adalah musoh, tapi sahabat nyang paleng gét. Tetapi tanyoe sabe keudroe-droe teutap peupah ban dalam, saling mengisi, tasong-song. Bék taboh geutanyoe geunaréh keurajeuen nyang geulorong buet ulama, nyang geudukong sesuai dengan peutunjuk, peukheun, Rasul dan tuntunan Allah. Lagée geukheun buet Teungku nyang mulia meunoe, "Ati'ullah wa ati'ur Rasul wa ulil amri minkum." Peue makna ati'? Mandua ati', ati' Allah, ati' Rasul. Pakon wa ulil amri minkum? Wa ulil amri minkum nyoe adalah wa teupisah. Arti jih ulil amri yang taat kepada Allah yang Rasul. Nyang keuh nyang tateupeue dalam sejarah, kemajuan bangsa Aceh nyoe atau keurajeuen nan jih ataupun nan jih sultan atau raja adalah gobnyan adalah ulil amri yang taat kepada Allah dan Rasul, sehingga geutanyoe dalam posisi meudaulat. Kon raja mantong nyang meudaulat. Jamaah sebagai warga meudaulat. Nyan nyang geutanyoe tasong-song jinoe. Jadi hana tajak seurang geutanyoe. Ha, jadi Musa hana geuseurang Fir'aun, apalagi Nabi Yusuf. Nabi Yusuf hana geuseurang Fir'aun nyan, bahkan geutawarkan program-program keu Fir'aun sehingga jeuet geumat takhta kan. Keurajeuen geumat. Ha, jadi meunan cit nabi-nabi nyang laén, rasul-rasul nyang laén. Jadi oleh karena jih, meunyoe na lah geutanyoe pada ujong seulagée-lagée kesultanan nyoe, hana nyang meunyeurah kan, geuplueng. Na nyang geujak keudeh u Kalimantan, na nyang geujak keudeh u Peneng, na nyang geujak keudeh u Malaka, na nyang geujak hijrah keudeh u Patani, na nyang geujak hijrah u Brunei, ya kan? Brunei nyan kan kelahiran baru, Borneo kelahiran baru di Brunei Darussalam. Kelahiran Aceh Darussalam baru. Jadi mandum-mandum awaknyan jipakée bak pedoman geutanyoe nyan syedara geutanyoe. Jadi bék gadoh tapeugah itu, oh, nyoe hana dukungan dari Australia. Awaknyan ka habéh masa, karena pakon? Secara moratel jih, ijak pih awaknyan akan rhot u yup. Meuteupeugot gunong jih kiban 700 thon maju. 700 thon mundur, jinoe ka maju teuh. Itu jinoe ureuëng nyoe até tajak mantong saboh-saboh langkah, saboh-saboh cangkôi tajak teuh akan maju. Nyan keuteuntuan Allah. Ibarat jih nyang leubeh gampang sebagai penutup dari lôn tapahami. Poh 6 beungoh meunoe sampai poh 6 seupôt nyan adalah uroe. Hanjeuet tatheun poh 6 seupôt meunoe sampai poh 6 siat teuk nyoe malam. Dan ketika poh 6 beungoh teuk, han ék tatheun ni tanyoe akan uroe. Maka jih hana peureulée tapeubengéh droe tanyoe ngon teuntra. Hana peureulée tapeubengéh droe tanyoe ngon polisi, hana peureulée tapeubengéh droe ngon peujabat. Ha, kan? Tapi kiban teuh tapeugah jih taroe teuh. Karena nyan hana meulawan dengan konstitusi daerah, hana meulawan ngon peukheun warisan indatu tanyoe, u likot, hana meulawan jinoe tanyoe ngon hukum internasional, ya kan? Nah, awaknyan pih akan, meunyoe sejarah kan terulang. Sejarah akan terulang. Awaknyan ilakée bantu bak geutanyoe. Singoh akan ilakée bantu si meu'en geutanyoe sebagai garéh keturunan, sebagai umat meunan tapeugah, sebagai bangsa Aceh, siapa pun. Ha, jadi meunyoe teuamé uroe nyoe bahwa tapeugah meuseumaah, ulôn nyoe amphon, ulôn teungku. Pada masa kekalahan geutanyoe, awak gob kali tamong, kali disusupi tu man, kali disusupi. Jak peugah amphon, ulée balang geucok blesteng dalam kekejaman. Ka jak peugah bahwa, jadi kali ipeubrok. Ipeubrok geutanyoe sehingga nyang ibaca igob nyang brok. Jadi tanyoe ka deungon tapahami sejarah, wajar ketika tanyoe ipeubrok. Tapi ketika uroe nyoe tanyoe tapeugét, ketika nyang gét ka hai ipeubrok. Ha, kan? Ha, jadi tanyoe diadu domba. Jadi lagée Teungku Adifa peugah meunoe, tanyoe béklah lagée keuleudée, meunyoe ureuëng jameun peugah, rhot pada lubang yang sama, kan? Kecuali larang, tu lagée tapeugah haba tanyoe dilarang. Tajak prang gob, geutanyoe uroe peue taprang. Senjata geutanyoe adalah pedoman hukum dari indatu geutanyoe nyang meutaloe keudeh, meutaloe garéh bak ulama, Rasulullah ngon Allah. Nyan senjata geutanyoe. Nyang tatimbak peue? Nyang tatimbak geutanyoe uroe nyoe adalah mesin jih peue? Akai, akai geutanyoe. Nyang tatimbak nyan dengan suara, dengan perilaku, dengan akhlak, dengan syiar, ya kan? Mandum-mandum teungku jinoe geukhutbah, geudakwah, teupeu segala macam, hana nyang idrop. Tapi ketika geuhnyan walaupun teungku ketika geuteumeunak geucaci maki, idrop cit. Ha, jadi nyan peue nyang geukheun meunoe Teungku Adifa, oknum lah tapeugah. Jadi sama-sama geutanyoe bismillah, baik dari tali keturunan maupun hana, dan ramé. Ha, sungguh ulôn na lôn teumeung padum-padum droe waréh dan keluarga, ramé nyang geusöm droe geuh ka hana geuteupeue karena keturunan bak menyelamatkan dari fitnah. Di tahun 53 sampai 61 nyan, watée ipeugét nanggroe barô nyan le fitnah terhadap umat dan pemimpin-pemimpin di Aceh untuk dipeukheun dipeuhabéh. Kon kuburan mantong ipeuhabéh, ureuëng-ureuëng udeb ipeuhabéh. Sehingga nek-nek geutanyoe, contoh miseu lagée nek lôn. Ideh di Pantai Labu, bak nek lôn. Tapi kan bapak nek lôn nyan kan nek tu. Geucok bapak lôn ni keudeh u Diah Geulumpang geumé. Arti jih, geutanyoe ureuëng Aceh kon sidroe, ureuëng laén pih lagée nyan bak geupeuseulamat aneuëk, geupeuseulamat keuturonan. Nyan dum rupa nyang tarasa dan na takalon, hai na takalon ayah di tanyoe. Geuusaha bu nek-nek geutanyoe geupeuseulamat, apalagi uroe nyoe geutanyoe dalam kondisi geutanyoe jeuet taseumiki, bebas berpikir, harus merdeka geutanyoe berpikir. Negara tidak melarang geutanyoe berpikir, dunia tidak melarang berpikir. Dan yang harus tasadari, dunia nyoe saboh geupeugah bak Allah. Saboh bak Allah. Cuman watée masa dilée, saboh pemimpin fil ard atau pemimpin dunia Turki terakhir. Jinoe pemimpin fil ard jih PBB. Ha, jadi saboh. Dak Nusantara nyoe awai jameun saboh lagée kejadian tsunami baroe di daerah Calang kan ka habéh pulau-pulau ubit dum ka meutamah le, saboh deh. Jadi geutanyoe tameusaboh lom dengan pemikiran yang sama, wawasan yang sama, bék jiôh-jiôh geutanyoe supaya gampang tasamakan bangsa geutanyoe, baik di level pemimpin, di level umat maupun cendekiawan, geutanyoe tameusaboh pada garéh nyang tegak lurus bék nyang meusadeue. Peue geunaréh? Geunaréh ulama, geunaréh Rasulullah, dan nyan menjadi tabiat geutanyoe nyang penting. Jadi, lôn kira lagée nyan, bék patah seumangat, cubang-cubang, rakan-rakan, peue nyang lahé thon 90, nyawöng sama geuitong bak Allah. Peue nyang lahé thon 80, peue nyang lahé thon 70, nyan hana masalah, karena ureuëng Aceh, bangsa geutanyoe, hana geuitong uroe nyoe hantom peugah ka hana manyak. Peue nyang geukheun meunyo keu kak, cut kak. Ha kan? Cut kak. Ha, pulang, pun bahasa-bahasa jih mangat keudeh aneuk miet geuhormati. Ban lahé peue kheun? Bahasa-bahasa terhormat nyang geukheun. Peue pasai geutanyoe jinoe lahé thon 90, umu geutanyoe sudah sangat-sangat dewasa, di ateueh akhir balek geutanyoe lôn mantong aneuk miet. Tidak ada geutanyoe dalam perjuangan untuk menegakkan kebenaran sesuai dengan petunjuk indatu geutanyoe, saboh nyawöng nyoe sama geutanyoe. Jadi, lagée nyan dari lôn, terima kasih bret that. Lôn lakée meuáh kadang na kureueng dalam penyampaian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin tanggapan terakhir dari Teungku Mul sebagai close statement, untuk dilanjutkan lé Abu. Nyan tantu kita akan tanggapan. Oke, terima kasih, Bang Adi, ya. Jadi, tacok ju kesimpulan, musuh, lawan Aceh, lawan bansa Aceh nyoe adalah, peue nan jih, iri, dengki, meucebre, berkabilah-kabilah, hana saling percaya, nyan adalah lawan geutanyoe. Alat geutanyoe, senjata geutanyoe bansa Aceh peue? Berarti senjata bansa Aceh adalah meusaboh lawan daripada ata bunoe. Meusaboh, beuikhlas, mundur setapak, maju selangkah. Arti jih, nyang ka lewat tatinggai keudeh. Takalon sebagai pelajaran ataupun pengalaman, jadi tameujroh-jroh, sama-sama geutanyoe, lagèe nyang kheun lé Bang Anwar bunoe. Untuk peue? Untuk bansa, kepentingan nasional. Jadi kepentingan bansa Aceh lah lagèe nyan. Nyan mantong Bang Adi, ya. Terima kasih. Ya, Bang, terima kasih. Mungkin dari Abu. Jeuet balong na bacut, nyang keu lagèe lôn peugah bunoe sagai balong, mati soe nyang muphom-muphom bacut neujalan ju bèk gadoh tapeuki keu hana jidukong lé gob. Meunyoe tanyoe na keumauan sama-sama, pasti ada jalan keu meunan, walaupun han dalam sikeujab mungkin, trép bak trép akan trok lagèe tapeugah. Bak lôn lagèe nyan. Meunyoe gadoh tapike hana teutokong, hana teutokong, tanyoe teunggelam teuh sabe, hana tabeudôh-beudôh. Jadi bèk tapike hana soe bantu, bèk tapike hana soe tulông, jinoe tabeudôh keudroe tuju soe nyang na mampu laku bebe na muphom. Mungken kadang na teumamah-teumamah bak gob, bak gob ureueng laén nyang na ingin, nyang lagèe tanyoe inginkan cit. Contoh, jinoe sidroe teungku na daripada aneuk ulama, ataupun cucoe ulama di Aceh nyang lôn kalon ilôn dari video gobnyan nyang muphom tentang sejarah kerajaan Aceh, inan keuh Teungku Habibie Wali muphom. Jadi, meuseu tanyoe na pengen teuh tapeugöt tasaboh jamaah, ya, tatanyong bak gobnyan bacut-bacut peumasukan-peumasukan nyang laén. Nan bak lôn. Gèt, gèt, Abu. Bang Pangulèe, peue na tambahan? Nyoe hana tatôb, nyoe uroe pih ka jula, ya, ka poh teungoh peuet, ya. Mangat taistirahat, mungkin teungoh talanjutkan keulai. Meunyoe na salah, lakèe meu'ah mandum bak gurèe-gurèe mandum nyang na inoe, nyang di ateueh atau nyang di miyueb. Lôn tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Bang Adi. Oke, sama-sama, mandum, ya, sama-sama. Akan mandum. Follow-follow. Terima kasih banyak nyang ka support, nyang ka neubi gift, neubi mawar, nyang ka neu-follow Teumanggung dan teman-teman. Terima kasih banyak. Ka jeuet hinoe mantong. Room nyoe lôn tôb. Ya.